Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ua mafai ona tatou aulia mai i lenei foi aso fou e faaopoopo i lo outou soifua ma so matou ola. O le tautua lenei a le siufofoga o le laumua i Wellingtone, talofa, talofa lava. Ae alo maia, tatou sauniga loto lenei taeao, le a taitaia lea i le susuga i le faafeagaiga Reverend Kuatemane Ulutui o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ketsemane i Porirua. Usi maia le faafofoga. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i le maleifua mai paia ma le mamalu o le atunuu i lenei foi taeao fou. Viia le Atua ona o Lana tausiga alofa, lo outou soifua ma lo tatou ola, tatou maua ai lenei aso i le manuia. Le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao. Tatou tatalo, le Atua paia e, le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale, ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao i le manuia ma le filemu, ona o lau tausiga alofa. Matou valaau le Alii e, afio maia lou Agaga Paia, mafutaina i matou uma, seia o matou tapuai le moni ma le faamaoni i ou luma, faaiu i le viiga o lau afio lau tapuaiga. Lou Suafa Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. O le a tatou pese i le viiga o le Atua. Matou te faafetai, ua fai lau pule e ola ai, malo malo ua e malo, ua sau le ao ua sea le pō, ia e afio, malo malo, i nuu tumau ai le pō, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la, le tupu o le pogisa, na soli mai na saua, ua e afio ua e malo, ua ao ai nei ua sea le pō, ia e afio, malo malo, i nuu tumau ai le pō, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la, tumau le ao tea ia le pō, tumau lau pule ua malo, ia tupu lava talaulau, lau malo nei ia salalau, ia e afio, malo malo, i nuu tumau ai le pō, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la. Afioga Paia a le Atua, i lenei aso e tusa ai ma le Esoto i lona mataupu e 35, o le fuaiupu e 30, e Fagata mai le mataupu e 36 a o le fuaiupu e 8. Esoto e 35 i lona fuaiupu e 30 i le mataupu e 36 i lona fuaiupu e 8. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua, a ou faitauina nai fuaiupu. Na faapea atu lea o Mose i le fanauga a Isaraelu, Auta ua valaauina e le Alii i lona lava igoa o Pesaleli, o le atalii o Auri, o le atalii lea o Huro, o le ituaiga o Iuta. Ua faatumuina foi o ia i le agaga o le Atua, i le poto ma le faautauta, ma le iloa lelei e fai ai galuega uma lava. Ina ia mafaufau o ia i le galuega faigatā, e galue o ia i le auro ma le ario ma le apamemea. E togitogi foi i maa e faamau ai, e togitogi foi i laau e fai ai galuega faigatā uma lava. Ua ia tuuina i lona loto e mafai ona aoao atu o ia atoa ma Aliavu, o le atalii o Aisamako, o le ituaiga o Tanu. Ona galulue lea o Pesaleli ma Aliavu ma tagata popoto uma lava, o e na avatu i ai e le Alii le poto ma le mafaufau, ina ia iloa ai e galulue le galuega uma lava mo le sauniga o le malumalu, e tusa ma mea uma lava na poloai mai ai le Alii. Ua valaau Mose iā Pesaleli ma Aliavu ma tagata popoto uma lava, e na avatu i ai e le Alii le poto i o latou loto, e taitoatasi uma, ua i ai o latou loto e o mai i le galuega ina ia faia. Faamanuia mai le Atua e ala i tatou faitau ma faalogologo i ana afioga. Tumau pea ia te ia lona viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso EFKS, o le autufuga, o le autufuga. Tasi o mea taua i le fesaga'iga a Mose ma le Atua i le mauga o Sinai, o le fausia o le fale fetafa'i o le malumalu, e nofoaga e ogatotonu i ai le ola tapua'i o le nuu o le Atua, a o feagai Isaraelu ma le faigamalaga i le nuu filifilia o Kanana. Fale fetafa'i o se malumalu e mafai ona fesiita'i, e tala ma toe faatuina a o feagai le nuu ma le faigamalaga. E pei foi ona tauave le atolaau o le faailoga o le auai o le Atua i so o se mea. E i ai lona nuu lo latou soifua tapua'i. Mataupu e 26 ma le 27 o le tusi nei a Esoto, lo taua ai ma faaali ai e le Atua le fua o le malumalu iā Mose. Fausia ai le malumalu. O le fua foi lea e fausia ai e fanau a Isaraelu le malumalu e pei ona tatou faitau i ai i nei taeao. O le filifilia foi o le autufuga, o i latou ua i ai le agavaa ma tomai i lea matata ma lea matata, e faaaogaina ai lo latou ola auauna. O le autufuga foi e faia le galuega o le malumalu. O i latou ua i ai le agavaa, o le tomai eseese, tomai e faapitoa i lea galuega. E i ai foi le fausiaina o le malumalu o le Atua e pei ona faamatala mai e le vaega o le tusi sa tatou faitauina ma faalogologo ai. O lo o taua le tusi le filifilia o nisi o le autufuga, ua i ai le poto, le atamai, le malosi e faatino ai le galuega e pei ona finagalo ai le Atua. O lo o faapea mai ona galulue lea o Pesaleli ma Aliavu ma tagata popoto uma lava, o e na avatu i ai e le Alii le poto ma le mafaufau, ina ia iloa ai ona galulue le galuega uma mo le sauniga, mo le malumalu e tusa ma mea uma lava ua poloai mai ai le Alii. O i latou ua taua o le autufuga ua valaau i ai Mose, auā ua faaaupegaina i latou e le poto ma le malosi o le Atua, faataunuuina ai le galuega o le fausia o le malumalu, e tusa ma faatonuga uma o lona fausiaina i lona matagofie ma lona uiga loloto i le faaaogaina mo le viiga o le Atua. O ia mea uma e tusa ma le fesaga'iga a Mose ma le Atua, o mea ua faia ma filifili e le Atua mo le manuia o le nuu o le Atua, faafeagai ai ma faigamalaga, aemaise o le malumalu o le ogatotonu o le soifua tapua'i o le nuu o le Atua. Tatou foi o le autufuga a le Atua ua aoaoina i tatou i taleni eseese ma agavaa eseese, e ofo atu i tatou e faaaogaina mo le viiga o le Atua. Nei agavaa ua aumai e le Atua mo tatou o le autufuga ia faaaogaina ma le tatau mo le Atua ma lona finagalo, a o tatou i ai pea i le faigamalaga a le au faatuatua. Ua o ia lava o tatou Atua o le tufuga, a ia aoao mai le alofa ma le amiotonu, aemaise na tatou iloa ona tapua'i ma le faamaoni ia te ia i lona malumalu paia. Ua o ia le tufuga na saunia le faaolataga mo tatou ma le lalolagi, e ala i le foai mai o lona alo pele e toatasi, ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. O le Atua lava o le autufuga na ia mamanu lo tatou ola faaleagaga, fai ai o tatou loto ma malumalu, ia afio tumau ai le Atua. Tumau ia te ia le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Tatou tatalo. Matou Tamā e oe i le lagi, ia paia lou suafa e faavavau. Faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei ua matou aulia i le manuia lenei aso fou. Faafetai auā ua e saunia mea uma mo lo matou ola, i le tino, o le agaga ma le mafaufau, aemaise o au mea alofa ua faatumulia ai lo matou ola i lenei lalolagi. Ua e laveaina i matou uma, ua e faamalosi ma faalototele ia i matou uma, a o feagai ai pea i matou i o matou valaauina, avea ai i matou o le autufuga a lau afio e faia lou finagalo ma au galuega. Faafetai le Alii e, galuega mana a lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili i taimi uma, a o matou i ai pea i le lalolagi ma ona fita ma faigata. Faafetai au Afioga Paia o le tapasā o lo matou ala ia i lau afio, tapasaina ai lo matou ola, a o matou i ai pea i feau ma galuega ua e valaauina i ai matou. Faafetai tele i lau faaolataga e ala i lo matou Faaola, Alii Faaola o Iesu Keriso, o lona maliu ma lona toe soifua manumalo i le oti ma le tugamau, faaolaina ai matou ma le lalolagi atoa. Ia tumau pea i lau afio le viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Le Alii e, le Atua alofa e, ua e silafia o i matou tagata agasala, ua matou faamaualalo atu ma faatoese atu ona o matou leaga uma lava. Ia e faamagalo i lau fanau agasala, e ala i le toto paia o Keriso ua faamaligiina ona o i matou o tagata agasala. Ia e faia se loto mamā, ia e faia se loto mau, ia faasagatonuina o matou faaletonu uma, ma ia toe fuata'i ai o matou olaga e ala i le salamo faamaoni. Le Atua paia e, ua e silafia manaoga lilo o tagata uma lava. Ua e silafia le lalolagi vevesi o taua ma fevaevaea'iga, a o lea Malo ma lea Malo, o ia tagata ma ia tagata. O le tatalo lea le Alii e, e i ai pea lou filemu. O faamai pepesi ia taofia pea e le mana o la ua fiu. O e sulufai ona o le fia maua o se laveai, ia faatasi atu la ua fiu. Faamanuia le galuega faamisionare i le lalolagi ma lau talalelei. Ia susulu pea lou malamalama i le mea o i ai le pogisa. Faamanuia lau atunuu i lenei aso, feagai ai feau ma galuega. Ia leoleoina pea e le mana o la ua fiu. Ia leoleo ma puipui nai fanau i aoga aemaise o ala o femalagaaiga, le ea o le sami ma le laueleele, ia auai pea lou mana laveai. O e o gasegase tonu aiga o falemai, ia lagomaluina tiga uma e lou alofa. O e o fia ai ma fia feinu, ia fafaga ia i latou i lo latou matelaina. Faamanuia la ua fio, e loto mafatia ma faamafanafana i o faanoanoa. Leoleoina i latou o ia toese ia faaaogaina ma aoga faasalaga toe fuata'i ai le taeao fou o le soifua ma le ola. Faamanuia le auaunaga a le Ofisa Faasalalau, faamanuia i le aufaigaluega i o latou tiute ma faiva o lo o feagai ai. Le Alii e, faia pea lou finagalo ae aua o matou loto. O matou ole atu e ala i le suafa o Iesu lo matou Alii Faaola. Ia i luga o lenei atunuu ma lenei lalolagi le manuia ma le filemu, o oe le Atua lo matou Tamā. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le sauniga lotu lenei taeao. Tapenaina lea e le susuga i le faafeagaiga Reverend Kuatemane Ulutui o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa Getsemane i Polilua. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga e tusa ai o le tatou sauniga lotu, ia aemaise foi o le upu folafola o lenei taeao e to matauina ai foi, ia o se faamanatu foi, ia aua foi le agai atu o le tatou atunuu i galuega ma faiva alofilima o lenei aso. Viia le Atua, ia, faamanuia atu foi le Atua i fuafuaga o le a feagai ai i lenei aso. Faafetai atu foi i le tatou aufaipese, ia, mo viiga matagofie o le Atua o le tatou sauniga lotu. Faamanuia le Atua i lenei aso. Faafetai, faafetai tele lava. Ua 19 minute ua tea nei le itula e 7, le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Ia, tatou o le Atua i se viiga, ia ona faagasolo lea o le tatou polokalame. Ia. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. E leai lava se faigamea e asa ma se lape. Kai fofoga. Samoa. Faafetai mo le valaaulia. Talofa Samoa, o tofiga fepuleai le tautala, ese lou fiafia le polokalame a le au boys, ata o le taeao. Amata mai le afa le 7, tofa soifua, ata le taeao. Ioe, moni lenei upu o le pese, faafetai i le Atua, ia, ua maua foi le tatou mafutaga i lenei aso, foai foi le soifua laulelei i le tatou atunuu, ia aemaise foi se ola le aufaigaluega se i tulou aua foi le tatou mafutaga e ala mai le tautua lenei a lau alalea o le siufofoga i le laumua i Wellington, le 106.1 Famo. Ia e faapea foi le tatou auaunaga i luga o tatou upega tafailagi e pei o le tatou app, le Samoa Capital Radio app, o le tatou Facebook, ia aemaise foi o le tatou YouTube, ia o lo o maimoa mai ai le toatele o le tatou atunuu i so o se vaega o lenei lalolagi. Tautua lenei le siufofoga o le laumua, polokalame le ata o le taeao, ia le aumagalue ma le usi atu. Fue, talofa Fue, malo lava foi le usu i lenei taeao. Malo lava ia te oe foi le uso faapelepele. Tai foi le Atua le malosi ua foaina atu, ia aemaise foi malosi faaopoopo ia te au faapea foi le atunuu. Ia, malo faafetai ua tatou feiloai foi i lenei taeao. E i ai se taimi o le taeao ua e atu ai lou loto pe a ta faapea, e tiga foi mata e vaai i le alii. Leai. Ioe. Tau i se lagona faapena ia te au isi aso. Ae ou te tago la omiomi i lalo foi lele aua, manatu ia e le lelei. Ia e mafua mai la ona tau i ai ou lagona faapena. Ona e le fai sau lotu i le taeao. Aua e mafua ona aveese lagona faapena ia te au. Atonu e i ai taimi o le aso, o lea aso ma lea aso i le taeao, e tau i ai taimi faapena, le taimi foi lele faatoa ala mai. Ae uma loa ona fai le lotu foi lele i le taeao, sui loa lagona. Faapea mai loa musumusu mai le Agaga Paia. Ia, na foi la e alu toe mafuta i si ou uso. Tiga lava na o lea ou te iloa o na e te le fiafia i se taimi. Ia, lea ua ou foai atu ia te oe le loto matala lenei aso. Ia, na, vai la ia. Se le manaia. Mea na taua ai le fai o le lotu foi lele lotu taeao. E te ala ai. Ia te au ai, e le tele ni taimi o te, ia te au ai taua mafutaga mai ia Ianuari, le lau ia Tesema. Ia. Tusa o taimi uma ta te mafuta ai o le fiafia. Ai ia nai aso pe tasi, tasi i le tausaga, pe tasi pe lua i le tausaga. Ia. E te sau ai ma lou, o lou leo foi lele, o lou leo le fiafia faaaoga i le ta galuega. Faapea, pe i ai se isi o, oa, Ia. o e le fiafia ia, a lea ua e sau faapa atu i i. Aemaise lava faapea tua, faapea o lea e loma se faamoemoe, se feiloaiga a le tou aiga potopoto. Ia. Uma loa lea ae o le aso soo, ia sau loa lea e fai atu lou le fiafia. Ae leai, faafetai, ia, e sao lelei ia. Ia. Ia aua e i ai tagata alu e faigaluega e atu le loto faapea, lau a foi vaai i lenei, a. Ia o taua, ia o le mea la ua ala ai ona ou fesili atu pe i ai se taimi faapena, ia lea la ua ou lagona, lea la ua ou fiafia la, taua le fai o le lotu i le taeao. Ia taua le fai o le lotu i le taeao, ae te le i sau tatou toe lolotu foi i le 7 i le taeao. Ia ae o foi lele o vaiaso uma lea ta te usu mai le Aso Gafua, Aso Lua. Faapea, ou te le iloa i manu e, e lua lava manu ou te vaai ai i luma o le laau lea i luma i i. E seasea ou vaaia i le taimi ta te usu mai ai. Ae ma te usu mai loa ma malu i le aso lulu, o vaai loa i manu ia e lua. A, a o le isi la manu e lele mai i le shopping centre, ae lele mai le isi manu i... Ae fetau i luma o le laau. Ae fetau i luma o le laau tutu ai laia. Faapea, sole, na o aso lulu au te vaai i manu e lua. E i ai le feau la e tau mai e manu ia oulua. E foliga la e taumafai e tautatala mai, e i ai le mea sese e te faia. E i ai le mea e le o sao lea e te lua faia. O lea la e fia tautatala mai nai mea. Ia, ae pau le mea na o le tu au le mafai tautatala mai. La la te iloa mea ia e tutupu. Ae le o iloa e nisi. Ia, e a lou faaliliuga o manu ia e lua. Ia, aua e eseese lava tagata ma latou faaliliuga. A o lou faapea, ou te talanoa ia manu faapea, ou te vaai ai i manu e lua ia e omai faapea. Lona uiga, o manu ia e lua, o lea foi lele e sau e taitai, po o se agelu lea e sau i le pito a Murray, ia po o se agelu foi lea e sau i lau pito i le taimi o le taeao o le aso. Luga o le isi agelu. Vai, aua le manatu faapito ua. Malo ai. Ioe. Tali e fiafia foi lenei taeao. Ou te iloa e, a uma le olaga o faanoanoa le tagata, oh, Matua, o se olaga maimau. Ioe. O se olaga maimau. Ia, pēlā foi le aso lenei, a uma lenei aso e le fiafia, ia, ma ia alu aso o le olaga maua e tatou le fiafia. Ia. Tonu o le olaga ma le folauga, ia maua e tatou le loto faamagalo, loto alofa. Ia. Mea lelei faapena, ia e soifua maloloina ai foi lou finagalo, ia ma maua loto ma mafaufau, ia aemaise o folauga o le aso, ia, ae ou te iloa o le a pai atu se faamalo ma se faatalofa i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu i le tatou atunuu, ia i lenei taeao fou, malo le soifua laulelei, alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao fou, ia viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i auauna a le Atua, i susuga i faafeagaiga, failauga o le talalelei i so o se fatafaitaulaga. Ia faapea foi ona faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i nai matua matutua, ia lea foi ua amata foi ona po foi le fala ma ula le mulila i lenei aso, tapuaia foi le agai atu o fanau i galuega, ia aemaise foi o aoga. Nai matua foi ma i latou o lo o faafofoga mai i totonu o maota gasegase, ia e faatalofa atu. Malo le onosai, ia i tiga foi ma mafatiaga o le tino, ia mau pea le malosi, ia ma maimoa mai le tatou tautua. Faapea foi ona faatalofa atu i nai matua o lo o i totonu o nofoaga o tagata matutua i lenei taeao, ia e faatalofa atu ia te outou. Ia o le loaloa o le tatou atunuu, i le malosi o le atunuu, le aufaigaluega, i latou foi ua agai i galuega o lenei taeao, ia malo le faamalolosi, faamalolosi i galuega o lenei aso. Ia faatalofa atu foi ma matou faamalo atu ia te oe lena sa e galue i le po anapo, malo lava foi le tauatai i feau ma galuega. Faapea foi se vaega o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai i luga o tatou upega tafailagi, tatou Facebook ma le YouTube. Ia na ona faamanatu atu pea, share tatou polokalame, ia e aoga mo nisi o lou aiga na e fia maimoa mai ai, ia aemaise foi le tatou YouTube. Ia, i lenei taeao i le tatou mafutaga. Le polokalame nei o le ata o le taeao i le siufofoga o le laumua, tatou fiafia faatasi i lenei taeao, ia, aua foi ia le tatou tautua, ia aemaise foi le feagai o outou feau ma galuega. Ma taumafai ia maua le fiafia ia te oe i lenei aso. Ia a faapea ua e fiu e sue se mea e te fiafia ai, tago la e ki le tatou leitio, ia pe faaauau pea lau maimoa mai. Ia ona e faafofoga loa lea i pese e taina atu i le tele o taimi e te siva ai. Ia, ou te iloa foi o tasi o le e i nisi o le tatou atunuu sa malaga, lea ua toe foi mai faigamalaga. Ia. Malo le sailiili malosi, sailiili matagi, aua e taua ia o le mea lea o le tuua o lou aiga e malaga. Ia. Ia e te foi mai foi ua fou foi manatu, faafouina foi ia lagona ma fuafuaga uma. Ia. Aua uma le tausaga o e nofo ia, ia e te lagona o le tele foi lele o mea la e fesouaina ai foi le folau. Moi. Ia, lua aso e te malaga atu ai po o Aukilani, po o Esetete, fai malologa ai, toe foi mai pe, oh, e te sau foi, fou foi manatu. Na tonu lava. Ia, ae amuia outou ia maimoa mai Samoa ma talie mai, ia ai ua faasolosolo ni tou faaausiasi. Pea lea ua toe i nei le faigamalaga lea. Ua toe taliu mai. Ioe. Oi, ia, lelei la, manaia. Ae manatua, a faapea o lena e te sauni malaga i le vaalele i lenei aso, ia po o fanau e sauniuni lau faigamalaga mo lea vaiaso mo Samoa, po o le agai atu foi. Manatua ia aiaiga o lou pasese. Aua e i ai lava vaega foi lele e te alu i luga, ia la e i ai le meaai e tufa mai. Aua e le se mea lelei o le tufa mai o le meaai, a la e te faifeau, la e te fai solo fano ma apa fano. E i ai le isi tama na alu i Samoa. Foi mai loa lea, ia lea la ua tufa mai mea ia o le vaalele. Ae vaai le alu a le faitio i teine o le vaalele. Aisea? Sii i luga lima ia. So le ogatotonu le tama lea i pasese ua le. A lea ua tufa mai meaai. Ma le meaai a le tagata lea i i, ma le meaai a le tagata lea ona autafa la e nofo. Ia, alu le teine, o feoai solo le teine o le vaalele. A lea ua aai ia tagata. A lea ua aai tagata. Sii i lou lima sau. Ue malamalama tu ma le aganuu a Samoa. Fai atu loa le teine o le vaalele po o le a mea. Ai muamua matai. Ae tusa o le tagata lea i lona autafa, o le tama talavou, o le isi lea autafa o le teine talavou. Fai atu loa le teine, o le a le uiga o lau tala? Lea ua ai muamua lau talavou le ai le matai. Fai atu loa le tala a le teine, tali mai la. Sue atu, e le o totogia se meaai la le pasese. O le luga o le vaalele, pe matai lava le tagata, ae a le totogia lana meaai, e leai, e leai, e leai se mea faapena. Ona ua i ai aiaiga o pasese totogi. Ia te i ua e alu atu foi e faifeau i nai isi tupulaga talavou la i luga o le vaalele, ona tupu ai foi o le le fiafia ia te Aua oe. a faapea la o oe o le tama lea la e malaga i Samoa, ou te faamalamalama ia oe vai, Dad, ia o oe e te mai vasa i luga o le vaalele, e te mai i luga o le vaalele, mea na ua le fai ai se meaai i lau, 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 lau ticket. Te ua e le fiafia i teine o le vaalele. Faapea ua leai muamua matai. Pe matai ae a leai se meaai na totogi e le pasese, e le ai ai i luga o le vaalele. Ia la, ia aua e le, ia, pau lava o fua, o foi lele o totogiga e fanau pasese, ia la faapea ai tagata ia ai. Sole, na o le pasese lava lea e alu ai i Samoa, tua leai lava se pocket money. Ah. Ai sa. Ia mafafa le tulaga faapena lea la ta le tatou pese. Alofa atu taeao. Ia faatalofa atu i le atunuu usi mai le faafofoga i le tatou tala o le tau mo lenei taeao fai mai i le Ofisa o le Vaai Tau. O le aso lenei, ia, e tau atu lava i le aso Gafua o le vaiaso fou. Lea e foliga mai ua i ai le suiga o le tau, leaga na o le paolo ma vaaia le mata o le la i nisi o taimi, e lagi lelei i le tau. Ae seivagana la le aso Faraile, pei e foliga e i ai nai timu laitiiti lava, ae le tele. Pena foi le aso Lua o le vaiaso fou, lona uiga, lea ua tatou amata ona agai atu i uiga lagi lelei o le tau, ia tau paolo foi, fetaui lelei ia ma fuafuaga, aemaise foi o nai tafaoga le agai atu i le faaiuga o le tausaga. O le malulu lea e faamauina e 15, o le mafanafana e 18. Ia, afai e lafo sau tupe i Samoa, ia, malo lava le agalelei. O le suiga o le tupe o lenei aso, ia mo i latou e lafo tupe i Samoa, aemaise nisi o atunuu o le Pasefika, po o Tonga ma Fiti. O le tupe Samoa lea ua faamauina i le taeao lenei mai le faletupe, $1.62 sene. Tasi le tala Niu Sila mo le tupe Samoa, $1.62 sene. O le paaga Tonga e $1.35 sene. O le tupe Fiti, $1.34 sene. O le tupe Amerika e 60 sene. O le tupe Ausetalia e 91 sene. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa i lenei aso, le suiga o le tupe, $1.62 sene. Manuia lava le lafoina o lau tupe ia i lenei aso. Faamanatu atu pea le tatou imeli mo a tatou aso fanau, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele lava outou aso soifua, ia pe a faapea o se aso fanau lenei o se isi o le fanau le aso 29 masina o Novema, ia po o se isi foi o le aiga. Faamanuia tele le Atua i outou aso soifua, ia ma ia maua pea le malosi, faaopoopo nisi aso se tele mo outou. Ae o le tusi faitau, maua mai lea le tusi a Roma o le mataupu e 8, a lona fuaiupu e 14. Auā o i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Auā o i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Roma e 8, lona fuaiupu e 14 pe a e fia faitau i ai. Manuia tele outou aso soifua, Willie Tavita, ia, faamanuia atu ai outou aso soifua o lenei taeao. E lelei aso uma ua na fai e le Atua, Ae ese ai o lenei aso ma lona tāua. Ua atoa ai se isi tausaga e faaopoopo i lou soifua, Ona o le alofa o le Atua ma lana pule faasoifua. O ai ea le tagata ua ia manatu mai ai? Le tele o nei tausaga ua ia foai mai. Foi le Atua le viiga le faamanu ma le faafetai. Auā ua ono mea matatau ai. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Le Atua e le maseua lona finagalo, Ae sa molimoli lenei aso e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo, o le Atua e tali manao, o ia foi e malie ai o tatou manao, o faafitauli fetaiai le olaga. O mai o le tino e tapatautalia ai le malaga. Faafetai le Atua i lana faamalologa mana, ua e malosi ai ma ola i le tele o nei tausaga. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Fiafia la ia le tele o au meaalofa, e leai se meaalofa e sili nai le manava ola. O le finagalo le Atua, o le ti'a e le maseua, auā e fa'i fo'i le moto, ae toli fo'i le matua. Vaai le taupati mai o aiga na lua, vavega vaaia ia e mamana le Atua. Tatou tatalo ia faaopoopoina e le Atua o nisi aso, na se manao lou Atua ia faia pea lou finagalo. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Faatalofa atu i le atunuu usi mai le faafofoga o le vaavaai foi lea i nai tala o mea na tupu i le lalolagi i le aso lenei i lona tala faasolopito i le aso 29 o Novema. O le aso le tausaga e 1781. O le tagata lea sa taitaia se faigamalaga se vaa. O le vaa na ave ai pologa. O le igoa o le vaa o le Song. O le tagata e suafa ia Luke Collingwood. Na ia lafoaina i le sami ni pologa se 133 e faapea mai na mama'i. O le faamoemoe, a faapea e manua pe maliu se pologa i luga o le vaa, e le maua le insure. O le mafuaaga lea e sili ai le lafoai i le sami, a o feola, a oo le vaa i le nuu lana o le a taunuu i ai, ona maua lea o le insure o tagata ia ua maliliu ae le o i ai i luga o le vaa. Faiga sauā ia na feaveai pologa i ia ona po mai nuu Aferika e avatu i nuu Europa e faafaigaluega ai ma avea ai pologa o ni meatotino a tagata e tele a latou tupe. Na tupu i le aso le tausaga e 1781. O le aso lenei tausaga e 1877, na i ai ia le Tulafono e tau o le Education Act e aooga fua ai ia tamaiti papalagi i aoga i Niu Sila. Ae tuu foi le avanoa i tamaiti Māori pe a loto i ai o latou matua. O le aso le tausaga e 1893, o le tamaitai e suafa ia Elizabeth Yates, na filifilia e avea ma pulenuu o le nuu lea o Onehunga, ma o ia le uluai tamaitai ua umia lea tofiga o se pulenuu i lalo o pulega a Peretania po o le British Empire. So o se atunuu lava na vaaia e Peretania, o le tamaitai muamua lenei ua umia se tofiga o se pulenuu. Elizabeth Yates, 1893, Onehunga na pulenuu ai i Aukilani. O le aso tausaga e 1949, na filifilia ai le tamaitai o Iriaka Ratana. O ia le uluai tamaitai Maori ua filifilia e avea ma faipule o le Palemene Niu Sila. E le ua tatou iloa lenei taimi ua toatele tamaitai Maori ua aofia i totonu o le Palemene. O le aso tausaga 1997, na pasia ai le Tulafono a le Malo o Falani e ta'u o le Nationality Law, faataga ai tamaiti e fananau totonu o Falani na avea ma sitiseni o le Malo o Falani. Tusa o matua foi ia ma isi atunuu ae fanau se pepe i totonu o Falani, ua faataga e le latou Tulafono lea na pasia i le aso 1997 ona avea lea tamaitiiti o se tagatanuu o Falani. A o luma atu o le aso 29 o Novema 1997, afai o ni matua mai se isi atunuu ae fanau le pepe i e le avea o se sitiseni Falani. O le aso i le tausaga e 2005, na faailoa ai e le pulega a Pope Benedict ina ua tulai mai i le taitaiga o le Ekalesia Katoliko, o le a iloilo lelei tagata e avea ma ositaulaga le Ekalesia, pe i ai ni o latou itu faafaafafine, ia po o manaoga tutusa. O le a mataitū lelei ma vaavaai lelei, ona fai ai lea o le faaiuga. O tatou tala ia, faafetai tele. Ia. Alo mai e se faaopoopoga lenei o tala fou mai Samoa e le tautua faifaipea a le siufofoga o le laumua. I le uluai seleselega a Faleata muamua i le vaiaso na tea nei, na faatautaia lea i le afioaga o Vaimoso. Na faaalia ai le tele o le fua o faaeleeleaga aemaise le au faifaiva ma mea taulima a tinā ma tamaitai. Na faaalia ai le tapenapenaga a Faleata 1 e tali atu ai luitau tetele o le a feagai ma le lalolagi aemaise lava le atunuu o le Pasefika, aemaise lava le tulaga o le taugatā o le soifuaga i oloa i auina mai atunuu i fafo. O le faamoemoe a Faleata 1 sa faamanuiaina ina ua faatasi ane i ai nisi o Minisita o Faatoaga ma le Vao Matua mai le Pasefika. Lea sa faatasi mai i Samoa i se fonotaga a atumotu laiti o le Pasefika, lea na faatautaia i le aso 28 i le aso 30 o le masina nei lava. O le susuga o le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS Vaimoso, le Susuga Amosa Rupena, na ia tatalaina se sauniga lotu le faamoemoe e amata ai le maimoaga a le atunuu ma le aofia sa i ai, faatasi ai ma nisi o sui ma le Palemene, e maimoaina taumafaiga a ia foi afioaga, e le gata o fua o faaeleeleaga aemaise lava i le talo, taamu ma fai, ua faapena foi i mea taulima, o siamapopo, o masoa, o tipolo, o esi so o se ituaiga, o koko Samoa ma isi. Mai le maea ai o le saunoaga faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma tuualoaia atu ai foi ma tulaga masani o fesoasoani a le Matagaluega o Faatoaga e ala i meafaigaluega o fatu laau ma laau toto ma se tino i tupe. E saga uunaia ai pea tagata o le afioaga e totō ia lava taumafa e tua i ai i aso faigata lea o lo o folifoli mai le lumanai. Ua amata le 10 aso e faatauaina ai le polokalame a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, e faatauaina ai le autū o le malu i fale, e faaataata ai le tetee atu i sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, faapea foi i latou i ai aafiaga tumau o le soifua, ma e oo foi i tamā. I faamaumauga na maua mai i suesuega i le saogalemu o aiga i le tausaga e 2000, na saunoa le Afioga i le Minisita i lana saunoaga faapitoa, e 46% le aofai o tinā na sauaina e o latou lava taitoalua i le taimi atoa o mafutaga faaleugaalii. Na toe faia lenei suesuega i le tausaga e 2017, ma faamauina ai ua siitia i le 60% le aofai o tinā na sauaina i le taimi atoa o mafutaga a le aiga, ma ua faailoa ai ua siitia i le 14% le fuainumera i totonu o le 17 tausaga, ma o se siitaga ua maoae tele le silasila a le Matagaluega. Sa faamauina ai foi le suesuega i le tausaga e 2017, le tusa lea ma le 90% o fanau na sauaina, ma o lona uiga, e toatolu pe toalima fanau laiti e aafia i taimi uma e faatino ai nei faiga le alofa i totonu o nisi o aiga i le atunuu. Ma ua atagia mai ai foi se isi suesuega e ono toe faailoa mai ai le faaauau pea le faatupulaia pea o se fuainumera i le lumanai. Saunoa le Afioga i le Minisita ia Leota Laki Lamositele, e faitau fia miliona tālā tupe ua fesoasoani mai ai Malo Aufaatasi ma atunuu eseese i le lalolagi e fafatu ai polokalame eseese e uunaia ai le taofia lea o sauaga ua le gata i totonu o aiga e faapena foi le tafiesea mai Samoa, ae o lo o vaaia lava le faatupulaia. Ua toe fautua atu ai le Afioga i le Minisita i le atunuu, e tatau ona amata i totonu o aiga taitasi ma le tagata lava ia se suiga fou mo Samoa atoa. Na faatumulia le nofoaga atoa o le paka faauo i tuamaota o le Malo i le eleele fou i le aso ananafi, na savavali ai faalapotopotoga eseese a le Malo faapea foi Matagaluega, ma laeiina le launuliuli e faatauaina ai le amataga o le 16 aso e tetee atu ai i sauaga e faasaga i tamaitai ma fanau iti, faapea foi i nisi o tupa o tamā. Ua faailoa ane se fonotaga na auai atu i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, na faatautaia lea i Niu Sila, e silia ma le 400 tagata Samoa lea o lo o maua mai Niu Sila, ua latou faatinoina foi faiga le alofa ia o lo o fai e tagata i atunuu i fafo. O le seʻi ese mai lea o ata o fanau o lo o i luga o upega tafailagi aemaise lava le Facebook, ma faatau atu ia i latou o lo o faia gaoioiga po o ata faasolitulafono. O lea mataupu ua faateia ai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ona o lea ua i ai tagata Samoa ua maua o lo o agai ma fiafia i luga o upega tafailagi ia e maimoa ma faaaogaina ai fanau laiti i faiga faasolitulafono le alofa. O le mataupu lea na taua e Auapaau, ua amata ai nei suesuega a le Matagaluega e sailia uma i latou nei. Ma ua i ai foi se manaoga faapitoa i le Matagaluega o Leoleo e faaopoopo nisi e i ai le tomai faapitoa ma le agavaa latou te sailiilia ai tagata Samoa ia e faia ia solitulafono i luga o upega tafailagi, ae o lo o maua uma mai Niu Sila. E i ai foi le talitonuga a Auapaau, ua i ai tagata Samoa ua o latou faia foi ia ituaiga soligatulafono e pei ona faia e tagata i atunuu i fafo ma maua ai a latou tupe i faiga mataga. Na logo vave mai e leoleo a le Malo Niu Sila ia le Malo Samoa i se tasi o ana Matagaluega o lo o faia fesootaiga i luga o upega tafailagi po o imeli e felafoai ai tupe ma se tasi o kamupani Niu Sila i ni galuega tau le Malo e taofi le seleni na tu'e lafo e silia ma le $100,000 ona e i ai le tagata gaoi lea ua ia osofaia fetusiaiga ia ma sui na o le mataitusi e agai ese i se teugatupe sesē i le seleni na tu'e lafo atu i lea Matagaluega a le Malo agai i lea kamupani Niu Sila mo fefaatauaiga faale-Malo. Na faailoa e Auapaau, o le faiga lava lea e tasi na sefe mai ai foi tupe a le isi foi pisinisi i Samoa na osofaia foi e tagata gaoi i luga o fetusiaiga faapea e ala lea i le sui o se mataitusi e tasi ma gau ai le silia i le 200,000 a lea kamupani. O faiga faasolitulafono ia o lo o mafai ona maua mai e leoleo Niu Sila ma fesoasoani mai ai i le Malo o Samoa e puipuia ana tupe felafoai e faaaogaina ai upega tafailagi. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso lo tatou atunuu, faasoifua ia. E faatalofa atu i lenei faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Uelintone. O le tatou tala muamua, ua see atu nei le Ofisa o Leoleo e faamalosia le latou tiute i nofoaga o lo o malosi i ai gaoiga o faleoloa ma pisinisi i totonu o le atunuu. Ua faia lenei fuafuaga a le Matagaluega e tali atu ai i le faalavelave lea na maliu ai se faatauoloa i Aukilani i le vaiaso na tea nei. Faaalia mai foi i le aso e le Komesina o Leoleo ia Andrew Costa, ua faapea foi ona faalauteleina atu galuega a leoleo i aafiaga o kengi i soligatulafono, aemaise o tagata e iloa lelei e leoleo latou talaaga i mea tau soligatulafono. Taua e le Komesina o Leoleo le mautinoa e le Matagaluega o mafatiaga o feagai pea ma le aufai faleoloa laiti ma le aufaipisinisi ona o le malosi o le gaoi ma uiga solitulafono o tagata e pei ona aliali mai i lenei vaitaimi. Na ia faaalia ai, ua taumafai malosi le Matagaluega i le latou pitolaau i le sailia lea ma le molia o tagata e solia le Tulafono ina ia malupuipuia ma saogalemu tagata uma. O se tasi o fuafuaga faataatia a le Matagaluega o Leoleo e aofia ai le faatoateleina lea o leoleo e tiute savavali i totonu o taulaga faatau ma nofoaga e masani ona tutupu mai ai faalavelave i le osofaia ma le gaoia ai o faleoloa. O itumalo ua amata faatino ai ia tulaga e aofia ai ia Canterbury, o le Waikato, faapea foi Aukilani, ma o le a aofia atu ai foi ma le aai o Lower Hutt i nai masina o lumanai nei e autū i le taofia ma le puipuia o le aafia o tupulaga talavou i soligatulafono. Ua talia ma le fiafia e le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila se siitaga o vaegatupe faaagaaga a le Malo mo le faaleleia o latou totogi e pei ona folafolaina mai e le Malo i lenei vaiaso. O le taeao o le Aso Gafua lea sa faailoa ai aloaia e le Malo ia lana fuafuaga mo se vaegatupe fou e $200 miliona i le tausaga e tau faatutusa ai le fua o totogi mo nisi vaega o auaunaga faale-soifua maloloina. Ua faatatauina e tusa ma le 200,000 le aofai o tagata faigaluega i auaunaga lautele faale-soifua maloloina, ae faapea ma latou e galulue i le vaaiga ma le tausiga o tagata matutua, o le a siitia o latou totogi ina ia talafeagai ma totogi o lo o maua e tausi soifua o lo o galulue i le Matagaluega a le Soifua Maloloina, le Te Whatu Ora Health New Zealand. Faailoa mai e le Minisita o le Soifua Maloloina ia Andrew Little, o le fuafuaga ina ia tau faatutusa ia totogi o tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o se mea e tatau ma ua talafeagai, ma o ia suiga e tatau ona amata faatino i le amataga o le tausaga fou. Taua foi e le Minisita, e tusa ma le 10,000 le aofai o tagata faigaluega i ofisa ma mea tau i le pulega i falemai na siitia o latou totogi i le tausaga lenei, ma o nisi o latou ia na oo i le tai 40% na faaopoopo i o latou totogi sa i ai muamua. Faaalia mai e le Faatonu o le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila, le Alii o Paul Goulter, o lenei fuafuaga ua matua faafiafiaina ai le Faalapotopotoga, ma o se tulaga e tatau ona faafetaia ai le Malo. E i ai fesoasoani faaopoopo ua pasia e le Malo e lagolago ai i le aufaipisinisi i taumafaiga e tetee atu i le tele o osofaiga ia ua afaina ai le aufaifaleoloa ma ua oo ina maumau ai ma le soifua o nisi. O le maea ai o le fonotaga masani a le Kapeneta ananafi, na faailoa mai ai faalauaitele ia lea fuafuaga faaopoopo a le Malo e le Tamaitai Palemia ia Jacinda Ardern. E aofia ai la se vaegatupe fou e $4 miliona e lagolagoina ai polokalame mo le puipuiga o soligatulafono a faigamalo faalotoifale po o councils, ae faapea foi ona faalauteleina ai le polokalame o le puipuiga lea o le gaoiga o oloa e aafia ai faleoloa ia sa tele ina aliali mai i le tausaga ua tuanai atu nei. Atoa ai foi ma se fesoasoani e $4,000 mo faleoloa laiti po o dairies e faapipii ai ia mea o fana asu ia taua o fog cannons i totonu o latou faleoloa pe a manaomia. Faaalia foi e le Palemia, e oo mai i le taimi lenei, ua atoa le 517 le aofaiga o gaoiga e faaaoga ai taavale e talepe ai faleoloa po o ram raids, ma o le tali atu i ai a le Matagaluega o Leoleo, o lea ua molia ai le aofaiga e 360 o tagata ae 145 le aofai o tamaiti na tuuina atu ai i le Matagaluega Vaaia ia alo ma fanau e afaina i le Tulafono. Taua foi le pau ifo lea i lalo o ia ituaiga o soligatulafono mai le tulaga maualuga sa i ai ia Aukuso i le na o le 13 i le masina lenei o Novema ua tau faaiuiu. Na tapuni le tele o faleoloa laiti po o dairies i totonu o Niu Sila ananafi, faailoa ai lo latou tetee i le faalavelave na maliu ai se faatauoloa i Sandringham i Aukilani i le vaiaso talu ai. Toatele le aufai faleoloa laiti na auai i ni solo tetee sa faia lea i Aukilani ma nisi foi aai e aofia ai ma le laumua i Wellington, ona o le le fiafia lava i lenei faalavelave. Latou faaalia ai ua tatau i le Malo ona faamalosia le Tulafono puipuia ai le aliali mai pea o ia ituaiga o soligatulafono. O Aukilani e toatele tagata tetee sa vaaia i fafo ane o le Ofisa o le Tamaitai Palemia, Jacinda Ardern, i lona ofisa faaitumalo i Mount Albert, ae i le laumua i Wellington, sa faia ai foi le isi tetee a tagata faipisinisi i fafo ane o le Ofisa o le Minisita o Tupe ia Grant Robertson. O le toatele o latou na auai nei tetee o tagata Initia ia e fai o latou faleoloa laiti, ma ua tele taimi ua afaina ai i latou ia i osofaiga o ram raids, ma ua mananao nei ina ia maua se puipuiga mo a latou pisinisi mai i le Malo. I Aukilani Saute, e toatasi le tagata na maliu ai anapō i se faalavelave tau taavale i Papatoetoe pe tusa o le 6:30 i le afiafi. Toalua isi sa auina atu i le falemai ona o manuaga mai lea lava faalavelave. O le isi vaega o le tatou tala, ua faia se taumafaiga tuufaatasi e tagata o lo o taulamua i le tetee atu i mea tau niukilia ma le auatamamai suesuega faaleaoaoga e tetee atu ai i se fuafuaga a le Malo Iapani e lafoai i le sami i le Vasa Pasefika ni otaota mai lona nofoaga e gaosia ai le malosi niukilia lea na faaleagaina i Fukushima i nai tausaga e le i mamao atu nei. O lenei fuafuaga a Iapani, e 30 tausaga le umi o le a faasolosolo ai ona lafoai i le sami ia otaota nei mai lona nofoaga o le malosi faaniukilia, ma e faapea o le tausaga a sau e amatalia ai lea faamoemoe. O le fuafuaga e faia se gaoioiga tuufaatasi e teena ai lea fuafuaga a Iapani na ioeina i le taimi o se fonotaga na faia i Dunedin i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na faaulutalaina o sootaga faaniukilia i totonu o le Pasefika, Nuclear Connections Across Oceania Conference. Faaalia mai e faapea, e tusa ma le 800,000 ia tone o le suāvai niukilia mai le nofoaga lenei o le Malo Iapani, o lo o faamoemoe lafoai i le sami i totonu o se taimi e 30 tausaga le umi, amata i le tausaga a sau. Ua faamaonia mai e le kamupani o le Staff o le a faia se tetee a le au tusitala ona ua toalia le gasologa o talanoaga mo le faafouina o se feagaiga faigaluega e aafia uma ai le aufaigaluega. O le aufaigaluega lenei a le Staff o le a auai i le tetee o sui auai o le iuni foi lenei e igoa o le E2, ma ua faamoemoe e amata lea tetee ma taofia a latou galuega i le 2 itula mulimuli o le latou sifi e amata atu i le aso seia oo atu i le Aso Faraile. Peitai a aulia le vaiaso a sau, ia ona taofia lea o latou galuega mo le umi e 24 itula. O le siitaga o lo o mananao ai ia le kamupani e faia mo lana aufaigaluega tusitala, e tusa lea ma le 7%, peitai e le o talia ma le fiafia i ai ia le aufaigaluega i lea siitaga o totogi. E pei ona silafia, o le kamupani lenei o le Staff e i ai ia lana itulau o fesootaiga o lo o faapitoa i ana talafou, ma o latou foi e pulea ma faafoeina ia nusipepa e i ai le Sunday Star Times ma le Dominion Post ae faapea ai foi ma le Press. Ua faia se malaga fou a le kamupani vaalele a Fiti, le Fiji Airways, i le va o Nadi ma Vancouver, o lo o valaauina ai tagata o Niu Sila e avea lea malaga o se tasi o auala e oo atu ai i Amerika i Mātū. Faaiuga o le vaiaso talu ai, na amataina ai lea malaga fou, na sosoo ma le toe amataina o le malaga tuusao a le Air Canada i le va o Aukilani ma Vancouver, lea na taofia ona o le faamai Koviti. Taimi nei o lo o i ai auaunaga a le Fiji Airways i le va o Aukilani ma Nadi i aso taitasi, atoa foi ma isi ana malaga e lua i le vaiaso mai Wellingtone, ma isi malaga e tolu i le vaiaso mai i Kalaesetete. O le kamupani vaalele a le Air New Zealand, o lo o i ai foi ana ia malaga i aso uma i le va o Aotearoa ma Fiti, ae faapea lana auaunaga tuusao i le va o Aukilani ma Vancouver. Taaloga. I le taamilosaga soka o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo nei i le atunuu Alapi o Qatar, ua le au i le vaega o le suegafusi le au a Kanata, ina ua faiaina i lana taaloga lona lua i le va ma le au malosi mai le atunuu o Croatia. Ai o lea taaloga e 4 sikoa Croatia ae 1 Kanata. O le isi taaloga na tutusa ai Cameroon ma Serbia e tai 3 a la sikoa, ia ma o lelei o lo o lelei pea avanoa o au ia e lua e oo atu ai i le lio o au e 16 mulimuli o le taamilosaga. Ia ma le tala faaiu, na manuia le taumafai o le ausiisii ua mea mamafa a Samoa i se tauvaga na faia i Maunganui i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Toalua i laua sa faatuina ni matatia fou mo atunuu o le Oceania lea e aofia ai le Pasefika ma Niu Sila ma Ausetalia i paga sa sii ai. O le Alii Don Opeloge lea na pine auro mai taaloga a Malo i le Taupulega i le amataga o le tausaga, e tolu ni matatia fou na ia faatuina i lana paga o le 96 kilo, 102 kilo lona sii malele po o le snatch, 207 kilo ia le clean and jerk, ma le aofaiga e 367 kilo. Ae o le tamaitai o Feagaiga Stowers lea sa siliva mai i taaloga a le Taupulega i Birmingham i le paga o le 87 kilo na ia faatuina i Mount Maunganui se matatia fou i le vaega o sa sii ai i le clean and jerk e 158 kilo. I le paga e 24 kilo na manumalo ai ia le tamaitai talavou mai Samoa, Olivia Selemaia, 16 tausaga le matua. O isi tamaitai talavou o Imoasina Pelenato ma le Silafia Pule, manumalo uma foi i paga sa tauva ai i Mount Maunganui. Sa faapea foi ona lelei le taumafai o isi sui uma o le ausii lenei mai Samoa i le tauvaga lea e pei ona fai ai i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa mai e le alii faiaoga o le au, le Afioga Tuo Pepe Jerry Wallwork, o se tulaga e faafiafiaina ai ona o le maoae o le taumafai o alo ma tama fanau a Samoa, ma o se tulaga ma se taunuuga lelei tele lea mo latou i lenei tausaga. Faaiuga lena o Tala Fou. Faamalo faafetai le faafofoga mai le atunuu. Ua 21 minute ua tea nei le itula e 8. Faapopoga muamua na o tatou Tala Fou lenei taeao. Faapopoga lona lua le itula e 9 i le taeao nei. Ioe. Ia, lelei. Talitonu e i ai latou lea ua alafai mai foi i lenei taeao i ni tala faanoanoa o feagai mai ia latou, ia e faamafanafana atu le polokalame. Ia o lenei polokalame o le faamoemoe o le faafiafia atu lea i le mamalu o le tatou atunuu. Ia a faapea foi o le taimi muamua lea ua e maimoa ma e faafogafoga mai i le siufofoga o le laumua, ia manaia foi le faamatala atu nai tala o le talaaga o lenei leitio. Ia, o e sa mua i malae na faavaeina le leitio nei, o le tausaga e 1992 na amata ai. Ia lea ua 30 nei tausaga o lana tautua, na atoa nei ia Iuni 29, Iuni 30 tausaga o le tautua. Ia, ma o le, pei o le leitio Pasefika muamua lea i totonu o Niu Sila na lesitala ma faatautaia. O lana manulauti e faafiafia, faailoa, lapataia ma aoaoina i tatou i mea o lo o tutupu. Faataua le tatou gagana Samoa, tu ma aga, aemaise o le tatou talitonuga faakerisiano. Ia, lea la e aofia ai le tele o tatou polokalame i le gagana Samoa, ae i ai foi nai pasene o le faasalalauga i le gagana faa-Peretania mo i latou e le mafai ona tautala pe saunoa i le gagana Samoa pe a susu mai e faia faatalatalanoaga. Se tala fiafia la, o le vaiaso lenei i le Aso Tofi, afa o le 9, lea ua faatulaga ai le polokalame a le Iunivesite a Vitoria, ma o le a lau ai le lisi o le aufaau. O i latou sa tausinio i le 3, 4, 5 tausaga, o le a lau le lisi i le Aso Tofi nei. Ia uma foi lena, ou te iloa o le a tatala atu ai ma le tatou laina mo faamanuiaga o faauuga. Ia, tama ma le teine sa tagi. Ua i ai tagata na tagi lelei ai i meaaoga. E sao lelei e le faasoasoa le taimi, o le malosi, o tupe, o i nai matua, tagi i le Atua i le ao ma le po, e alofagia le aoga a le afafine ma le atalii. Ia po o le tagata matua, le tama la e aoga, le tina la e aoga, lea e taumafai le aiga ma le fanau. Lea la ua i ai lona suafa e lisi e lau faauu. E moni o lou upu o le faisalamo. Ia, o lea ua oo saimi sa lulu ai ma loimata. Ia, a lea la selesele ma le alaga fiafia. Fiafia uma atu ai ma tatou. Sa o lelei, a, ia, le mea lea. Ia, faamalo i le tama ma le teine. Ioe. Ia, tausinio foi i le, ia, e le faigofie le 4, 5 tausaga o feagai ma meaaoga. A, e sao lelei lava. Aemaise foi, ia lea la tauia le tautiga o matua i le usu i le taeao, ia i taimi uma. Ala ifo, e ala ae le tama ma le teine ua usu le tama ma le tina i lea taeao ma lea taeao, fesili o fea? Ia e le faapea o la e usu tama e alu e tafao, la e usu i le galuega. Pe alu foi lava e fagota i le taeao po, o la e alu foi e o a maua se i'a ma le aiga. Ae a sau loa afe i le fale i'a, ia leai se mea o i ai, ua la e faatau lana ia. Tonu lava. Ia ua faapea o au lea la faauu. Ia o le matuai e mimita lava. Pe faapea o au o au o lou atalii. Ioe, ia o ai se tama e faapea oe. Ioe. Ia lona uiga ou te tagi mai lava i le aso, faapea o le aso Tofi e lau ai le lisi. Ia. Ou te tagi mai lava i le aso Sa. Loimata le fiafia. Aso Sa lea na tea nei? Sa lea na tea nei. Taimi uma lava ou te vaai ia oe sole. Nei tamaitiiti sole na ua faaeaina le aiga. Ioe. Ou te mao ai i vaiaso uma lava. Si ou atalii ua faaeaina le matou aiga, a. Ia, faapea. O lou atalii muamua lenei ua oo i luga i se Universite. Ioe, faapea sole nei tamaitiiti sole. Tusa ua, ua foi lele o le tamaitiiti lenei ua, Ua ua tuua i luga faia le se aiga. mea ese i le aiga ua, o le mea mao ia faia i le aiga. Faatoa, fa, faatoa tupu lea o se mea mao nei aiga. A o mea na muamua atu, o mea sasao lava ma mea mautinoa. So, a o le mea mao le mea lea la tupu. Oh, ia, nai whanau, malo a le onosai, i meaaoga. Ioe, la Stofi la? Stofi. No, latou foi mo le taimi muamua lea o lo o maimoa mai. Ua leva tele na fai paaga le siufofoga o le laumua ma le Universite lea i Victoria. Ia. Le, le, le Universite lea e tu i Wellington e tau o le Victoria University. Toatele i latou na faauu mai ai. Ia, lea foi aofia le tatou Tamaitai Palemia lea i taimi nei. Ia. Ia, aemaise foi i latou mai Samoa ma so o se itu o Niu Sila ma le lalolagi. Ia, o le lisi lea pe a fua i le 10 ma ona tupu tausaga na fai paaga ai, o le mautinoa lelei po o le 15 po o le 16 po o le 17. Ia. E tupu lava le lisi o tamaiti Samoa. Faitau fia selau tamaiti e faauu ogatotonu o le tausaga ma le faaiuga o le tausaga. E alu lava le lisi e le malolo. Le manuia o taumafaiga. Ia o le ai lea o le tatou tuua o Samoa ae omai. Aua o tamaiti nei, lea la ua faauu mai nei Universite ma faailoga lelei. Sa tatou tui le mulipapaga ma tatalo. Lea la la omai nei la, omai loa faaaoga i totonu o Ekalesia. Maua ai le loia, maua ai le suetusi. Ia oo foi la i trades, maua ai le palama, o le kamuta, inisinia, faimoli. Tofu lava tomai eseese ia e maua i totonu o aiga. Ia faapea o taua o le uso, ia a leai e i ai se tamaitiiti o le tatou aiga e iloa faimoli. Ia na fai sole. A o se taeao na uso atu lea se i siaki le moli. Ma le lotu, leai o le palaka, o le lekia o le palaka. A o le faigofie ia o le galuega. A tusa o moli, a lea e lote lava luga o le moli. A lea o kia le kia o le moli. Ia vai la atu na tomai la na. Ae maua i totonu o tatou Ekalesia ma aiga, ia ona faaaoga ai lea e tatou. Sao lelei. Ia ae totogi le faafetai ma le faamanuia. Ia, na. Aua a faapea o lea la o faauu nei faataitaiga, o lea la faauu nei lou, lou master. Ia, i le faauuga lea la, lea la. Ia, a mea lea ia mata atu i le faailoga lea i lalo. Lea tu mai le titi la. A lea la o faauu lou master lea ua sau nei faapea, Dad, o lea ou te manao tausaga fou, ia lea la ou tuli le isi au 4 tausaga mo lou doctor. O le a sou finagalo? Te uma loa lou master faigaluega pe ou te taumafai lou doctor le isi 4 tausaga? O le a sau tala faatamā foi lele e le i oo lava i le tulaga lea? Ia o lau ia tala fai son. O au lea ou te masalosalo po o le a le mea lea e te feoai ma oe. Ia la toe alu foi ua atili ai lou masalosalo. Lava ia i ina. Lava, lava na, aua e te toe, vai o i pa tele lou poto. A, le uiga o lau tala, o atu. Vai o i pa lou poto, vai uma ai, ai, alu ai fola i mea na ai. Vai, vai, a, vai le te ui atu o le tatou fale le umi le vao e te le moa. E le i pa tele la lou poto i lea mea. Malo, ia se i tasi tatou pese. Ua le isi, le o lau tala le mulimuli e fasan. E le isi aoga tele ia ua faailoga mai le University. Ae le maua ia oe lou fesoasoani i ou matua. E vaai i mea paepae o mea na ai e laulau ai. Le fulua ipu, e le tā lau tagamea. Ua pa tele la lou poto a lea le faia mea faigofie ia. Ia, malo, Dad. O la e fai mai ia te au i mea ia o lea ou te laitiiti ae oo atu talaina lau totini e na te fai mai e te alu atu e tatala ou totini. Ae fia manuia le sau le tatala ou totini. E te manao lava la e ave lau doctor pe. E ai. E atu son, ua lava ou faailoga na na ua taupa lou poto. Ia vai oo ai mea na ai e te le na mafola i ipu e te le iloa fai. A o mea ia e amata ai le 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 faaaogaina o le degree o le tagata. Se fai se tatou coca-cola lenei taeao. Le lisi lea i le Aso Tofi, e lau atu ai nisi e lau fa... Ioe. Aua ne i misi. Ia le iloa po o na la, i ai foi nisi na nai matua lea e sauni foi nai a latou fanau. O le suiga o le taimi lenei pe a fua i le 2 i le 3 tausaga talu ai, sa le omai e fai se faauuga. Sa le omai matua pe a faauu fanau sikolasipi. Sa leai nisi e savavali. Taimi fou la lea ua tatou i ai, toe savavali tama ma ofuli ma pulou i tai Wellington. Ae la le manaia tele. Ia, tele tala i manu, ae tele tala i mala. Talie mai le au le faauu. Alofa tele atu. Leai se aoga sau ma le degree e le iloa fulu ipu. Atonu e tutusa uma tatou i le fia maua lea o se tupe faaopoopo mo aso fiafia o lenei Kerisimasi. E $30,000 faailoga tupe ua saunia e le Digicel mo se'i e faia i vaiaso taitasi seia aulia le Kerisimasi. Faatau sau Digicel Top Up $30 pe sili atu ma lafo i ou aiga i Samoa e faaaoga ai le Digicel International App, le upega tafailagi po o se faleoloa lata ane. Lafo nei loa sau top up mo sou avanoa e te ono manumalo ai i se vaega o le $30,000. E i ai aiaiga faapitoa e maea lenei faapitoa i le aso 23 Tesema 2022. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. E tupu pea i aso uma. Pe o se ata faasolo e leai se taunuuga. Samoa e manatua oe i taimi uma. So o le lalolagi e agiagi ai lau fua. Nofo pea i Aotearoa, Alo u fatu lava oe Samoa. Lo'u atunuu ou te mimita pea i lou igoa. Ua logologo a ou tala, tautaua oe i faagatama. O se manogi sasala e tumau i lo'u agaga. Moʻomoʻoga o le loto ou te fia tau atu. Ia finagalo ai le Atua ou te fia fo'i atu. Talosia ai taunuu lo'u faamoemoe. Samoa ou te fo'i atu taufaatasi ma oe. Nofo pea i Aotearoa, Alo u fatu lava oe Samoa. Lo'u atunuu ou te mimita pea i lou. E sili Samoa mai le aufaipeese a le Gataula Band, ia, i le latou fatuga fou foi, nei foi vaitaimi o le tausaga. Sao lelei lava le pese. Sili lava Samoa nai lo se isi nuu o le lalolagi. Sili lava Samoa. E i le tatou valaau lea ua taumafai mai. Ia. Faatalofa atu le valaau. Malo le soifua. Ui talofa. Malo lava le soifua, o a mai le taeao? E manuia lava faafetai, ia ua atili lava na manuia i tua musika, ua toe ave ai ta ita i tua, tua lava. Malo. Tua i se nofoaga lelei po o tua i se nofoaga le lelei? Leai, nofoaga manaia ua toe ave ai ta ita i aso o talavou. Isa, malo lava. Malo. Ia, ua vave ona e maleifua mai o lea e le i taitai le taimi i ina ia outou, ia matou lea o le a ta le 9. E iloa po ua usu foi si lou matua i le galuega. Ia, masalo. Leai, ou sau lava, ou ki atu loa ia le mea lea, la e pisa lau fanau. E. Fai mai, lea sau le tou polokalame. Polokalame ai, polokalame a le au mama'i, au la fale ai le sese le leitio la e matamata ai mai. Ia ai sa. Malo lava faafetai. O matou tatou amata mai i le nuu lea e te i ai matou vaavaai atu a lea na sau matou faasalalauga mai i ina. Manaia solo le toatele o tagata na i le faamoemoe le. Oi, i sao. Oi, ia sao foi aua na fai lena mea i le Aso Faraile. Ia sao sole. Tautia le tumu. O le tumu ia, ia aua na matou o ai foi. I o, e a, o a la nisi mea, o a nisi vaega na tutupu e le i maua e le matou faasalalauga? Ia, e, e leai lava ni mea tele na tupu pei a faataitaiga, ia, manaia faafiafiaga, tumu tele foi ia le ma felele o le tele o tagata na o atu a faapea o e eva ma aai ai o a, ua foi lea ua ua leai se mea ua ua mua ua pei e le ua faa ua foi lele fai faa family day. Oh. Yeah. Sa. O le pesa pe setting lava lea ua iai ua faaaoga totonu o le o le field. Ia ona seti mai lea i fafo o le o le mea e taunuu ai le au ma stages. A ua faaaoga malae uma ia e e nonofo ai faataamilomilo ai faleaiga. Ae nonofo ai ngā aiga. E vaai manaia ia, ia ua atu aiga lakou ma lakou tama'i faleie o lakou foi lea o fala, o laulau foi portable table, ia ua atu ua fai ia. Na uma laia lea o faafiafiaga ma mea uma na fai i lena po, ae pei ua le fia o tagata, ua ua ki nei moli o le paka. Toe manaia le tau. Ia ma, manaia le tau, o le mea sili ia lena, o le manaia o le tau. Ia ua gogofo lava tagata pe lua itula o o taumafai ae ave nai faa ae faataape, ia ua fiafia lava tagata le environment. Manaia, manaia. O le isi itu lata ia vaai o mea faapea, se mea ese le manaia o le iai o le fiafia, o le filemu, o le amio pulea. Fiafia foi la le nuu ia nuu Ausetalia e omai e lagolago, me leai se omai tutuli faamalosi. E matautia aua e i mea ua uma atu, sa i ai sikulaki, ia, o kamupani e sikulaki na avatu, a, ia, o ngā sikulaki, ia, ua na o le ono ange lava, o kupe maua fua ngā tagata na mau ngā sikulaki na i ai, na o le tafafao foi a ma aai ai ngā. Ia, aua e tau le vaavaaia tatou tagata e, ia ma le isi foi mea, e le taitai lava e fefefe foi nai sikulaki e fai se tamaititi Samoa. Ia, ae sao. Vaai la i le ituaiga le ituaiga vaega le le maua e aiga Samoa ma Pasefika e le o maua ai se tagata. A talanoa le matua i tamaiti, e o lava tamaiti ma le upu, amio pulea le mea tou te o i ai, nofo faalelei. Ia na o lava lea o tamaiti. Ia, la ua teu lava loa upu a le tama ma le tina, ia e foi mai lava i le fale, la e lava moe pulea, manaia. Faapea a tai maua ane oe i le matou faasalalauga. Na vili mai ia tina lea ia Malie i le Aso Faraile, ia na fai atu lea e manaia foi ae ae ona mauaina ane ia le tatou sui faasalalau lea o Susuga Tausaga Fagaio e faa-interview mai ia. E le i maua la. Ua ta fiu e vaai atu le lai po o fea. Leo pe sa i o si tina lea i mea lea sa fai ai ia le sosisi. Ia. Nei tamaiti. Sa fai foi. Ia, lea na fai lau faleaiga. Oi, e le tioa la. Sa busy ai la ka faleaiga. O le ala la, o le ala fale sa fai. Mo me foi o sosisi. Ia ua fai fai foi ia ua kali e ala ua li wo nge fai mai mali ma kua pupu ke le ngai sosisi. O fai aku ia mate ia o ele ai ama se povi umi o koe ola. O me lau pupu oi. Sure. Na uma lelei la meaai o lau faleaiga? Uma lelei ia. Leai ma se isi aitalafu faapea a gata ai foi Niu Sila nei i mea e tele pe au aitalafu. Ala faatau ai ma la ma ni au koko Samoa foi lele ipu koko Samoa ma ni oh, faapapa ma ni. Ua alu foi ia gatau lava le sika mai le sika maloa fai mai malie ma fai anga aitalafu mai a fakasosise fafai leai ma se mea ga aitalafu o laka faleaiga. Na faatau uma ai tupe. Faatau uma mai a le kupe ia ai tau nei la ia ga ave ai ai anga sosise. E sa'o la sole. O fa la ia le sika maloa mai mai le sika maloa ia e koe totogi mai le vaiaso lea pe a koe totogi mai le mamoe atoa. Malo O a ni tapenaga a oe le tinā ma le aiga i le Kerisimasi aemaise o Ausetalia i lenei taimi i lau matau? Ia, manatua foi o matou i nei, e galulue lava. Faapena foi matou i nei. E galulue lava faasoloatoa ia. Ae i ai foi nai mea o matou te malaga. Oi, sa'o sole. Malaga mai i nei, nai tamaiti i nei. nei. Malaga atu i ngai Niu Sila. O ia. Faaiuga o le tausaga. Sa'o a la tu foi nai tamaiti i nei. Ia, sa'o. Ia, sa'o isi la tina. Malo. O mafuaaga na ou faatau ai sosisi pupuu aua e umi sosisi ona ou tago lea faapupuu faapea ia lua tasi sosisi maua ai sosisi e lua ona o le malaga lea aua e faapea e lage nei foi tasi ma se tamai moa ae atu ai kaifa ia a lea e i ai le tupe. Malo. Ia, ou te, ou te lagona le suiga o le tupu o le faitau aofa'i o Samoa i ina. E ala la, pei la o le vaega tonu lea sa tou i ai. Ia, se tala fiafia la. Ia, aua e pei o le tele o tagata Lepanona i ina, ma isi tagata eseese, ia, a lea ua vaai ua tupu le faitau aofa'i o Samoa. Ia, ou te iloa foi le a fesoasoani i le leoleoina o Ausetalia i tagata fai atu. E te iloa atu fue ma tasi e sa'o le lua saunoaga. I. Le tupu o Samoa, a, manatua ia. E te le iloa po o fea mea e laga mai ai nei Samoa na omai nei mea. O le toatele sole o Samoa, o se mea lelei a tele le Samoa. Aua mataulia oe, e i ai le uiga foi lea o tatou le isi taimi. E mei a fai a ka'u atu loa le ia o Zara ma Magele, me i tatou o i North Shore, tele ai foi au Samoa. Ae a i ai loa ia, ia mea e tutupu e ka'u lelei ai Samoa, ua taulamua le au vaega la e nonofo away from the community. A. Ia oo mai loa laia lea, pei ua fia lalamua i i, ae a oo loa i mea ua ka'u valea ai Samoa, ia ua o ese foi. Ia, ae e lelei lava. O le, o le manuia foi lea e le o iloa e tatou tagata, o i le mea la e tele ai le community Samoa, ona e tele faamanuiaga e maua ai, o le faitaitaiga. A e fia ai luau la oe le nofo i North Shore ae leai ni faleoloa Samoa, ia e te sao ai o Ottawa e faatau lau luau. A. Ia, ia, mo, mo. Ae a taugofie ai foi ma tele auaunaga mo tagata Samoa i lena pitoga, pe a tele ai le tatou community. Ia sau foi North Shore i Ottawa e faatau luau, a faapea la e le o fai, la e fai e le Asia le luau, ia leai se eseesega. Ioe, e sao lelei ia. Ae o le uiga foi lea o lau faamatalaga, ia, aua a o le mea e ua ala foi ona sau meaai Samoa i Niu Sila ma Ausetalia, ona ua toatele tatou i nei. Ia, mo. Malo. O le a sau fautuaga mo nai tinā ia e foi lele teu a latou, o latou fale i teuteuga o le Kerisimasi, ia e teu mai ia Oketopa ma Novema, o se tulaga lelei i lau matau faatinā matua pe a fua i lou foi taimi o e talavou? Ia, aua o matou ia e ta te fua lava i le tulaga e i ai mea. E fai mai le Tusi Paia, aua le teu anoa'i. A. Ia. Ua taugata le tulaga o le soifuaga. Ia, o le isi foi mea o le a alu uma ai lava faatauga, ia, ae ua faamuamua aso faamanatu, ae galo ai le taugata tele tufue ma tasi o le soifuaga. O a vaega pito sili, ia, saunoa oe. Ia, o le o keuga, o paoa, o mea faapena, ia. Na sau foi laia lea o le o le pili o le paoa ua ua tele. Ia, than finance. O taimi nei ua ua kūkū aai mai foi fale loan ia iā tatou a i ngā Niu Sila. Ia ua amata foi ona ao le polofiti a fale loan. Ia. Manatua o nei aso faamanatu, e le faapea e falepuipui ai oe pe a e le faamanatua. E le faapea e se faasalaga aua e le faapea e omai aso faamanatu e totogi lou fale, totogi mea, faamuamua lava mea matautia e tatau ona muamua. Manaia lau faamanatu. Aua foi aua le fesiligia se tupe faaopoopo pe a faapea ua a manao faatali-malo, manatua fai mai Iesu o sina mea, mea a alu atu foi lava o le mea ua maua, o lena. A alu atu foi lava na o le faaata faaata o malo e fai loa ia tatou taape. Manaia nai auala ia sa e faia i aso ia a pei ua faale te ua le talia e nisi i lenei vaitau. E a atu fui. Fai atu manaia foi nai au auala sa faaaoga, ia a ua ese foi lenei taimi i Niu Sila. Ia ae malo faafetai measili lava manuia o le tina ma le aiga. E i ai se isi vaega o mataupu ia na latou talafou e fia faasoa mai ai o e silafia? E leai, manaia ia lua mataupu na lua talanoa ai ananafi. A, manaia foi lua mataupu. Manaia ia lua mataupu. Ia ua lua talanoa nei i mea tau lafo tupe i Samoa, ua toe alaga mai ai loka le fiafia. Faapea ua toe alaga mai e le aualii nei loka ita i tupe na lafo i Samoa. Ia ae manaia, e lelei foi lava le mautinoa lelei o mea e lafo ai. Ia ua faalogo atu foi i lua talanoaga e faatatau i foi lea faailoga. Faapea e manaia tele le mea lea e taumafai ai Jack, e le i le mea lea o saga o saga Mazda a. Ia aua o se taavale lelei tele lea foi taavale o le Mazda. Taumafai lava si tama o tasi i saga Mazda. Manaia tele le taavale lena Jack e alu lelei, a o se ese le Toyota lena ia oe la e alu i le fale Ai tau Mazda. Ia, lena foi la lua tali ese. Manaia le fautuaga. Tai, manaia. Malie tatou feiloai i le faaiuga o si au fanau lea i le faaiuga o le tausaga. Ia, si au fanau lea o le a faauu i le Iunivesite. Ioe. Taumafai lava tasi ia maua lau dream na se Mazda fou lava e manaia. Alu vave. Alofa tele atu mo le tina ma le aiga. Alofa atu ia oulua, manuia le lua. Alofa atu i nai si ou ofisa, ia ma nai paaga i ina Tufue ma Sasi. Nai toeaiina foi ma loo matutua o aoga i ai le tatou talanoaga po o kiga taliga ia tatou. Ia, tele lava lo outou aso. O le, Ia o le, soifua ia ma ia manuia. O lo toatele lava paaga a le tatou leitio e alofa atu mo oe le tina matua. E i ai le tama na ma talanoa i le parade i le Aso Sa atu i tua. Ia, fa ma mai momoli ona alofaaga ia Mali. Aua. Ou tau musu lava lau fesili i le toeaina po o le mea o ia la e nofo toatasi. Ia, aua ou te iloa O Mali. si toeaina lea e talanoa i le vaiaso lenei. E nofo toatasi la si toeaina lena. Ia, sao la. Ia. Ia la e momoli mai atu ona alofaaga mo oe le tina matua Mali. O ia faafetai. Ia alofa atu e aua na fai mea e nofo toatasi. Ia talofa e. Ia, e manuia foi le nofo toatasi. E leai lava ma se mea e faalavelave ai. Ae alofa atu Tufue, Ia, ua lelei. Matiasi. Ia. Ia, toaga tasi le aoga, ia alofa atu. Ah, soifua. Ia. Malo. Manaia tele. Ah, faasoa tina ia Mali. Ia, tina, tina ua leva ona ola le olaga, le soifuaga. Ioe, e sau e talanoa foi ai malamalama i mea uma le soifuaga na ui mai ai. Na. O le o le vaai atu la toe asiasi leoleo i le mataupu foi lele o le o le sola o le tagata lea i le taavale ae le tulia. Ia. O le lua tausaga talu ai, 2018 na amata ai ona suisui mai leoleo le Tulafono. A ua matauina foi i le taimi lenei, o mea ia lea e tutupu. Ua itiiti soifua ua aafia i taavale lavevea pe a sosola ese ma leoleo. Ia. Pe a fua i le taimi o tuli e leoleo taavale ia, sa tele soifua na aafia ai. Ia. A o le faafitauli lea ua tulai mai, ua tele la taavale sosola i le taimi nei nai lo aso ia. Ona ua la ua iloa e le toe tulia E le toe latou. tulia latou. Ia. E le a toe asiasi leoleo e toe teuteu ma vaai tulaga o le Tulafono. Lea foi ta te faalogologo nei i le news lea na aumai lauana. Ia. I fuafuaga a le Malo lea ua faasafua atu nei i fesoasoani i pisinisi. Ia. E 517 pisinisi ia na aafia i osofaiga ia sa ua ram rates. Ia. Ia le osofai i le aotetea ma le po so o se taimi e tasoa faleoloa ae e ave mea taugata mea totino taugata. Ia, e 360 ma tupu ia tagata ia ma tamaiti 100 ma tupu tamaiti la ua taofia ai ma. Ia. Wala le tele o le tupulaga lea e aafia i lalo o le faafitauli lea. Tele, tele. Ua tele ia. Ia, na manaia toe toe iloilo la le Tulafono le tuluina o taavale. A o ta i ai la i le vaega lea o leoleo. Vaiaso na tea nei lea sa molimauina foi lea sa i ai le susuga ia Sua Petelo Sagato. Ia. Ia i le pitonuu lea o Levini. O Levini o lo o i ai ia nisi o alo o le tatou atunuu lea na malaga mai i galuega faavaitaimi. Ia, ia. Lea la na oo i ai le susuga ia Sua. Ia, talanoa foi i le tatou lava gagana, faamalamalama i ai i nai fanau ia malaga mai i galuega faavaitaimi, ia Tulafono o lenei atunuu. A, ia aua o lea na molimauina foi ma talanoa foi ma le Susuga ia Sua, ia i taavale ia ma nisi o nai tagata Pasefika ia lea na maliliu i le tausaga na tea nei isi. A, ia ona o le le malamalama foi i Tulafono. Manaia, sao lelei lava, ia, o lea sa auai atu ai le malu o le Malo Susuga Sua i le polokalame lea a leoleo. Ae o lea sa talanoa mai Sua i le tatou ofisa. E faafuasei lava le valaulia lea o ia e fia alu atu e talanoa i le gagana Samoa i tagata i galuega faavaitaimi. Ae na faapea o se mea na fuafua mamao mai ai loa, se manu e o se isi o po o oe po o au po o Murray po o se isi o le tatou ofisa e sau sao ai le faasalalauga mai le veni. A o lea na matauina foi le toatele o tatou tagata i galuega faavaitaimi sa i ai i le polokalame lea, lagona lo latou fiafia i le faaaogaina o le tatou agagana. Tatou sua faamalamalama ai le Tulafono, fautuaga faatama, fautuaga faaleoleo, fautuaga faale-Malo mo le latou i ai i Niu Sila. Ia, lea foi la e fautua atu ai ma faamanatu atu ai outou uma i galuega faavaitaimi, a e fia malamalama i le tele o Tulafono o lenei atunuu ma nisi o vaega, ki mai lau leitio i le siufofoga o le laumua. 385 241, ai foi le fesili, vili mai. Vili mai mafai ona matou avea tou fesili i tagata e maua atu ai le fesoasoani. Aua o lea e tasi o le faamaoniga o le ta tala, na ta faasoa i le polokalame a le Malo o Niu Sila lea e tuu ai le avanoa i tagata i galuega faavaitaimi e talosaga i mea o nofomau. Lea sa faalogologo ma faafofoga ai nisi o i latou. A lea ua apalai latou pepa. Ai ua o lea ua manuia isi. Ua manuia isi. Ia lea ua manuia isi. Ua faatali isi. Lea ua faatali isi. Ia pei o le taua lena o tatou polokalame e agai i vaega e manuia ai nai o tatou tagata. Mo'i lelei. A faafofoga mai foi la nai o tatou tagata e i ai ni polokalame e manuia ai foi tatou tagata, vili mai e faasoa. O le tatou o le gaogaoa lena o le tatou leitio, e a manuia au i Samoa ona ou vili mai foi lea tasi faasoa atu le mea lea e fesoasoani foi i tatou tagata. Ia aua o le faigata tele lava e alu i se galuega la e manuia ai tatou tagata ae te le faaaogaina le avanoa lea. O la e te vaai i le paketi e mea tau communication. Ia na e nofonofo ai lava lea ma le manuia lea. Ae te le sau e faaaoga le leitio e faamatala ai le faamanuiaga lea mo tatou tagata. Ia manuia ai foi tatou tagata ma latou iloa isi vaega o faamanuiaga. Ioe, pei o le taua lena o le taulogologo. A o lea o le a ta se pese, o lea foi o le a ta ma le 9, uma loa ta, e uma talafou tatou toe faasoa foi tatou evaeva i le polokalame i le ata o le taeao. Tautua lenei siufofoga o le laumua i Wellington. Thank you. Alo mai e se faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa, e le tautua faifaipea a le Siufofoga o le Laumua. I le uluai seleselega a Faleata muamua i le vaiaso na tea nei, na faatautaia lea i le afioaga o Vaimoso, na faaalia ai le tele o le fua o faaeleeleaga aemaise le au faifaiva ma mea taulima a tinā ma tamaitai, na faaalia ai le tapenapenaga a Faleata 1 e tali atu ai luitau tetele o le a feagai ma le lalolagi aemaise lava le atunuu o le Pasefika, aemaise lava le tulaga o le taugata o le soifuaga i oloa i auina mai atunuu i fafo. O le faamoemoe a Faleata 1 sa faamanuiaina ina ua faatasi ane i ai nisi o Minisita o Faatoaga ma le Vao Matua mai le Pasefika, lea sa faatasi mai i Samoa i se fonotaga a atumotu laiti o le Pasefika, lea na faatautaia i le aso 28 i le aso 30 o le masina nei lava. O le susuga o le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS Vaimoso, le Susuga Amosa Rupena, na ia tatalaina se sauniga lotu le faamoemoe e amata ai le maimoaga a le atunuu ma le aofia sa i ai, faatasi ai ma nisi o sui ma le Palemene, e maimoaina taumafaiga a ia foi afioaga, e le gata o fua o faaeleeleaga aemaise lava i le talo, taamu ma fai, ua faapena foi i mea taulima, o siamapopo, o masoa, o tipolo, o esi so o se ituaiga, o koko Samoa ma isi. Mai le maea ai o le saunoaga faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma tuualoaia atu ai foi ma tulaga masani o fesoasoani a le Matagaluega o Faatoaga e ala i meafaigaluega o fatu laau ma laau toto ma se tino i tupe e saga uunaia ai pea tagata o le afioaga e totō ia lava taumafa e tua i ai i aso faigata lea o lo o folifoli mai le lumanai. Ua amata le 10 aso e faatauaina ai le polokalame a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, e faatauaina ai le autū o le malu i fale, e faaataata ai le tetee atu i sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, faapea foi i latou i ai aafiaga tumau o le soifua, ma e oo foi i tamā. I faamaumauga na maua mai i suesuega i le saogalemu o aiga i le tausaga e 2000, na saunoa le Afioga i le Minisita i lana saunoaga faapitoa, e 46% le aofai o tinā na sauaina e o latou lava taitoalua i le taimi atoa o mafutaga faaleugaalii. Na toe faia lenei suesuega i le tausaga e 2017, ma faamauina ai ua siitia i le 60% le aofai o tinā na sauaina i le taimi atoa o mafutaga a le aiga, ma ua faailoa ai ua siitia i le 14% le fuainumera i totonu o le 17 tausaga, ma o se siitaga ua maoae tele le silasila a le Matagaluega. Sa faamauina ai foi le suesuega i le tausaga e 2017, le tusa lea ma le 90% o fanau na sauaina, ma o lona uiga, e toatolu pe toalima fanau laiti e aafia i taimi uma e faatino ai nei faiga le alofa i totonu o nisi o aiga i le atunuu, ma ua atagia mai ai foi se isi suesuega e ono toe faailoa mai ai le faaauau pea le faatupulaia pea o se fuainumera i le lumanai. Saunoa le Afioga i le Minisita ia Leota Laki Lamositele e faitau fia miliona tālā tupe ua fesoasoani mai ai Malo Aufaatasi ma atunuu eseese i le lalolagi e fafatu ai polokalame eseese e uunaia ai le taofia lea o sauaga ua le gata i totonu o aiga e faapena foi le tafiesea mai Samoa, ae o lo o vaaia lava le faatupulaia. Ua toe fautua atu ai le Afioga i le Minisita i le atunuu, e tatau ona amata i totonu o aiga taitasi ma le tagata lava ia se suiga fou mo Samoa atoa. Na faatumulia le nofoaga atoa o le paka faauo i tuamaota o le Malo i le eleele fou i le aso ananafi, na savavali ai faalapotopotoga eseese a le Malo faapea foi Matagaluega, ma laeiina le lanuliuli e faatauaina ai le amataga o le 16 aso e tetee atu ai i sauaga e faasaga i tamaitai ma fanau iti, faapea foi i nisi o tupa o tamā. Ua faailoa ane se fonotaga na auai atu i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, na faatautaia lea i Niu Sila, e silia ma le 400 tagata Samoa lea o lo o maua mai Niu Sila, ua latou faatinoina foi faiga le alofa ia o lo o fai e tagata i atunuu i fafo. O le see ese mai lea o ata o fanau o lo o i luga o upega tafailagi aemaise lava le Facebook, ma faatau atu ia i latou o lo o faia gaoioiga po o ata faasolitulafono. O lea mataupu ua faateia ai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ona o lea ua i ai tagata Samoa ua maua o lo o agai ma fiafia i luga o upega tafailagi ia e maimoa ma faaaogaina ai fanau laiti i faiga faasolitulafono le alofa. O le mataupu lea na taua e Auapaau, ua amata ai nei suesuega a le Matagaluega e sailia uma i latou nei. Ma ua i ai foi se manaoga faapitoa i le Matagaluega o Leoleo e faaopoopo nisi e i ai le tomai faapitoa ma le agavaa latou te sailiilia ai tagata Samoa ia e faia ia solitulafono i luga o upega tafailagi, ae o lo o maua uma mai Niu Sila. E i ai foi le talitonuga a Auapaau, ua i ai tagata Samoa ua o latou faia foi ia ituaiga soligatulafono e pei ona faia e tagata i atunuu i fafo ma maua ai a latou tupe i faiga mataga. Na logo vave mai e leoleo a le Malo Niu Sila ia le Malo Samoa i se tasi o ana Matagaluega o lo o faia fesootaiga i luga o upega tafailagi po o imeli e felafoai ai tupe ma se tasi o kamupani Niu Sila i ni galuega tau le Malo e taofi le seleni na tuu e lafo e silia ma le $100,000 ona e i ai le tagata gaoi lea ua ia osofaia fetusiaiga ia ma sui na o le mataitusi e agai ese i se teugatupe sese i le seleni na tuu e lafo atu i lea Matagaluega a le Malo agai i lea kamupani Niu Sila mo fefaatauaiga faale-Malo. Na faailoa e Auapaau, o le faiga lava lea e tasi na sefe mai ai foi tupe a le isi foi pisinisi i Samoa. Na osofaia foi e tagata gaoi i luga o fetusiaiga faapea e ala lea i le sui o se mataitusi e tasi ma gau ai le silia i le 200,000 a lea kamupani. O faiga faasolitulafono ia o lo o mafai ona maua mai e leoleo Niu Sila ma fesoasoani mai ai i le Malo Samoa e puipuia ana tupe felafoai e faaaogaina ai upega tafailagi. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso lo tatou atunuu, faasoifua ia. E faatalofa atu i lenei faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Uelintone. O le tatou tala muamua. E silia i le $300,000 ua faasalaina ai se pisinisi i le aai o Kalaesitete ona o ni faaletonu tau le soifua maloloina ma le saogalemu i le maliu ai o se tagata faigaluega faakonekarate. O le tagata na maliu o se alii e 56 tausaga o le soifua na galue i le valiina o se fale e tasi le fogafale ae na pau ifo ai i le eleele i le maualuga e 4 ma le afa mita. Sa galue lea tagata faakonekarate mo le kamupani e igoa o le Dan's Renovations. O suesuega a le Ofisa o le Saogalemu, le WorkSafe New Zealand, na iloa ai e le i i ai se polokalame ma se fuafuaga faataatia o le saogalemu a le Dan's Renovation i le nofoaga lea na fai ai lea galuega i le pitonuu e igoa o Sydenham, ma e le i fausia foi ni paipa po o scaffolding e faaaoga i le valiina o lea fale. O le faaiuga la a le Faamasinoga e faasala le kamupani 37,000 ma le afa tālā ma poloaiina foi e totogi atu le seleni e $261,995 o se taui mo le aiga o le tagata na maliu i lea faalavelave. E 58 le aofai o maliu mai le Koviti-19 sa faamauina i totonu o Niu Sila i le vaiaso atoa na mavae atu nei, e tusa ai o lipoti mai le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le 24 o lenei aofaiga na maliliu o tinā ma tamaitai ae 34 o alii. O le lima o ia maliu e mai le laumua i Uelingitone, ae o isi e aofia ai le toa-19 i Aukilani, toa-9 i Canterbury ma le toaono i le Waikato. O le aofaiga ua oo atu ai nei i le 3,383 le aofai atoa o e ua maliliu i totonu o Niu Sila nei talu ona oo mai ai le Koviti-19. E 27,076 le aofai o ma'i fou na faamauina, e aofia ai le 328 na taofia i totonu o falemai, e aofia ai le 10 i totonu o potu mo ma'i tigaina. O le vaiaso i ona tua na tulai mai ai, e 24,068 le aofai o ma'i fou, ae 40 le aofai o maliu, lea sa aofia ai ma se tauitiiti e i lalo o le 10 tausaga le matua. Ua faaalia mai e le Ofisa o le Komesina mo Mataupu Tau le Soifua Maloloina ma le Malosi Le Atoatoa, po o le Health and Disability Commissioner, e ono tatau ona fesiligia le agavaa o se fomai fou i le falemai i Taranaki i le faatinoina o lana galuega. O lea fomai sa ia vaaia se mai i le vaega mo gasegase tigaina ma ia toe faatea i lona aiga, ae 3 aso mulimuli ane uma ia lona ola. O lea faalavelave na tupu i le 2019 ma sa aafia ai se tinā matua e 80 tausaga o le soifua. E 5 itulā sa i ai o ia i le ED, ma sa vaaia e le fomai lenei ma fai i ai le faaiuga e foi i le fale ina ua masalomia e faapea o lona faafitauli o se maa i totonu o lona fatugao po o le kidney. Peitai na toe oo ane le tinā i le falemai i nai aso mulimuli ane ai, ma iloa ai e tele lava se faaletonu na aafia ai ona fatugao. Faailoa mai la e le Komesina Lagolago ia Vanessa Caldwell, sa tatau i le fomai na vaaia muamua lenei tinā ona ia silafia le tulaga faigata o le gasegase sa aafia ai ma taofia ai loa mo togafitiga. Taua e le Komesina Lagolago, e le i lelei ma e le lava fuafuaga mo le fetuunaiga o gasegase i totonu o le falemai lea i Taranaki, ma e le i manino po o ai le fomai sinia sa tatau ona ia vaaia le aotelega o le galuega i lea taimi. Ua see atu nei le Ofisa o Leoleo e faamalosia le latou tiute i nofoaga o lo o malosi ai gaoiga o faleoloa ma pisinisi i totonu o le atunuu. Ua faia lenei fuafuaga a le Matagaluega e tali atu ai i le faalavelave lea na maliu ai se faatauoloa i Aukilani i le vaiaso na tea nei. Faaalia mai foi i le aso e le Komesina o Leoleo ia Andrew Costa, ua faapea foi ona faalauteleina atu galuega a leoleo i aafiaga o kengi i soligatulafono, aemaise o tagata e iloa lelei e leoleo latou talaaga i mea tau soligatulafono. Taua e le Komesina o Leoleo le mautinoa e le Matagaluega o mafatiaga o feagai pea ma le aufai faleoloa laiti ma le aufaipisinisi ona o le malosi o le gaoi ma uiga solitulafono o tagata e pei ona aliali mai i lenei vaitaimi. Na ia faaalia ai, ua taumafai malosi le Matagaluega i le latou pitolaau i le sailia lea ma le molia o tagata e solia le Tulafono ina ia malupuipuia ma saogalemu tagata uma. O se tasi o fuafuaga faataatia a le Matagaluega o Leoleo e aofia ai le faatoateleina lea o leoleo e tiute savavali i totonu o taulaga faatau ma nofoaga e masani ona tutupu mai ai faalavelave i le osofaia ma le gaoia ai o faleoloa. O itumalo ua amata faatino ai ia tulaga e aofia ai ia Canterbury, o le Waikato, faapea foi Aukilani, ma o le a aofia atu ai foi ma le aai o Lower Hutt i nai masina o lumanai nei e autū i le taofia ma le puipuia o le aafia o tupulaga talavou i soligatulafono. Ua talia ma le fiafia e le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila se siitaga o vaegatupe faaagaaga a le Malo mo le faaleleia o latou totogi e pei ona folafolaina mai e le Malo i lenei vaiaso. O le taeao o le Aso Gafua lea sa faailoa ai aloaia e le Malo ia lana fuafuaga mo se vaegatupe fou e 200 miliona tālā i le tausaga e tau faatutusa ai le fua o totogi mo nisi vaega o auaunaga faale-soifua maloloina. Ua faatatauina e tusa ma le 200,000 le aofai o tagata faigaluega i auaunaga lautele faale-soifua maloloina, ae faapea ma latou e galulue i le vaaiga ma le tausiga o tagata matutua, o le a siitia o latou totogi ina ia talafeagai ma totogi o lo o maua e tausi soifua o lo o galulue i le Matagaluega a le Soifua Maloloina, le Te Whatu Ora Health New Zealand. Faailoa mai e le Minisita o le Soifua Maloloina ia Andrew Little, o le fuafuaga ina ia tau faatutusa ia totogi o tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o se mea e tatau ma ua talafeagai, ma o ia suiga e tatau ona amata faatino i le amataga o le tausaga fou. Taua foi e le Minisita, e tusa ma le 10,000 le aofai o tagata faigaluega i ofisa ma mea tau i le pulega i falemai na siitia o latou totogi i le tausaga lenei, ma o nisi o latou ia na oo i le tai 40% na faaopoopo i o latou totogi sa i ai muamua. Faaalia mai e le faatonu o le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila, le Alii o Paul Goulter, o lenei fuafuaga ua matua faafiafiaina ai le Faalapotopotoga, ma o se tulaga e tatau ona faafetaia ai le Malo. E i ai fesoasoani faaopoopo ua pasia e le Malo e lagolago ai i le aufaipisinisi i taumafaiga e tetee atu i le tele o osofaiga ia ua afaina ai le aufaifaleoloa ma ua oo ina maumau ai ma le soifua o nisi. O le maea ai o le fonotaga masani a le Kapeneta ananafi, na faailoa mai ai faalauaitele ia lea fuafuaga faaopoopo a le Malo e le Tamaitai Palemia ia Jacinda Ardern. E aofia ai la se vaegatupe fou e $4 miliona tālā e lagolagoina ai polokalame mo le puipuiga o soligatulafono a faigamalo faalotoifale po o councils, ae faapea foi ona faalauteleina ai le polokalame o le puipuiga lea o le gaoiga o oloa e aafia ai faleoloa ia sa tele ina aliali mai i le tausaga ua tuanai atu nei. Atoa ai foi ma se fesoasoani e $4,000 mo faleoloa laiti po o dairies e faapipii ai ia mea o fana asu ia taua o fog cannons i totonu o latou faleoloa pe a manaomia. Faaalia foi e le Palemia, e oo mai i le taimi lenei, ua atoa le 517 le aofaiga o gaoiga e faaaoga ai taavale e talepe ai faleoloa po o ram raids, ma o le tali atu i ai a le Matagaluega o Leoleo, o lea ua molia ai le aofaiga e 360 o tagata ae 145 le aofai o tamaiti na tuuina atu ai i le Matagaluega vaaia ia alo ma fanau e afaina i le Tulafono. Taua foi le pau ifo lea i lalo o ia ituaiga o soligatulafono mai le tulaga maualuga sa i ai ia Aukuso i le na o le 13 i le masina lenei o Novema ua tau faaiuiu. Na tapuni le tele o faleoloa laiti po o dairies i totonu o Niu Sila ananafi, faailoa ai lo latou tetee i le faalavelave na maliu ai se faatauoloa i Sandringham i Aukilani i le vaiaso talu ai. Toatele le aufai faleoloa laiti na auai i ni solo tetee sa faia lea i Aukilani ma nisi foi aai e aofia ai ma le laumua i Wellington, ona o le le fiafia lava i lenei faalavelave. Latou faaalia ai ua tatau i le Malo ona faamalosia le Tulafono puipuia ai le aliali mai pea o ia ituaiga o soligatulafono. O Aukilani e toatele tagata tetee sa vaaia i fafo ane o le Ofisa o le Tamaitai Palemia, Jacinda Ardern, i lona ofisa faaitumalo i Mount Albert, ae i le laumua i Wellington, sa faia ai foi le isi tetee a tagata faipisinisi i fafo ane o le Ofisa o le Minisita o Tupe ia Grant Robertson. O le toatele o latou na auai nei tetee o tagata Initia ia e fai o latou faleoloa laiti, ma ua tele taimi ua afaina ai i latou ia i osofaiga o ram raids, ma ua mananao nei ina ia maua se puipuiga mo a latou pisinisi mai i le Malo. I Aukilani Saute, toatasi le tagata na maliu ai anapō i se faalavelave tau taavale i Papatoetoe pe tusa o le 6:30 i le afiafi. Toalua isi sa auina atu i le falemai ona o manuaga mai lea lava faalavelave. O le isi vaega o le tatou tala, ua faia se taumafaiga tuufaatasi e tagata o lo o taulamua i le tetee atu i mea tau niukilia ma le auatamamai suesuega faaleaoaoga e tetee atu ai i se fuafuaga a le Malo Iapani e lafoai i le sami i le Vasa Pasefika ni otaota mai lona nofoaga e gaosia ai le malosi niukilia lea na faaleagaina i Fukushima i nai tausaga e le i mamao atu nei. O lenei fuafuaga a Iapani, e 30 tausaga le umi o le a faasolosolo ai ona lafoai i le sami ia otaota nei mai lona nofoaga o le malosi faaniukilia, ma e faapea o le tausaga a sau e amatalia ai lea faamoemoe. O le fuafuaga e faia se gaoioiga tuufaatasi e teena ai lea fuafuaga a Iapani na ioeina i le taimi o se fonotaga na faia i Dunedin i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na faaulutalaina o sootaga faaniukilia i totonu o le Pasefika, Nuclear Connections Across Oceania Conference. Faaalia mai e faapea, e tusa ma le 800,000 ia tone o le suāvai niukilia mai le nofoaga lenei o le Malo o Iapani, o lo o faamoemoe lafoai i le sami i totonu o se taimi e 30 tausaga le umi, amata i le tausaga a sau. Ua faamaonia mai e le kamupani o le Staff o le a faia se tetee a le au tusitala ona ua toalia le gasologa o talanoaga mo le faafouina o se feagaiga faigaluega e aafia uma ai le aufaigaluega. O le aufaigaluega lenei a le Staff o le a auai i le tetee o sui auai o le iuni foi lenei e igoa o le E2, ma ua faamoemoe e amata lea tetee ma taofia a latou galuega i le 2 itula mulimuli o le latou sifi e amata atu i le aso seia oo atu i le Aso Faraile. Peitai a aulia le vaiaso a sau, e ona taofia lea o latou galuega mo le umi e 24 itula. O le siitaga o lo o mananao ai ia le kamupani e faia mo lana aufaigaluega tusitala, e tusa lea ma le 7%, peitai e le o talia ma le fiafia i ai ia le aufaigaluega i lea siitaga o totogi. E pei ona silafia, o le kamupani lenei o le Staff e i ai ia lana itulau o fesootaiga o lo o faapitoa i ana talafou, ma o latou foi e pulea ma faafoeina ia nusipepa e i ai le Sunday Star Times ma le Dominion Post ae faapea ai foi ma le Press. Ua faia se malaga fou a le kamupani vaalele a Fiti, le Fiji Airways, i le va o Nadi ma Vancouver, o lo o valaauina ai tagata Niu Sila e avea lea malaga o se tasi o auala e oo atu ai i Amerika i Matu. Faaiuga o le vaiaso talu ai na amataina ai lea malaga fou, na sosoo ma le toe amataina o le malaga tuusao a le Air Canada i le va o Aukilani ma Vancouver, lea na taofia ona o le faamai Koviti. Taimi nei o lo o i ai auaunaga a le Fiji Airways i le va o Aukilani ma Nadi i aso taitasi, atoa foi ma isi ana malaga e lua i le vaiaso mai Ueligitone, ma isi malaga e tolu i le vaiaso mai i Kalaesitete. O le kamupani vaalele a le Air New Zealand, o lo o i ai foi ana ia malaga i aso uma i le va o Aotearoa ma Fiti, ae faapea lana auaunaga tuusao i le va o Aukilani ma Vancouver. Taaloga. I le taamilosaga soka o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo nei i le atunuu Alapi o Qatar, ua le au i le vaega o le suegafusi le au a Kanata ina ua faiaina i lana taaloga lona lua i le va ma le aumalosi mai le atunuu o Croatia. Ai o lea taaloga e 4 sikoa Croatia ae 1 Kanata. O le isi taaloga na tutusa ai Cameroon ma Serbia e tai-3 a la sikoa, ia ma o lelei o lo o lelei pea avanoa o au ia e lua e oo atu ai i le lio o au e 16 mulimuli o le taamilosaga. Ia ma le tala faaiu, na manuia le taumafai o le ausiisii ua mea mamafa a Samoa i se tauvaga na faia i Mauganui i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Toalua i laua sa faatuina ni matatia fou mo atunuu o le Oceania, lea e aofia ai le Pasefika ma Niu Sila ma Ausetalia i paga sa sii ai. O le Alii Don Opeloge lea na pine auro mai taaloga a Malo i le Taupulega i le amataga o le tausaga, e tolu ni matatia fou na ia faatuina i lana paga o le 96 kilo, 102 kilo lana sii malele po o le snatch, 207 kilo ia le clean and jerk, ma le aofaiga e 367 kilo. Ae o le tamaitai o Feagaiga Stowers lea sa siliva mai i taaloga a le Taupulega i Birmingham i le paga o le 87 kilo, na ia faatuina i Mauganui se matatia fou i le vaega o sa sii ai i le clean and jerk e 158 kilo. I le paga e 24 kilo na manumalo ai ia le tamaitai talavou mai Samoa, Olivia Selemaia, 16 tausaga le matua. O isi tamaitai talavou o Imoasina Pelenato ma le Silafia Pule, manumalo uma foi i paga sa tauvā ai i Mount Maunganui. Sa faapea foi ona lelei le taumafai o isi sui uma o le ausii lenei mai Samoa i le tauvaga lea e pei ona fai ai i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa mai e le alii faiaoga o le au, le Afioga Tuopepe Jerry Wallwork, o se tulaga e faafiafiaina ai ona o le maoae o le taumafai o alo ma tama fanau a Samoa, ma o se tulaga ma se taunuuga lelei tele lea mo latou i lenei tausaga. Faaiuga lena o Tala Fou. Faalogo. a le susuga ia Kini Ai. Ioe. Manaia foi nai fatuga e toe tomanatu ai i aso la i nai matua. Ioe, aemaise foi nei vaitaimi o usu nai matua i galuega, ia fealaae le fanau, ia e lo vaai nai matua. Ia e moni lelei, se le manaia o fatuga nai alo ma fanau pese o le atunuu. Mo. Le olaga sa tatou i ai o le tapuaia e nai matua o tatou faiva ma tiute. Mo. Ia, po o le tapuaia foi o aoga a le fanau. Ia, o lea la tatou oo lava foi i le faaiuga o le tausaga i le vaitau e faapena ona selesele ai foi le fanau i le iuga o latou taumafaiga i aoga. Ae i ai le faamoemoe o le ta o le 10 i le taeao nei i le tatou polokalame o le soifua maloloina. Ia ma o le polokalame lea e talanoa atu ai Savelina Kasiano ia ma le tamaitai ia Candace Apelu Mariner, ia mai le auaunaga a le Pacific Health Service i le Hutt Valley. Ia, o le, mo le silafia foi o le tatou, a tatou aufaafofoga ou te iloa ua toatele latou ua silafia, ia pei e tele lava o le faaiuga o le tausaga e malolo ai le tele o polokalame a le tatou leitio. Ia, ae toe faasolosolo atu ia polokalame sa faaaoga i le tausaga, ia faatasi ai foi ma faafiafiaga o alofaaga, pei o nai vaega na e alu atu i le taimi lea i le masina o Tesema ma Ianuari. Ia, ona toe foi foi lea o le aufai polokalame ma polokalame uma lava ia Fepuari faasolo ia Novema. Ia, o le vaitau foi lea o faaiuga o le tausaga, ia, faapea i sau pisinisi fou e te manatu e tatau ona iloa e tagata, ia, manaia foi ae faailoa i lena taimi o tatou polokalame la e malolo lelei ai ma maivaiva le toatele i Kerisimasi ma le tausaga fou. O le O nei le aso lea e taunuu mai ai le Palemia o le Malo o Finland, le tamaitai talavou foi lea lea ua Palemia nei. Lea la e taunuu le aso i Niu Sila e talanoa ma le Palemia o le tatou atunuu. Ioe. Ia aua foi ia tulaga foi fefaatauaiga a Malo e lua. Fefe le alu a foi lea Sole. A le itupa o tamaitai. Mo'i lelei. Se le matautia, ia. Malo tinā, malo tamaitai sa tau aumai lava outou leo i totonu, ia lenei la ua outou taitaia ia aiga, taitaia nuu, o ekalesia, o Malo. Mo'i. E ese le manaia. Ae e i ai lava le va foi lea fealoai, le va fealoai o le va o tinā ma tamā, ou te iloa e faaauau pea. E ui lava ua taitai le tinā se faalapotopotoga, ia ae i ai lava le va ma le tamā o le aiga e na te iloa tausi le va o le tamā o le ulu o le aiga. Ia. I te ua sau ma lona tulaga faataitai i totonu o le Malo. Ia. Ia ma le faalapotopotoga la e faauluulu ia ia. Ia sau foi lea faapea e faauluulu ia ia le aiga. Siosiomaga lea o le aiga ua mautu lelei ia. Ia. E tatau lava ona iloa e le tinā le la va ma le tamā o le aiga. O le a lava lona tulaga maoae ua i ai i se faalapotopotoga, o ia le CEO, o ia le pule, galuega o le Malo, fea lava. Ae a sau loa le aiga, Ia. na te iloa lelei le la va ma si ona toalua. Ia, aua e i ai foi lava aiga foi lele, ua foi lele ua, ua tele ai ina fai e le tinā tonu. Ah. Ia e le faapea la o le vaai maualalo i le tamā a le aiga. Ia e pei e foi lele pei la ua faatuatuaina e le tamā ia si ona toalua foi lele. O se, o se tulaga se tu lelei. Ah. Ioe. Fai e le tinā tonu, a la e lelei tonu. A o le mea foi lele o le sopo i luga o lana pule ia tamā. Ma, ia pei o i ina loa la ua tausasi ai loa tinā i ina, i te iloa Ia. O le tamā o le ulu o le aiga. Faapei foi o Keriso o le ulu o le Ekalesia. Ia ae vaai foi la i tiute o le ulu e fai. Ia. Ia pe a e vaai nei tusi na Paulo ia Kolose ma tusi uma na, ia na e faamatala mai le tiute o le ulu e fai i le Ekalesia. Tiute foi o le tamā e fai i le aiga. Ia. Na maliu le ulu po o le ao mo le Ekalesia, o le tamā le i luga. Ia, ia le faapalepale o ia na te Ia. fai ma sui tulaga o le tinā ma le fanau ma le aiga. A alu lava la i taiala na, ia, e manuia foi. Ou te iloa ua aoga i le lua aiga le ta talanoaga. Toatele lava. Tele. Ua loto iloa le ua leva ana, ua leva ana. Ua po le ulu tinā o le aiga lua aiga. Ua fiu e taumafai atu e le o talia lelei. Ia, faataua e tatou le sauaina o tinā. Ia pei foi o le polokalame lea na faagasolo foi ananafi i Samoa. Sa, ia tamā. Ia, na o ne faamanatu foi. Ah, e le faapea o tutupu. Ioe, o aso ia, ou te faamatala, tulou lava, ia ta te muso e fai soo ia tala, ua afaina foi manatu o nisi. O vaega uma e tutupu o le olaga, ou te tago lava faamatala foi i tamaiti ua foai mai le Atua ta te vai. O ou fai, fai te iloa ou ola i Samoa. E fasi ane le toalua o lea, fasi ane le toalua o lea. Tuli Tumu, ah, tuli, fai tuliga, fai matamataga a le nuu. Ia, ae te faalogo tagata mai leaga o le nofotane le la ea. Ia. O le fai atu, faafetai i le tou vaitaimi, lea ua tou tutupu mai. Tou te le vaai i tou tama e nofo faaolima i le tou tina. Ia. O aso ia, o mea ia sa matou vaai ai matou. Tuli ane i au tu o le mukuka. Fasi si fafine nofo tane. E fasi i le mukuka. Ia. Le gata o la e tausi le pepe, la e faasusu le pepe tulou, a la e faapau le koko. Ae toe fasi. Ae nofonofo lelei lava le tama o le aiga lea. Faapea lea, o faatasiga o le faaiuga o le tausaga tasi. Ia, moe. Reunion. Lea la ua o nei i le aiga o le tamaloa. Ia. Te le iloa po o toe i ai se aiga Samoa o latou faia le faiva lea, le faiga lea. O le faaaoga ai le upu tuusao, o le faapologa o le au maumaolo. Ia. Nofo tane ma faiava i mea fai a aiga. Ou te le iloa po o toe i ai lena faiga i lenei taimi i le tatou atunuu. Ia ta te faalogo i le tele foi o aiga ma o la ua tau lava le maupaolo o le Ua ou tama. vaai i le tele o aiga, i latou faatauaina o le au maupaolo. Sole, e le pai maupaolo e o e fai ni mea masani foi ia pei o le gasesega. E fai e tama ma teine o le aiga. O le faaaloalo maualuga ia aiga i a latou maupaolo. A, ese le manaia. Ae e manatua foi la le au maupaolo, e i ai lava le va foi lele a, ia e le faapea a avatu le faaulu foi lele faaeaea a le aiga ia te au, a, ia ona pei lava laia ona fai o le a, a. Ae te iloa la oe tasi, o i ina la e faaaoga loa i ai le aoaoga na aumai e nai ou matua ia oe. Na tonu lava. Tusa o le faaaloalo lea ua avatu e le aiga ia te oe. Ia. A o oe la lea e te sau faapea, aua o oe o le atalii, a, o le ata o le alii, o le alii, o lou tama. Lea la ua e sau ma le ata o lou tama i totonu o le aiga lea e te maupaolo ai. Ua e, ua aumai le faaaloalo ia oe, a ua e le tu la i le faaaloalo, ua e tu i luga e fai lou tiute. Aisea? Leaga lea e te alu ma le ata o si ou tama i le aiga lea e te maupaolo i ai. Sao lelei lava oe i le mea lena. Ioe. Tatau lava ona iloa le va. Iloa lelei lava. Ia la tatou agai i faaiuga o le tausaga i mea o feiloaiga faaaiga potopoto ma mea faapena. Ia, fai lelei nai ua o le mea lena lea e tupu ai sauaga i nai tina o le nofonofo ae le galulue faatasi. Ae i ai le vaega o le pese lea ma te fia faasoa atu ai foi i lenei taeao e aoga. Le a le pese? O le siufofoga o le laumua, faataua tele le gagana Samoa. Tatou gagana, o le, a i ai foi se vaega o le gagana o matou talatala atu ai e te iloa e le sao. Imeli ma le info@SamoaCapitalRadio e fesoasoani i tatou galuega. Ia i le faapea e iloa uma e matou ni mea, o ina, ina le tofamamao ma le faautaga a le loto. E i le pese lea ua fiafia uma i ai tagata uma i lenei taimi, tupulaga. O le a le pese? Taulia la, tasi. O lea e taumafai tatou e aoao tatou fanau ia iloa tautala i le gagana. Tasi lea auala e iloa e latou tautala i le gagana, o le pese. Ia. Ua ou faalogo la i le tupulaga talavou i le taimi nei, le pese lea i le viiviiga o si afioaga lea o Solosolo, ae tau o Solosolo uta. Oh, le Mr T. Si alo lea o Samoa le susuga Mr T mai o i Solosolo. Ou te faalogo la i tamaiti na fanau i Niu Sila. Solosolo uta. Uma loa i ina. I. La, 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 lele, la, la, la. E oo i papalagi, Fiti, Initia, So o se atunuu, a. So o se atunuu, lalolagi atoa, ua tautaua ai le pese lea a Samoa i le taimi lenei, talu ai le taaloga a le Toa Samoa. Toa Samoa. Na ou fesootai loa la i si au uo, si au uo lea, o le solosolo la, e nofo i Samoa. Fai atu uso, se i alofa aumai upu o le pese lena se i faailoa i nai tamaiti Samoa ia i inei. Na o le solosolo lava uma loa, e le iloa po o a isi upu o le pese. Ia na nofo loa ma aumai. O le tali la o le pese, e faapea, solosolo uta, Vaioa. Vaioa? Vaioa, e le o Vailoa. Oh. So faataitaiga o faalupega o lo outou nuu. Ia. Ia, o upu ia o faalupega. Oh. Faataitaiga foi lele, ia afio mai lau Afioga o le Taulagi, le paia lea, ia, o upu tonu lava la. O le molimau la latou na fanau i Niu Sila, o le vaega lea ua tai 40, 50 na fanau i Niu Sila, faapea latou e le se gagana Samoa le pese lea. Ua e ese lava upu a. O le gagana faafailauga faamaotua foi lele, e te le faalogo soo i ai. Ia. O faalupega. Lea la na ou tago loa aumai, ia, ou fai atu foi lea i si au fanau, omai, o upu ia o le pese. Ne i te i ua se se upu leaga e tau se isi o outou. Ona leaga ai lea o le tatou gagana. Ae faailoa i outou uo. Fai mai la ia lau laiti, e oo i tamaiti papalagi. Ua fiafia le pese. Fiafia le pese. Ae na o le solo, solo uta. Ia uma ai loa. Pei la ia ta. Ia upu la le pese, solo, solo uta, Vaioa, Solopa. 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 Manamo aulelei. Auē siʻu moo faapea ma siʻu papa. Ia o upu na o le tali. Manamo e tasi le upu pe ese le ma ese le namo. Ia pēlā o Porirua ma Johnsonville. O le ma foi lea e tu i totonu, Upolu ma Savaii na. Solopa ma Namo Aulelei. Ia, auē gata i ala, auē Siumoo faapea ma Siupapa. Oh. Tusa la upu na o le pese, talu ai ua ala ona ma faasoa atu ai. Ia. Ia o le fesoasoani i le tatou gagana Samoa. Ia o le pese lea e tautaua le lalolagi atoa nei Ia. Ma ia sao foi le faaleoga o upu o sia foi afioaga. Sa, le faafofoga mai le afioaga Solosolo, faasao mai maua, maua ma te le omai i Solosolo. Ia. Ae ona o le tatou gagana i le faatauaina, ia sao le faaaogaina e tamaiti ia na ola i fafo. Ua sao la, aua o le tele lava lea ta te vaai, solo, solo uta, Vailoa. Vailoa Palauli, po o Vailoa Faleata. Le la, ua sese, ah, ia na la. A o Maioa le upu a. O Vaioa, Vaioa. Vaioa, Vaioa. Vaioa. Solo, solo uta, solo, ah, solo, solo, solo uta, vai, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei, faapea gata, auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Manaia. E se saula le pese. La alu atu la le pese lea a. Ia, manaia. Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Ae fia iloa ngai o'u piko nu'u Asiasi mai si o mākou nu'u Afio ai le kaofia malie koa kaulapapa Afio ai le lākou kama Le alo ali'i kupo le sava Uso ali'i kāua Ma e gao'i ao Alalakai sa le ukogi o le lima makua Faleupo pe fao kofiga Luko style wa pepese masiva Sau Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Paepae kele kua maʻau kua faleloa Le uka feua falelimu lalo asi Fukivagu ma le paia lasilasi O tamā tinā ma le aualumaʻa Ioe o gagā ai ma lou silafia Sole fiku falesa Welcome to my nuʻu Ae le iloa eva e sili ai le kuʻu Ia he This is New Zealand Samoa A kuʻu ai le sao o Aotearoa Sau. Sauna e alu, he ua umataga ua taitasi ma le nofoaga. Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Solo solo uta, Vaioa, Solopa, Manamo Aulelei. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. Auē gata i ala, auē Siumoo, faapea ma Siupapa. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ua tafea le utu le tamaitai, ua nuti pala le fealofani, ua leai se aoga. maua e soli le tulafono a le Atua. O se vaaiga matautia o i nai tinā e ua e pasia. Ia taofia nei le sauaina o tinā. Ua masofa i le matapui ma le Atua. Se tamā faamolemole e ua lava lena le sauai tinā. Na fausia e le Atua o le tinā i le ivi na tō mai i le tamā fai lea ma fautua o i totonu o aiga e le atoa atu se tautaiga i se aiga ae leai tinā malie lou tamā e tuu ia lou saua. Ae ia taofi nei le sauaina o tinā. Tamaua e soli le tulafono a le Atua. O se vaaiga matautia o i nai tinā e ua e pasia. Ia taofia nei le sauaina o tinā. Ua masofa i le matapui ma le Atua. Se tamā faamolemole e ua lava lena le sauai tinā. Ae ia taofi nei le sauaina o tinā. Tamaua e soli le tulafono a le Atua. O se vaaiga matautia o i nai tinā e ua e pasia. Ia taofia nei le sauaina o tinā. Ua masofa i le matapui ma le Atua. Manaia ia upu o le pese mai le Pacific Love, ia, taofi nei le sauaina o nai tinā, ia, manaia le lauga o lenei taeao, a, Ioe. mo nai tamā, ia, e moi lava e le o tupu, ia, ae fagufagu fea nai pese ia e. Ae a faapea o la e tupu. Ia. Ia, o si ou alofa talofa. O le afaina ia o lagona o si au whanau, pe a pe o le te whaia si tinā o si au whanau. Ia alofa tele atu polokalame. Ia. Lea ua taualuga foi lenei taeao le ata o le taeao, faamagalo foi pe ai se upu ua, ua le lelei i lau faafofoga mai. Ia o le agaga o le polokalame tatou talia fiafia e faapasi ai i tua mea faigata o le olaga. Moi, moi. Ia e maumau e faapea uma loa le ta polokalame ta o loa e tuli le vaa ta te o i Savaii. Sa, wa. O le suiga o le olaga ua tatou i ai. O aso ia e tuua lau galuega, seiloga e toe sau, faatoa sau faigaluega. Taimi nei, tele o galuega e malaga lava te faigaluega ma le mea e te i ai. Moi, O le mea foi lena lea ua maua ai le siufofoga o le laumua. Ia. A faapea e toalua tagata ia i le ofisa pe toatolu, o le isi uma, o le isi vaega uma o le ofisa, o la e faigaluega mai le mea la e i ai. Na tonu lava. Faafetai foi i le tekinolosi ua i ai le suiga lea. E oo foi i fono a aiga. Moi. A fia lava la i tagata o le aiga e fai le Zoom. Ia. 20 tagata Amerika, Hawaii, Australia. Oh. Moi. Ia, ua fono faatasi, ua le sefe le tupe e feoai ai. Sefe le, le, le tuu o galuega ma aiga e omai e tau fai le fono i fea. E oo i ekalesia. Moi. Mea lena i nei. O le manaia ia sole. Ia ae sau ia na alu i manuia lau alu atu i Savaii pe a. E manaia lou alu Samoa, la sa, la sa fia vaai mai Samoa o tala atu. Ae sao a. Ou te le, ia ailoga e isi tagata foi lele e faalogo mai loa le latou aiga i Samoa la la alu atu faanoanoa. Mata i tagata faapena. Ia pei aua lea ou te taofia lau tala na mea na tupu ia oe ou te iloilo po o toe tupu. Ea. Na faanoanoa i le faalogo mai le airport. E faanoanoa. Ia. Pe a faapea o lea sa sau o Po o Peniamina lea na sau. Ae alu atu ua. Alu atu o Carol. Faafetai tele lava i le tatou atunuu. Polokalame a le soifua maloloina lea o le a sauni mai. Oi le toa. Samoa. Samoa. Manaia. Faasoifua mo lenei taimi. O Pili. faamai, lou ola soifua lelei. Ia tatou savavali faamama le tausaga, le ma'i suka tino puta faalalo pauna, kamuta matukukama, falauaina uma i tatou ola soifua manuia. Ia e faatalofa atu i le mamalu o lau faafofoga i lenei foi vaega o le taeao, talofa lava ia te outou uma lava o lo o mafai ona maua mai le tatou tautua a le siufofoga o le laumua i luga o le 106.1 Farmore faapea foi i luga o le tatou Facebook ia faapea ai ma le YouTube. Malo lava le soifua manuia. Ia o le taeao nei o lea ua i ai foi le tatou polokalame o le soifua maloloina pei ona faatalanoa ai auaunaga eseese, ia aemaise foi o le galulue faatasi ai ma pulega faafalemai mai lava i Wellingtone, Porirua ia ma le Hutt Valley. Faatalanoa mataupu taua aua le soifua maloloina o tatou tagata. Taeao nei la lea ua ma faatasi ai ma le susuga ia Aotearoa Moaiava Saolele, ia o le auaunaga lea a le Pacific Health Service i le Hutt Valley e talanoa i vaega o lo o fia faalauiloa mai le latou tautua, ia aemaise foi le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Talofa lava, malo le soifua lau susuga Aotearoa. Malo le soifua manuia Savelina. Faatalofa atu i tou ofisa faasalalau i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia o lo o mafai ona faafofoga mai i lenei faasalalauga. Ia, faapito gafa se faatalofa i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, malo lava le onosai, lea foi ua lamalama faaiu galuega o lenei tausaga. Ia, e talitonu e le o mafai lava ona tea le tele o galuega o lo o taumafai e faamaea ma faatino. Ia, ae talitonu, ia, o lo o maua lava le malosi i le mamalu o le aufaigaluega e faatino ai la outou tautua Tea. Ia, ae e lelei loa le agai i le ta talanoaga po o a ni vaega taua o lea ua o le o e fia faatalanoa i luga o le auaunaga foi a le Pasefika, ia, i totonu o le soifua maloloina i Lower Hutt. Ia, malo, faafetai. Savelina, ia, e tele auaunaga i le Pacific Health Services i nei le Hutt Valley o lo o matou ofoina atu mo a tatou tagata Pasefika i nei le Hutt Valley. Ia, o lo o i ai le social services, ia, po o le auaunaga lautele. O lo o aofa'i ai ia auaunaga o le soifua maloloina faale-mafaufau, po o le mental health. O lo o i ai foi le smoking cessation, o le family harm, ma le matou polokalame lea o le Men's Health Series e patino mo le soifua maloloina o taulelea, ia po o alii foi, ia ae faapea ai foi ma le alcohol and drug counselling. Ma o lo o i ai foi Savelina ia le matou auaunaga e igoa le Community Connector. Malo, faafetai. Ia, e tele ma anoanoai ia na auaunaga. O lea ou te talitonu foi lea na e taua le vaega lea o le Men's Health. Ia, aua e pei o le masina lenei o Novema e pei lava sa faalogologo atu foi e tele ia polokalame sa faagasolo aemaise o le soifua maloloina o le itupa o alii. Ia. O lo o matou faatauaina lava ia le auaunaga po o le matou fesoasoani atu lea mo le soifua maloloina o alii po o taulelea foi, ona ua tatou iloa ma silafia, ia ua toatele o tatou tuagane ia po o alii foi Pasefika ia ua aafia i lenei faamai o le faale-mafaufau. Ia o le aso Faraile nei, ia o le matou lasi polokalame lea mo lenei foi tausaga, ia mo e agai pe faapatino lava lea mo le soifua maloloina o alii. Ia e faataunuuina lea i nei Naenae, it's a open mic night. Ia e valaaulia ai so o se so o se alii po o so o se taulealea ma o latou aiga, ia e mafai ona faatasi mai mo lenei foi faamoemoe, ia i le afiafi o le aso Faraile. O ala Ae e maua ia le Sorry Savelina. O ala polokalame na e faatino ai i lena faatasiga le afiafi le Aso Faraile? So, o le open mic e aofia mai ai ia o tatou tuagane foi i Pasifika, ia latou te talanoa, talanoa ma share o latou experiences i lenei foi faamai ua maua ai latou, po o a lava ni mea o lo o faafaigatā i o latou ola ma o latou soifua. Ia e share ma fesoasoani ai le isi i le isi, ia ae lagolagoina lava e le Toloa Mental Health ia ma matou nei i le Pacific Health Services Hutt Valley. Malo, faafetai. Ia sa aua e i ai a outou solo ia sa fai i isi vaiaso a faapitoa ai mo le soifua maloloina o le itupa o alii. Ou te iloa foi ona lea sa vevesi ai isi vaega o le matou aiga mai. Matou te olo solo foi, oi tuatou lelei tele faataua ma, ma, ma lagolago ai polokalame faapenei. Aua e pei o le faamanatu lava ma le lagolago a aiga e, e lagona ai foi ma faaosofiaina i tama e vaai lelei le soifua maloloina. O lea lava. Malo. Ia, agai atu i isi vaega ia e te fia saunoa i ai Tea mo lenei taeao. Ia, o lo o i ai ia le pei ona taua i le taimi o sola, ia le matou auaunaga o le Community Connector, Savalina. Ia, o se auaunaga lea e fesoasoani atu ai i o tatou aiga Pasefika o lo o tau faaletonu le tulaga tau tupe. Ia, ona o aafiaga lava o le Koviti, faataitaiga, ia, e mafai ona matou fesoasoani atu i le totogiina o au rent arrears, ia, o le pili o le eletise, ia, po o le totogiina foi o au talavai. Ae mo le silafia Savelina, e i ai le aofa'i faagata mo le aiga e tasi. O le mafuaaga, ia, ua fai ai ia le aofa'i faagata mo aiga taitasi, ina ia mafai ai ona toatele ni aiga Pasefika matou te fesoasoani atu i ai. Ia, po o se faamatalaga lea o le Community Connector, Savelina. Ia, e i ai se numera faatapulaa o le aofaiga o aiga e mafai ona fai ai le tou fesoasoani? Pe a te ua tapa atu e nai isi aiga a le faapea, oi leai ua gata le fuainumera lea e mafai ona oo i ai le matou fesoasoani? O le taimi nei, Savelina, e le o i ai se faatapulaa po o se faagata i aiga e mafai ona matou fesoasoani atu ai. E matou te fesoasoani lava mo i latou seia oo lava ina uma ia lea faaputugatupe po o lea foi funding ua aumai e le Ministry of Social Development i le Pacific Health Services Hutt Valley e fesoasoani atu ai i o tatou tagata. Ma o le Community Connector lava ia i inei i le Pacific Health Services, Savelina, e patino lava mo aiga po o tagata Pasefika o lo o nofo maumau i inei i Hutt Valley, ona e i ai lava le Community Connector i Porirua, e tofu lava le pitonuu ma le Community Connector. A i ai la nisi i tua atu o le, o le, o le, o le Hutt Valley o lo o tapa atu le fesoasoani lea i la outou matau? Ia, e toatele lava nai aiga mai Porirua ma Wellingtone o lo o faapea ona fesootai mai matou i nei i le Pacific Health Services Hutt Valley. But o lea matou te galulue faatasi ma isi community connectors i isi pitonuu, a fesootai mai la ia tatou aiga mai Porirua, ia ona fesootai laia i matou nei agai i o i le Community Connector Porirua, ia e agai i ai ia nai aiga nei, ia ia maua ai e latou le fesoasoani. Malo. O le telefoni e mafai ona maua atu ai le la outou auaunaga lea, faamolemole? Ia, e mafai ona fesootai mai ia le ofisa, Savelina. E. Ia, atonu se i, e le faagasolo le ta talanoaga i se taimi tuu mai le telefoni. Ae o le taimi nei o le siitia o le tau o le soifuaga ma ua tau le a'ua'u foi le faasoa a le toatele o nai o tatou tagata pe a faapea o le tulaga lea ua i ai. A lea e matau atu e manaia tele le auaunaga fesoasoani mo nai tagata ua le mafai ona totogi foi ua alu i luga le tau o fale ma tulaga faapena, ia faigata le totogiina o le eletise. Ia a lea e matau atu, o lea e tele la outou fesoasoani mo nai o tatou tagata i vaega ia. O a nisi auaunaga o lo o mafai ona faatino lava i lalo o le vaega lea, Community Connector? So Community Connector, e le e le o na o le totogiina o lau rent arrears ma mea faapena. E mafai foi ona matou fesootai i aiga taitasi i isi foi auaunaga o le community e maua ai e latou le fesoasoani. Faataitaiga po o fesoasoani lea i mea taumafa, so there's food banks in the community e mafai ona fesootai ai matou mo lea aiga ina ia maua ai e latou le fesoasoani. Ia faapea foi ia le fesoasoani mo le sueina o fale rent ma mea faapena, e mafai ona fesoasoani ai le community connector. Ia i lalo lava lea i le faamalumaluga o le social services po o le auaunaga lautele. He, malo. Ia aua e tasi lea vaega o le tele o nai tagata e ave i fale foi ia emergency housing. Aua pe le faaaoga ai ia fale motels, fale ui faatalimalo e tuu ai nai isi tagata ona o ia ae ae a faapea la o se tulaga foi lea le mafai ona outou fesoasoani ai, ia malo lava manaia ia auaunaga. Ea, o i ai lava nisi vaega o lalo lava ia le auaunaga lea o toe fia faapula atili? Pau le isi mea, Savalina, o lo o i ai ia le matou Community Activation Fund. Ia. O le Pacific Hutt Valley Community Activation Fund ua faavaeina e lagolago ai ia ia vaega Pasifika ma nuu o lo o nonofo i le itulagi o Hutt Valley. So e involve ai ia, e aofa'i ai, sorry, ia Lower Hutt ma Upper Hutt. Ia. O le faamoemoe lava o le o lea faaputugatupe po o lea funding e lagolago lea i faalapotopotoga a le Pasifika, faataitaiga faalapotopotoga a le Ekalesia, faalapotopotoga faalenuu faapitoa, faalapotopotoga taaloga, ia po o life groups, ia ma isi lava mau faalapotopotoga o lo o nonofo i nei i le Hutt Valley. E i ai se tupe aofa'i e E, e mafai ona apalai e gata i le 5,000 Ia. mo le faalapotopotoga e tasi. Ma e i ai, e i ai lava le faamoemoega o lea funding mo le faala, for, mo faalapotopotoga taitasi. Tusa la vaega ia e mafai ona agavaa atu i ai Ekalesia, aulotu pe... Ia. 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 E mafai Ekalesia faataitaiga o le mafutaga tinā, o le, o le autalavou, a, but, pei ona taua e lima ia faamoemoega a Savalina. Ia. Pe e ao pea ona faailoa, a, o le faamoemoega muamua o lea funding po o lea faaputugatupe, ia, ina ia faateleina le faaaogaina o le tui puipui mo le Koviti, ia ma isi lava mau tui puipui po o immunisations mo le whanau. O le isi faamoemoega, ia, o le soifua maloloina ma le soifua manuia o tatou tagata Pasifika. So good health and well-being for our people. Ia, ma e, o le isi faamoemoega ina ia faailoa lu'i, ia faapea avanoa e faaleleia atili ai le soifua maloloina o a tatou tagata. Ia, o le isi faamoemoega, ia, e taitaia lava e, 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 e faalapotopotoga taitasi ia latou polokalame. So, e atinae lava e latou ma faatino e latou ia latou fuafuaga, ia ae lagolago atu i ai ia le Pacific Health Services. Ia ma le faamoemoega mulimuli, ia ma o se faamoemoega tāua foi, ia o e faamalosia ai ia nei faalapotopotoga ina ia tumau ma lelei ia le fesootaiga e mafai ai ona galulue faatasi ma le Pacific Health Services Hutt Valley e tali atu i aafiaga a le Koviti. Ia, pei o se faamalamalamaʻaga lenā o le Community Activation Fund o lo o faapea ona avanoa nei i le Pacific Health Services Hutt Valley. Malo. E i ai se aso faagata e mo talosaga ia e fetuʻuina atu i lalo o le vaegatupe? I le taimi nei, Savalina, e le o i ai se aso faagata. O lo o avanoa pea seiloga lava ua uma ia lea, uma le funding, ia faatoa iloa lea ona faagata. Malo, faafetai. Ia, atonu mo le mamalu o lau faafofoga o lea e sau o Lower Hutt ma Upper Hutt, ia, manaia lea avanoa pei ona faailoa foi le Susuga ia Aotearoa e tuuina atu i ai talosaga pe afai o fia maua se fesoasoani i lea vaega i lalo o auaunaga tau faalapotopotoga i totonu o mafutaga eseese. Ia, o a ni faamoemoega o lo o taumafai ai e le i maea le tausaga? O le pei ona taua ia o le a foi o le Men's Health Series ia ia le i le vaiaso oi i le aso mulimuli nei le aso Faraile. Ia ma isi lava mea o lo o taumafai ia le auaunaga ina ia faauma ia ae le i tapunia foi le ofisa mo galuega i lenei foi tausaga. Ia o le pe just the normal working, just winding down Savelina. Ia. A ua iloa la ni aso e tapuni ai fua foi lea mo tagata i te ua fia o atu i le auaunaga ae, ae ua, ua iloa lelei aso e fua i ai a latou fuafuaga mo lenei foi taimi. Ia, e tapunia ia la matou ofisa Savelina i le aso 22 o Tesema. Ia. Ia, ae toe tatala pe amatalia foi ia galuega i le aso 11 o Ianuari 2023. Ia, na e le umi lava le taimi malolo. Malo lava. Toe foi mai lava i le Community Connector, o le totogiina o mea ia aemaise lava o vailaau ma fualaau mo togafitiga a nai tagata gasegase. Ia, ona pe le sa i ai foi ia ripoti e vaavaai atu e nai isi tagata o lo o finau, aveese ia le isi $5 le pe faafaigata, aua e moni lava e $5, ae faafaigata lava mo nai isi tagata i le faasoasoa i lenei foi vaitau. O le totogiina la o outou e le avea le tupe a le tagata e totogi sao lava e outou agai i le auaunaga lea e tatau ona fesoasoani ai outou pe o le faletalavai lea lea e aumai ai au fualaau ua ou vili atu e totogi la agai e outou agai i faalapotopotoga ia ma auaunaga. Ia, ia, sao lelei le saunoaga Savelina, e totogi sao e matou i o i le kemisi po o fea lava la e fai ai lau talavai, ia, faapena foi i au rent arrears ma mea faapena, e totogi sao ai le Pacific Health Services i o i lau landlord, ia pena foi lau lau pili o le eletise, e totogi sao lava i lau electricity provider. Ia, malo. Ia, e i ai nisi vaega taua e fia faailoa, Tea, ae le i. Ia, e mafai ona e mauaina i matou i luga o le Facebook, Savelina, Pacific Health Services Hutt Valley, ia po o i luga foi o le upega tafailagi, our website, ia po o le telefoni mai foi i le ofisa i le 04577 0394. Ae na o ni nai faamanatu, Savelina, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, na o se tuualalo, ia, ia manatua o lo o i ai pea le Koviti ia i tatou uma ma lo tatou siosiomaga. I le agai atu foi i le Kerisimasi ma aso fiafia, ia, ia tatou faaeteete pea ma mulimuli pea i fautuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua tuuina mai mo i tatou. Ae o le a matou faaauauina pea Savalina ona faasalalau feau mo le tatou saogalemu i luga o la matou Facebook, aemaise foi ma faamatalaga e uiga i le Koviti, ia mo le silafia lava o a tatou tagata Pasefika. Ia ma se faamanatu mulimuli, ia o lo o maua pea RAT test a Savalina, faapea ai ma masks i inei i le ofisa mo tatou tagata Pasefika, ia afai e e manaomia, ia fesootai mai le ofisa e le i tapunia mo le tausaga nei i le aso 22 lea o Tesema ma lou faaaloalo lava. Ia, malo faafetai lava Aotearoa mo lea foi vaega. Ia na o le faamanatu i le mamalu o lau faafofoga, ia manatua ia fautuaga ua tuuina mai, i ai pea le Koviti, ia moomia se fesoasoani i se RAT test, aua e pei o le tele o isi tagata o lea lava e ua feoai, ae pei ua musu foi isi e fai le test, a, e te ua maua le taletale ua fulu, ia ina ne i toe nofo atu ma le galuega, ia a lea e tausaili se tupe i le faaiuga o le tausaga. Ia e lelei lava le fai o le test. O lea e maua lava le fesoasoani pe a faapea e fai le test ua Koviti nofo i le fale, fesoasoani foi ia e avatu i le aiga o po o le pusa meaai po o se mea faapena. O i ai lava se auaunaga faapea mo le taimi nei? Ia, o lo o, o lo o tumau pea le auaunaga lena, Savalina, mo tatou aiga ua faanofo esea ma ua aafia foi i le Koviti, ia, e fesootai mai lava le Ofisa ona faapea lea ona matou galulue ina ia maua e latou fesoasoani ia mea tau taumafa ma mea faapena. Malo. Ia aemaise foi o le, o le faaaoga le mask a, po o le talipupuni o fofoga, aemaise lava pe a taletale, ia la ua alu i nofoaga faitele, ia, Ae pei e manaia foi ia lena vaega o lo o outou fautua ai pea mo matou nei, tatou uma lava. Tatou uma lava. Ia. Ia, malo faafetai lava Aotearoa, afai e le toe i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai, ia, faafetai tele lava mo lenei taeao i le polokalame aemaise le taulogologo o vaega taua ia o fia faailoa mai le tou auaunaga. Ia, malo. Faafetai Savelina. Ia avea ia lou leo Savelina e fai ma fofoga taumolimoli o le Pacific Health Services Hutt Valley nei, ia le susu o le susuga i le Alii Pule le Afioga ia Nanai, ia faapea le Sui Pule ia Candace Apelu Mariner, ia ma le matou aufaigaluega atoa. Ia e momoli atu ai la matou faamalo ma le faafetai i le tou Ofisa Faasalalau ia mo galuega uma o lenei foi tausaga, malo le tautua. Ia faafetai foi i le paia ma le mamalu o le atunuu, ia mo tatou tagata Pasefika uma, ia mo la outou lagolago i le Pacific Health Services Hutt Valley. Ia ae ia manuia lava le agai atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia i ai pea le alofa ma le agalelei, ia aemaise lava le filemu o le Atua, ia i luga ia i tatou uma lava. Ma lou faaaloalo lava, faafetai Savelina. Ia, faafetai tele lava Aotearoa mo le polokalame i lenei taeao. E fai foi au ma sui o lenei foi auaunaga e momoli atu ai le faafetai tele mo polokalame i lenei tausaga atoa. E i ai foi le talitonuga o le a tatou toe feiloai foi i le tausaga fou i le amatalia ai o galuega, ia ona tatou toe talanoa pea lea ia ma faamanatu foi i le mamalu o le au faafofoga ma nai o tatou tagata vaega taua o le soifua maloloina o tatou i ai i lenei atunuu. Manuia foi le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te outou uma le Alii Pule, ia aemaise foi outou le aufaigaluega. Ia manuia foi lenei vaiaso o totoe ma aso o totoe o lenei vaiaso lau Susuga Aotearoa. Malo, faafetai lava. Ia, tatou polokalame. Ia, manuia foi le aso. Tatou polokalame lena o le soifua maloloina i lenei aso. Malo lau faafofoga, toe maua foi le faaopoopoga i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia. Ia malama matago ia tali sa fai le manu. fai mai. E lua ona nifo malu ona ave faatatau mau faalavelave a puʻe sona kilina ona taai faavave. O lona ulu ua faapiʻo a o ave ua taai i le tino. E ai lona te masola i le fefe i le sunale. E mea ola auleaga ua tautaua lona umi ua tusa ma le fitugafa. Tupulaga se taeao mo Samoa. Ia malama matago ina talisa fai le manuia lena. Ia fai ia mafai te alofani lana toe upu na fai mai. Taga ila ia na mioga mana ia na faiga ua ova. E mataataata ae faale ai se alofa. E lelei i le taumafa pe afa lona taelama. I le faafai ai pe iva popo e loloi ai. Le mea ola auleaga ua tautaua o lona umi ua tusa ma le fitugafa. Tupulaga i se taeao mau Samoa. Ia malama matago ina talisa fai le manuia lena. Ia fai ia mafai e alofani lana toe upu na fai mai. Le mea ola auleaga ua tautaua o lona umi ua tusa ma le fitugafa. Tupulaga se taeao mo Samoa. Ia malama matago ina talisa fai le manuia lena. Ia fai ia mafai pe alofani lana toe upu na fai mai. Fai mai tala o le vavau o tatou o tagata folau. Folau mai le atu laulau na tau ivi ma le soua peau mo se saolotoga. Se manuia o aiga ma nai whanau. Ou te faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga. O le isi lenei vaega o la tatou polokalame o le Saili Malo. O le auga o lenei polokalame, seia tatou faalogologo i molimau a nisi o e na saili malo mai i Niu Sila. E le gata mo le manuia o fanau, o aiga, nuu, aemaise o le ola tapua'i ma le soifuaga faaleagaga o tatou tagata Samoa po o fea lava o aumau ai i lenei lalolagi. O le tatou malo mo lenei vaega o le polokalame o le Saili Malo, o le susuga i le faifeau toeaina malōlō penisione o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ia Risati Sone Ete. Susu le toeaina malōlō penisione, siliaga o le Talalelei ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma atunuu i fafo. Le susu o le tamaitai ia Gatoloai Faana ma le afio o Taito ma lona uso alii. Le paia i aiga ma le mamalu o le faletolu i le afioaga o Lalomalava. Tainane foi le afio o Leilua ma le toalima o alii, Sa Lalatoa ma Upu Tufuga ma le na ai malae, le paia ia Safotu Lafai. Ia, e fiafia lava e faafeiloai atu i lau susuga i le faifeau toeaina penisione, Risati Sone, malo lava le soifua. Malo foi, soifua manuia. Ia, ou te talitonu lau susuga Risati, o lea sa valaauina oulua i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Wellington nei. O le a tonu lava le tausaga sa oulua tuu ai Samoa ma malaga mai mo le galuega i lenei atunuu. Malo faafetai, muamua ona fia faatalofa atu i le mamalu o le au faafofoga i paia i aiga ma e o i faleupolu. paia o le talalelei, ia, ma paia o le aganuu. Malo le soifua, faafetai. A o le faafesili Savalina, faafetai, o le taunuu mai nei o le valaauina mai le Ekalesia Samoa, valaau atu ai le Ekalesia i Wellington, ia, ina ua maliu le latou faifeau ia Puni Leota, ona valaau atu lea i le tausaga e 1974, ina ua uma la latou palota, e filifili ai se latou faifeau e sui i le faifeau sa i ai, le susuga ia Puni. Ona latou filifilia ai lea o maua, ia a o ma galulue faafaiaoga i le Kolisi i Malua, tausaga e 1974, ia na ma malaga mai ai lea i le masina o Tesema. Matou osi feagaiga i le 21 o Tesema 1974. Ia, o le auala lena na ma o mai ai, ona o le valaau a le Ekalesia. Faafetai. Sa i ai se nuu sa galulue muamua i Samoa, ae le i malaga mai? E leai, ua ta leai atu i lau fesili Savalina, o maua, sa ou galue faafaiaoga i le Kolisi Faafaifeau i Malua, a o le i valaauina maua i nei, mo tausaga e 8 i le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia na omai lea i nei, o le galuega la lena sa feagai ai, o le galuega faafaiaoga i le Kolisi, o le aoaoina o faifeau. Malo faafetai. A valaau le faifeau i se nuu, e mafai ona e saunoa po o le a le auala e faatino e le Ekalesia po o le aulotu mo le valaauga o se faifeau? Ioe, o le valaauina o le faifeau o le faiga lea a le EFKS latou, o le Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, e fai le palota a le nuu, a le Ekalesia, e filifili ai se latou faifeau mai ni suafa se fia faatutu mai, ia, ona filifili ai lea i le palota, e auala i le palota. O le tagata la e numera muamua i le palota, o le tagata lena latou te, ona valaau loa lea. A valaau atu lava la ua talia e le faifeau, ia, ona sauni loa lea ma fai le aso e fai ai le osigafeagaiga. Ae afai e valaau atu ae le talia, o lona uiga e toe fai le isi palota. Ia ona toe valaau foi lea o le isi tagata lea la, po o ai lea la toe palota pe afai ua le talia e le faifeau lea na valaau muamua. Tulaga na, ae avatu lava ua talia i le valaau muamua lena, ia ona sauni loa lea o le latou osigafeagaiga. Ia, o le taimi lava la e osi ai le feagaiga, o le taimi ua avanoa mai ai le faifeau, sauni foi le nuu, ia malaga mai loa le faifeau, feagai loa ma le Ekalesia ma osi le latou feagaiga i le tausiga o le galuega faafaifeau, totonu o le nuu. Malo faafetai. O le a la le tulaga sa i ai le Ekalesia i lo oulua faatoa taunuu mai i Wellington nei? Ioe, ma te taunuu mai i le taimi lena i le 1974 ia Tesema, na osi ai le matou feagaiga i le aso 11. E le i toatele le aulotu sa i ai na taimi, sa matou faaaogaina le falesa sa tau o le Chinese Anglican Mission sa i Taranaki, i le tulimanu o Taranaki ma Webb Street, sa i ai le latou falesa, e le se falesa tele, se tamai falesa. Ia, o i ina la na matou osi feagaiga ai, i le falesa lena. Peitai ina ua uma le matou tausaga muamua, ua fai atu loa le aulotu e lelei pe a tatou o ese mai nei, tatou o e sue se falesa lapoa tatou te lotu ai. Ia, a o le taimi la na i ai pe na o le 20 aiga sa i ai i lena taimi. Ioe, matou amata ai le galuega. Matou omai la o tausi e le susuga ia Fiu Samuela le aulotu, ina ua maliu toeaina ia Puni Leota, ona alu ese loa lea o lona faletua i Aukilani ia Lagisi, ae toe omai Faiupu ma Faiupu le igoa o lona faletua, a o Fiu le igoa o le Fiu Samuela. Matou omai la o tausi e laua. Ia na matou omai loa le matou galulue faatasi, toe sifi mai lava Fiu mai mai fea foi, mai Porirua, sa nonofo ai. Toe omai fai le la fale nei matou galulue faatasi ai ma ia o au, si toeaina ma si ona faletua. Pei o lea e maua atu i lau saunoaga, o lea sa taunuu mai na gaogao foi le Ekalesia, ia aemaise foi o malumalu sa fai ai tapuaiga. Sa vave ona maua se malumalu pei ona oo mai i le taimi nei? Na matou sifi ese mai i i Taranaki, matou o loa i Cambridge Terrace, i i le falesa o le Congregational Church of New Zealand. O i ina la na amata ai ona tupu le Ekalesia, ma amata ai loa ona fundraise matou, ma sue ni tupe e sue ai se falesa, e fai ai so matou falesa i ina i Cambridge Terrace. O i ina na toatele, na amata ai ona toatele tagata o le aulotu, ia ma amata ai ona fai a matou suegatupe ma saili tupe e fai ai le matou se galuega. Ia faatoa mafai ona fai le galuega i le 1983 i le fanua la ua i ai nei le aulotu EFKS i Wellington i Newtown. Na la lea ua i ai nei. Sa faigofie la i lena taimi mo outou le taumafaiga o le sailiga o. E le i faigofie, aua e le ni mea taugofie ia mea o falesa. Peitai, ona o tagata ua masani i le galulue, o tagata e oo mai Samoa. E manatua e oo mai lava ma le agaga lea faa-Samoa, o le lotu. O le Samoa i inei, o le lotu lava. Na o le aiga, galuega, lotu. Aiga, galuega, lotu. So o lona uiga la, o le mea lava lea o lea e faamuamua i mafaufau o tagata Samoa latou o le latou lotu. E le i faigofie la, ae na matua tuu atoa i ai le malosi o tagata ma le fiafia o tagata se i fai se falesa. E le fia nonofo pea i ni falesa ese, tatau lava ona fai se latou falesa. O le mea la lena na faigofie ai, peitai e le i faigofie ona o le taugata, ae na taumafai lava i le mafai e mafai ai, seia oo ina tu le falesa ma mafai ona fai le falesa. Malo, atonu sa faatuputupulaia ia ma le numera o tagata lolotu, ia ona o le vaai atu foi i le manaia o le, o le galuega. E oo mai lena taimi ua fia ni aiga ua faaopoopoina i le Ekalesia. Ioe, e oo ane i le taimi na fai ai lo matou falesa, ua maua le 70 agai i le 80 aiga o le aulotu i le taimi na fai ai le falesa. Ona ua lelei ona vaai mea uma ma maopoopo tupe, mea uma, ua atili fiafia ai tagata e foai, foai pea ua alaala atu iloa o la e maopoopo mea uma ma fiafia atili ai e fai le mea lea e taulai i ai lo latou faamoemoe. Seia oo ina maua le fanua, faatau le fanua, fau le falesa. O le fausaga foi la o le matou falesa e pei ona e silafia, e fau le fausaga faa-Samoa. Ona o lou lava lea talitonuga, o le isi vaega o le galuega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, o le atiae le aganuu ma le gagana. E tatau ona tapuai le tagata i le Atua i lana gagana, o le Atua e malamalama i lana gagana. Pei o le miti la sa ia te au, a fai sau galuega, na mafua lau miti i le aoga sa ou aoga faafaifeau i Fiti, Suva. Tusi ai lea o lau pepa i le tapuaiga e fai e le Samoa i le gagana Samoa ma le aganuu Samoa i le Atua Samoa. O le Atua la e malamalama i lau aganuu ma lau gagana. E tatau lava la ona fai i se fale Samoa lau lotu, faaaoga lau gagana ou te lotu ai i lou Atua. Lea la ua maua loa la le fanua lea i Owen Street. Ou vaai atu, fetaui lelei lava ma le mea lea i lou mafaufau, o le a fai ai lau galuega, le matou galuega. Ioe, na la e fai ai falesa le faa-Samoa ma le hall, faafolau o la foliga, pei ona e silafia foi. Ia. Ae sa faigofie la le tusiga o le ata i le ata faa-Samoa lea ua e finagalo i lea taimi. Na teitei ia tusi ata. Ua ou alu atu ma le plan, ua uma ona ou plan ina le faataatiaga o le falesa ma le hall. Ae fai mai, e mafai la ona fai se galuega faatu, o outou o la outou galuega lena, galulue outou e fai le mea e tatau ona fai, o la outou galuega lena. E o loa aumai le ata, aumai le ata, e i ai pou foi ia i tu i totonu, a, a ou fai atu loa, toe omai faatoe o tou tusi mai le tou ata, ou te le manao i ni pou e tu i totonu, ia taalaelae uma totonu, a ua lava pou foi ia i fafo, pou, a foi igoa o pou na i fale Samoa. Ia, ae oo mai loa, toe oo mai loa fai mai, o lea ua mafai ona fai le tou galuega o lea ua pasia, e mafai ona fai aunoa ma pou i totonu o le fale. A, ae tau lava o pou i fafo foi lea faataliolio, pou lalo, tau lava o pou lalo, ae aua ne i i ai ni pou tu foi lea i totonu. A, so o le mea la lena na mafai ona fai, seia oo lava la ina mafai ona fai, o la la ua i ai i le tulaga o le mea lena. O le a la le umi na faagasolo ai le galuega? Tusa e 2 tausaga na fai ai le galuega, le hall ma le falesa, e 2 tausaga na fai ai. Malo. Ia e le gata e le faapea na o le malumalu ma nofoaga faapena, ia ae lea foi sa i ai ma isi tou galuega e pei o aoga amata ma tulaga faapena. Mafai ona e saunoa i le vaega lea? Ia, o le galuega, o le mea sa manao lava le loomatua ia Feleni, ia fai sana aoga amata, ona o i lea e i ai lona ia naunau i le vaaiga o tamaiti, ma le atinaega o le olaga o tamaiti i totonu o se aoga amata, ona o lana galuega lena sa fai i Samoa i le aoga amata i Malua. O le mea la lena na ala ai ona uma loa le falesa, fai loa ma le aoga amata i le Hoa. Ia, o le aoga amata la lena muamua na fai i inei, faaaoga ai le gagana Samoa, sa fai lava la i totonu o le Hoa. Mai lena lava tausaga 1985, ia, seia oo mai ina uma le falesa, o le fale o le aoga amata la ua i ai nei, fale fou o le aoga amata, lea na fund e le Malo i le miliona point 3, ia, miliona ma 300,000, ia, se tupe faapena a le Malo lea na alu ai. O lea foi sa maua e la oulua tautua, e tele ia alo ma fanau o le Ekalesia ua tuputupu ae ma ua avea foi nisi o latou e faaauau le galuega e pei ona avea ma faifeau. Se fiafiaga lea e faafetai i le Atua ona o tagata i totonu o le aulotu ma le Ekalesia Ua latou lagonaina lo latou valaauina e ala i o latou alo e o e fai le galuega faafaifeau. O le mea lena na amata ai loa ona fiafia latou ona ua a ua naunau latou i le fia fai ma faifeau ona ua latou tuuina atu atoa latou e fai le galuega. Pei o lena e oo mai i le taimi lenei ua toa 10 ma ona tupu, toa 13, 14 ea le aofai o faifeau ua mafai ona omai i totonu o le aulotu. E le gata i lena o taulelea, ia a o tamaitai e faaipoipo i faifeau. Ia e faapena, o la la e iloa ai le fiafia o tagata i le lotu ma lana tapuaiga. O tagata e oo i Malua, o Malua lea e oo i ai. Ae le gata i lea, toatele foi ua faamau faailogaina i faailoga i tau aoaoga ma tulaga foi i totonu lava o le Ekalesia. Ioe, e toatolu latou na faiaoga i Malua. Ia la e i ai nei lava le isi teine ma lona toalua o la e faiaoga foi. Ae toatolu tagata na na fai faiaoga i Malua, maua foi o latou faailoga maualuga o latou PhDs, mai totonu lava o le Ekalesia lea i Wellington. O la la ua taape o la ua faifeau i luga i Aukilani le toalua, ae faifeau i fea foi le Sydney le isi le toatasi. O latou ia sa faiaoga i totonu o le kolisi ma o latou faailoga na maualuluga. E faafetai ai i le Atua ona o ana meaalofa foaa i alo ma fanau a le Ekalesia. Tusa la e fia tausaga lea sa oulua galulue ai i galuega? E 35 ia tausaga ia na ma galulue ai i Wellington. 35 mai le 1974 e oo i le 2009. Ioe, 2009 na ma penisione ai. Ou te iloa e le na o i inei foi sa oulua galue aemaise foi i aoaoga i fafo atu o Samoa i lena vaitau. Pe te fia saunoa foi i nisi atunuu sa oo i ai ma. Faafetai mo le faafesili Savalina. Sa maua avanoa mai le Ekalesia e o ai i fafo a o le i faigaluega i le Ekalesia. Sa ma maua le sikolasipi e o ai i Tokyo i Iapani. Ia ona foi mai loa lea amata ona galulue faafaiaoga i totonu o le kolisi. Toe maua le isi avanoa e o ai i Suva mo tausaga e lua, fai mai ai le isi faaauau pea le aoaoina i faailoga. I ina na toe foi ai foi lea i totonu o le kolisi mo isi tausaga. O i ina la ua foi atu i Fiti, galulue ai mo isi tausaga e lua, tusa ma lou manatua, ia ae valaau atu loa le aulotu lea i Wellington e ma te o mai. Ia, o la ua i, ua sauni maua ou te alu i Amerika mo isi foi faailoga i University i Amerika. Ia fai atu lou matua, o lea ua maua le ta valaauina lea, ou te le o toe fia alu i se aoga, ua fia alu ou te galue. Ta olo e tali le galuega lea o le ta valaauina lea, o lea foi e tele ia faafitauli ma mea e manaomia e ta te aoga lelei ai o i Niu Sila. Malo, mo le silafia e lau faafofoga, lea foi e maua atu, sa i ai lou sao i le gagana Samoa i aoaoga maualuga e pei o le Universite i totonu o lenei foi atunuu. E mafai ona fai sau saunoaga i lea vaega? Ioe, o le naunautaiga lava lea, o le gagana Samoa ma le aganuu. O le susuga ia Galumalemana Hunkin, pei lava ona outou silafia, o ia lea na amataina le, na ou faia lana tusi talosaga i le University mo le avanoa. Ia, na maua ai loa lea ia, ia fai mai loa ia Galumalemana, ia, sau loa ta galulue, sau loa ta galulue, ta galulue faatasi e fai le Gagana Samoa. Na ou alu ai loa lea ma galulue i le Gagana Samoa, sa ou tiutaina ia ma ou faiaoga i isi terms sa fai ai isi faailoga o Galumalemana, a ou alu atu ou faiaoga i le Gagana Samoa i luga i Victoria. Victoria. So, ona o le naunau lava ia faaalualu i luma le tatou gagana i totonu o Niu Sila. A lea e oo mai lava i le taimi lenei o la e aoaoina lava le gagana Samoa. O se fiafiaga tele lea, faafetai Savelina. O la e alu lava le gagana Samoa i luga i Victoria. O le mea lelei lea. O lona uiga o la e lelei ona fai le galuega. O la e maopoopo le aoaoina o le gagana Samoa i luga i Victoria. Talitonu ona o le lelei o le amataga, ia, e lelei foi lona taunuuga e oo mai i lenei vaitau. Ia, masalo faafetai i le Atua. E tele foi lou sao i le tautua o le siufofoga o le laumua. Ia pe mafai foi ona e saunoa i lea tulaga. Ioe, o se vaitaimi o le 19, 1980s, mid 1980s, vaitaimi o le 1980, ia po o 1984, 85, po o le 86, na amata ai le siufofoga o le laumua. O le lotu muamua la o au na faia i tai tafatafa o le Palemene. O ina la sa fai ai o matou galulue ai ma Galumalemana ma Alifa, o ia lena sa matou galulue faatasi i le talaga o le siufofoga o le laumua, ae le i oo ina official le o Setu la na faia le sauniga lotu lena. Ia, a o le po muamua i luga o le ea, ia o au na faia le matou sauniga i ina ma nai toeaiina o Galumalemana ma Malifa. Ia o le oo mai lava i le taimi lenei, lea foi e faaauau ai le tatou polokalame lea o le asiasiga mo gasegase, ia lea e saunia foi i lau susuga, ia ma se tasi foi o le aufaigaluega a le Atua. E le mafai ona aveesea lou mafaufau i le mea lea na amata, ona sa ou talitonu o le mea e tatau ona fai. O le ala ou te naunau pea ia ou pipii pea i ai, ia faaauau lau mea na amata. E le se mea lelei le mea lea o le aveave tuu, a o le mea lava lea ua tuu atoa i ai lou mafaufau, ia ou naunau, ia ou auauna pea i le Atua mo le manuia o tagata i totonu o le siufofoga o le laumua i nei ma nisi o i latou. Malo, faafetai. E le gata la sa atinae foi le taumafai le ola faaleagaga o tagata uma sa galue, ia la e manuia foi lava ia le taumafaiga a alo ma fanau. Atonu e le taumate ua taunuu manuia la ulua sailigamalo i lenei atunuu, o pe sa faasilisili le ola faaleagaga. Ae o le a sau faamalosiau i lo tatou atunuu ma le au faafofoga i le tulaga o i ai foi latou sailigamalo i so o se auaunaga o lo o i ai i le taimi nei? O le autu o mea uma o le alofa, faamaoni, faaaloalo, talitonu i le Atua. Pei o le malosiaga lea o tatou, le tatou faatuatuaga faakerisiano. O le Atua e ana meaalofa uma, ia, ma uiga lelei uma tatou te manaomia. O Ia na te foai mai mea ia, tatou te faaaogaina e fai ai Lona finagalo e ala i isi tagata, i mea e manuia ai isi tagata. Ia ona tatou galulue lea e ala i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua e taitai tatou i le mea e tatau ona tatou savavali ai aua le tatou auaunaga lea e fai i inei. Ae faasilisili pea le Atua i mea uma. Pei o le uiga lena o lou taofi, ia tatou vaai i mea uma, o lo tatou valaauina lea mai le Atua, e silafia e Ia mea e mafai ona tatou aoga ai mo isi, a ia fai ma le talitonu ma le faatuatua i le Atua. Ia, ma uiga na meaalofa uma a le Agaga ia e tau e le Aposetolo o Paulo, ia tatou maua e fai ai le tatou va fealoai ma tagata ma auauna i le Atua e ala i isi tagata. Faafetai tele lava i lau susuga Risatisone Ete mo lou sao i luga o lenei lava polokalame. Malo, faafetai foi, aemaise le valaauina o lenei tagata faatauvaa, ia, e fai se polokalame e pei ona outou finagalo ai. Ia, e lagona foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai tele, ia, ona o le avanoa ua maua. Ia, viia pea le Atua i mea lelei ua outou fai, ia, faaauau a outou feau ma galuega aua le manuia o tagata, ia, e sili ai pea le viiga o le tatou Matai. Malo faafetai. Malo faafetai. Ia manuia. Le susuga i le faifeau toeaina malolo penisione Risati Soneete i lenei vaega o le tatou polokalame o le Saili Malo. Toe mo le isi faaopoopoga o lenei lava polokalame i se taimi o i luma. Soifua. Fai mai tala o le vavau O tatou o tagata folau Folau mai le atu laulau Na tau iwi ma le soua peau mo se saolotoga Se manuia o aiga ma nai whanau. Le susuga ia Taulaga Tagaloa ma le Pese, ia le Ekalesia ua gasolo ina ua afatonu lava le itula e 11, le tautua faaauau a auala lea o le siufofoga o le laumua, ia e le 106.1 Famo, ia faapea foi le tatou tautua i luga o le Facebook ma le YouTube i lenei taimi o le taeao, ia mo i latou o lo o maimoa mai ai. Ia pei ona toe faafofoga foi i le polokalame lena a le Saili Malo a le tatou alaleo, ia na sa talanoa atu ai ia le susuga i le faifeau toeaina malolo penisione Reverend Risati Sone Ete. Ia o i latou na mua i malae foi, ia ma taunuu mai nei atunuu, ia e pei ona faafofoga i ai ia i le tatou polokalame lena. Ua toe 29 minute ona ta lea o le 12, po, ta le 12, ia o le poga o tatou talafou ma tala mai Samoa ma mosika o le auli, ia ona tatou evaeva atu ai foi le i nā taimi o taumafataga o le auli, ia aua foi le faafofoga ma le maimoa mai o le atunuu i latou o lo o galulue i lenei taimi, toe faamalo atu, malo lava le tauatai feau ma galuega ia o lo o feagai ma outou i lenei aso, ia po o lenei, lenei foi taimi o le aso. Manaia lava le vaai atu i le tau i le laumua nei o Wellington, ia o lo o manaia foi ia le ia, ia, matagofie o le la, ia e faapea foi ia e le o malulu tele, ia o manaia lava foi i fuafuaga o lo o e agai ai, mo oe lena e te faafofoga mai i totonu o Wellington, ia ma so o se vaega o lenei atunuu. Ia o fuafuaga i totonu o aiga, faatalofa atu, aemaise foi nai matua o lo o faalogologo mai, ia malo lava foi le tapuai, ia e le o mapu lava foi le nofo tatalo o tatou matua matutua e le gata i totonu o aiga, ae faapea foi ia matua o lo o faafofoga mai ma maimoa mai i totonu o maota gasegase ma maota o tagata matutua, tapuaia foi le agai atu o nai fanau ia i galuega o lenei aso. Malo le tatalo, malo foi le tapuai. Ia, faaauau mai pea ia lau faafofoga mai ma lau maimoa mai ia i le tatou tautua i ana faafiafiaga suififiloi, ia, aua foi ia la outou tapuaiga lenei aso. Ia, o le faagasologa o le tatou polokalame, ta le 12, talafou ma tala mai Samoa, musika o le auli, ia, ta foi le itula e tasi, ia, ona toe avatu lea o talafou ma tala mai Samoa, ia, ona faaauau pea o le tatou auaunaga i luga o le Facebook ma le YouTube, seia paia le itula e 2 i le aoauli a nanei. Ia, o le faataatiaga lena o le tatou mafutaga, ia, aemaise o le tautua faaauau pea a le siufofoga o le laumua, ia, mo le tatou atunuu. Ia, se i tatou o atu i se tatou pese lea, ia, mai le susuga ia Taufifao Sofia, ia, e aualofa atu ai mo tinā uma lava o lo o maimoa mai i lenei taimi, tinā matutua, matua tausi, tinā ma, a foi lele, malolo manumalo, ia, o, o, o foi lele o faletua, o susuga i faafeagaiga, so o se tinā o lo o faafofoga mai ma se tinā e malamalama i le tatou gagana, o le pese lenei, ia, e aualofa atu ai mo outou, ia, o lo outou faafofoga mai ai i lenei taimi. O matou leo e. Ua le toe tutusa o lou malosi pei o aso la. Ua galogalo, ua e le manatua o le tele o mea. Tina o foliga e le mafai ona aveesea. O alofaaga o lau fanau uma e ala i lenei pese. O loo soifua o le Atua alofa pulepule. safai. Seu oe i fale mua, ai se i o vaai maula tule. Muri la a o e tau mafai. Soifua malie le susuga ia Tailogo i Pule, ia ma le pese, ia seu ane oe i falemua e ou seu atu i falevaai foi pe sao. Falevaai a Antele Aliva. Seu oe i falemua ae ou seu atu i falevaai. E sao. Se faasao mai Antele po o sao na le upu. Seu oe i falemua, ia ae ou seu i falevaai. E sao Antelea, se i tali mai Antelea. Ia, e faatalofa atu lenei taimi, fea lava se vaega o le galuega na e te mafuta mai ai. Ia, aua foi le naunau foi lele te ua alu tele foi lou mafaufau se i tulou i le pese. Ia, ua lea te faasui fefiloi atu tatou pese. Pese faalogologo, pese faasolo i o mafaufauga, ma pese vavevave faapea. Te ua alu tele foi lou mafaufau se i tulou i pese. Ia, ae galo ia te oe la e ola lau masini, aemaise lava i latou ia e faigaluega i masini maamaai foi se i tulou lava le faafofoga mai a le atunuu, faamuamua le saogalemu, ia ona faalona lua loa lea o tatou pese ia e avatu. Aua a faamuamua loa pese ae faalona lua le masini, ia ona i ai loa lea o le afaina o tatou i galuega. O le mea lea, aua tou te popole, lau te iloa lelei lava ituaiga pese e molimoli atu i lenei taimi, ia mo o tatou ia faigaluega, ia aemaise foi tatou ia i luga o auala, i totonu o taavale afi, o lo o faigaluega ai, ia aemaise foi nai matua o lo o faalogologo mai i totonu o aiga, ou te iloa lelei lava ituaiga pese e manaomia i le taimi lenei o le taeao. Ua toe 15 minute ta le 12, tatou o la i le isi tatou pese lea, ia o nai pese lava e te moemoe ane ai i ina, ia, ma faafofoga mai ai ia i le tatou tautua. Ia manatua se share le tatou Facebook ma le YouTube. Faamolemole lava le tatou atunuu. Viviiga o le afioaga o Sili Savaii. Ia, so o se sili a faafofoga mai, siva ane le pese lena. Susu o le Tagaloa, le uluai tupu i Samoa. Ia se i tau emo tātou ia mai mo le tātou pese lea, se i tau emo mai tātou ia Antelea ma le vaega, tau emo emo mai, ioe. La sioa ia, sioa ia, sioa ia, ia, toe 10 minute. Toe 10 minute e tali itula 10 tali itula 12. Ia faaauau pea nai faafiafiaga ia, ia auala foi le maimoa mai a le tatou atunuu nei taimi. Tatou foi loa i le teine o Luciana. Whether you're troubleshooting for today or planning for tomorrow. Ia na, tamana o le taeao. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, ua uma uma lava oe ma au. Ou te musu i se teine ae o lagugutu, e sili ona faapuupu'u, fo'i i taisi o kunuu. Malie lou finagalo, ia faamagalo mai o so'u sese, o oe o la'u pele. Ou te le o toe ta'a i le maketi fou, ou te le o toe siva lava i le koukou. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, ua uma uma lava oe ma au. Ou te musu i se teine ae o lagugutu, e sili ona faapuupu'u, fo'i i taisi o kunuu. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, ua uma uma lava oe ma au. Ou te musu i se teine ae o lagugutu, e sili ona faapuupu'u, fo'i i taisi o kunuu. Ona lava lea o oe i ta faamoemoe, o lea ua ou sau ma le fasi mamoe, ma le pepa vaemoa, o si'usi'u pipi, ta te aai ai, e faatele lava oe. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, ua uma uma lava oe ma au. Ou te musu i se teine ae o lagugutu, e sili ona faapuupu'u, fo'i i taisi o Luciana, ua uma ona ou taku atu, Iesu. I se teine ae ola, le mikamikaga o faleaka na siu mai ai na faau. Le ioa e le kaofia le tasi a le iiga i sio. E faatali lava se sau le ulu oh oh. Junior Vailua. O le feiloai ma uso kulu ma le latou pese tulou tulou. Le kulupu taavale i Aukilani e silisili le aulelei. Tau mai ai sosei, tamaiti e aulelei. Tietie lau taavale ma ona teuga faaonaponei. O le feiloai ma uso kulu ma le latou pese tulou tulou. Le kulupu taavale i Aukilani e silisili le aulelei. Tau mai ai sosei, tamaiti e aulelei. Tietie lau taavale ma ona teuga faaonaponei. E a faaee atu lau ia e talotalo mai soutei. O matou mafa e la popoa o mea maoi mai LA. Moli e femoemoai o teuga e feilafi. Alu atu le solo a tama e sau o le tuli e tamaitai. E a faaee atu lau ia e talotalo mai soutei. O matou mafa e la popoa o mea maoi mai LA. Moli e femoemoai o teuga e feilafi. Alu atu le solo a tama e sau o le tuli e tamaitai. O mafutaga e feiloai ai o tupulaga. E talitali e faatea ai o ni mea mamafa. Mo galuega i uli aso pa mai sauata. O le feiloai ma uso e tea ai mafatiaga. O mafutaga e feiloai ai o tupulaga. E talitali e faatea ai o ni mea mamafa. Mo galuega i uli aso pa mai sauata. O le feiloai ma uso e tea ai mafatiaga. O se faafeao ia oe le uo pe a fia fai sau faaipoipoga. E na o lou nofo faamaepaepa se i fai show driver. Te tautua faamaoni o le uso e alofa moni. Feiloai ma uso e faatumuina lou olioli. O te faafeao ia oe le uo pe a fia fai sau faaipoipoga. E na o lou nofo faamaepaepa se i fai show driver. Te tautua faamaoni o le uso e alofa moni. Feiloai ma uso e faatumuina lou olioli. Yeah, hey, yeah. What do y'all want and what do y'all need? The cream, the gala, we kicking it up. Been down for a minute, I'm back on my feet. I'm planting the seed, the word of the peace. But as you got us, you know what it is. My also my brothers, we down for the ride. 685, hey Joe. Olea. Peace of mind. Tolo i mau uso lenge ua sau Kalapu a ka mai sa o le pau E fiafia ai au o le masau Ia magaku ai luga o le auala E le paamisa ai makaakaaka Ai paamasangi so se kangaka Feiloai kama mauso. Let's go. Mafutaga feiloai ai o tupulaga. E talitali e faatea ai o ni mea mamafa. Uma o galuega i uli aso pa mai sauata. O le feiloai ma uso e tea ai mafatiaga. Mafutaga feiloai ai o tupulaga. E talitali e faatea ai o ni mea mamafa. Uma o galuega i uli aso pa mai sauata. faatalofa atu i lenei faaopoopoga o Tala Fou mai le siufofoga o le Laumua i Uelintone. O le tatou tala muamua, e silia i le $300,000 ua faasalaina ai se pisinisi i le aai o Kalae Esetete ona o ni faaletonu tau le soifua maloloina ma le saogalemu i le maliu ai o se tagata faigaluega faakonekarate. O le tagata na maliu o se alii e 56 tausaga o le soifua na galue i le valiina o se fale e tasi le fogafale ae na pau ifo ai i le eleele i le mauluga e 4 ma le afa mita. Sa galue lea tagata faakonekarate mo le kamupani e igoa o le Dan's Renovations. O suesuega a le Ofisa o le Saogalemu, le WorkSafe New Zealand, na iloa ai e le i ai se polokalame ma se fuafuaga faataatia o le saogalemu a le Dan's Renovation i le nofoaga lea na fai ai lea galuega i le pitonuu e igoa o Sydenham, ma e le i fausia foi ni paipa po o scaffolding e faaaoga i le valiina o lea fale. O le faaiuga la a le Faamasinoga e faasala le kamupani 37,000 ma le afa tālā ma poloaiina foi e totogi atu le seleni e 261,995 tālā o se taui mo le aiga o le tagata na maliu i lea faalavelave. E 58 le aofai o maliu mai le Koviti-19 sa faamauina i totonu o Niu Sila i le vaiaso atoa na mavae atu nei, e tusa ai o lipoti mai le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le 24 o lenei aofaiga na maliliu o tinā ma tamaitai ae 34 o alii. O le lima o ia maliu e mai le laumua i Uelintone, ae o isi e aofia ai le toa-19 i Aukilani, toa-9 i Canterbury ma le toaono i le Waikato. O le aofaiga ua oo atu ai nei i le 3,383 le aofai atoa o e ua maliliu i totonu o Niu Sila nei talu ona oo mai ai le Koviti-19. E 27,076 le aofai o ma'i fou na faamauina, e aofia ai le 328 na taofia i totonu o falemai, e aofia ai le toa-10 i totonu o potu mo ma'i tigaina. O le vaiaso i ona tua na tulai mai ai, e 24,068 le aofai o ma'i fou, ae 40 le aofai o maliu, lea sa aofia ai ma se tau itiiti e i lalo o le 10 tausaga le matua. Ua faaalia mai e le Ofisa o le Komesina mo Mataupu Tau le Soifua Maloloina ma le Malosi Le Atoatoa, po o le Health and Disability Commissioner, e ono tatau ona fesiligia le agavaa o se fomai fou i le falemai i Taranaki i le faatinoina o lana galuega. O lea fomai sa ia vaaia se mai i le vaega mo gasegase tigaina ma ia toe faatea i lona aiga, ae tolu aso mulimuli ane uma ia lona ola. O lea faalavelave na tupu i le 2019 ma sa aafia ai se tinā matua e 80 tausaga o le soifua. E lima itulā sa i ai o ia i le ED, ma sa vaaia e le fomai lenei ma fai i ai le faaiuga e foi i le fale ina ua masalomia e faapea o lona faafitauli o se maa i totonu o lona fatugao po o le kidney. Peitai na toe oo ane lea tinā i le falemai i nai aso mulimuli ane ai, ma iloa ai e tele lava se faaletonu na aafia ai ona fatugao. Faailoa mai la e le Komesina Lagolago ia Vanessa Caldwell, sa tatau i le fomai na vaaia muamua lenei tinā ona ia silafia le tulaga faigata o le gasegase sa aafia ai ma taofia ai loa mo togafitiga. Taua e le Komesina Lagolago, e le i lelei ma e le lava fuafuaga mo le fetuunaiga o gasegase i totonu o le falemai lea i Taranaki, ma e le i manino po o ai le fomai sinia sa tatau ona ia vaaia le aotelega o le galuega i lea taimi. Ua see atu nei le Ofisa o Leoleo e faamalosia le latou tiute i nofoaga o lo o malosi i ai gaoiga o faleoloa ma pisinisi i totonu o le atunuu. Ua faia lenei fuafuaga a le Matagaluega e tali atu ai i le faalavelave lea na maliu ai se faatauoloa i Aukilani i le vaiaso na tea nei. Faaalia mai foi i le aso e le Komesina o Leoleo ia Andrew Costa, ua faapea foi ona faalauteleina atu galuega a leoleo i aafiaga o kengi i soligatulafono, aemaise o tagata e iloa lelei e leoleo latou talaaga i mea tau soligatulafono. Taua e le Komesina o Leoleo le mautinoa a le Matagaluega O mafatiaga o feagai pea ma le aufai faleoloa laiti ma le aufaipisinisi ona o le malosi o le gaoi ma uiga solitulafono o tagata e pei ona aliali mai i lenei vaitaimi. Na ia faaalia ai, ua taumafai malosi le Matagaluega i le latou pitolaau i le sailia lea ma le molia o tagata e solia le Tulafono ina ia malupuipuia ma saogalemu tagata uma. O se tasi o fuafuaga faataatia a le Matagaluega o Leoleo e aofia ai le faatoateleina lea o leoleo e tiute savavali i totonu o taulaga faatau ma nofoaga e masani ona tutupu mai ai faalavelave i le osofaia ma le gaoia ai o faleoloa. O itumalo ua amata faatino ai ia tulaga e aofia ai ia Canterbury, o le Waikato, faapea foi Aukilani, ma o le a aofia atu ai foi ma le aai o Lower Hutt i nai masina o lumanai nei, e autū i le taofia ma le puipuia o le aafia o tupulaga talavou i soligatulafono. Ua talia ma le fiafia e le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila se siitaga o vaegatupe faaagaaga a le Malo mo le faaleleia o latou totogi e pei ona folafolaina mai e le Malo i lenei vaiaso. O le taeao o le Aso Gafua lea sa faailoa ai aloaia e le Malo ia lana fuafuaga mo se vaegatupe fou e $200 miliona tālā i le tausaga e tau faatutusa ai le fua o totogi mo nisi vaega o auaunaga faale-soifua maloloina. Ua faatatauina e tusa ma le 200,000 le aofai o tagata faigaluega i auaunaga lautele faale-soifua maloloina, ae faapea ma latou e galulue i le vaaiga ma le tausiga o tagata matutua, o le a siitia o latou totogi ina ia talafeagai ma totogi o lo o maua e tausi soifua o lo o galulue i le Matagaluega a le Soifua Maloloina, le Te Whatu Ora Health New Zealand. Faailoa mai e le Minisita o le Soifua Maloloina ia Andrew Little, o le fuafuaga ina ia tau faatutusa ia totogi o tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o se mea e tatau ma ua talafeagai, ma o ia suiga e tatau ona amata faatino i le amataga o le tausaga fou. Taua foi e le Minisita, e tusa ma le 10,000 le aofai o tagata faigaluega i ofisa ma mea tau i le pulega i falemai na siitia o latou totogi i le tausaga lenei, ma o nisi o latou ia na oo i le tai 40% na faaopoopo i o latou totogi sa i ai muamua. Faaalia mai e le Faatonu o le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila, le Alii o Paul Goulter, o lenei fuafuaga ua matua faafiafiaina ai le Faalapotopotoga, ma o se tulaga e tatau ona faafetaia ai le Malo. E i ai fesoasoani faaopoopo ua pasia e le Malo e lagolago ai i le aufaipisinisi i taumafaiga e tetee atu i le tele o osofaiga ia ua afaina ai le aufaifaleoloa ma ua oo ina maumau ai ma le soifua o nisi. O le maea ai o le fonotaga masani a le Kapeneta ananafi, na faailoa mai ai faalauaitele ia lea fuafuaga faaopoopo a le Malo e le Tamaitai Palemia ia Jacinda Ardern. E aofia ai la se vaegatupe fou e $4 miliona tālā e lagolagoina ai polokalame mo le puipuiga o soligatulafono a faigamalo faalotoifale po o councils, ae faapea foi ona faalauteleina ai le polokalame o le puipuiga lea o le gaoiga o oloa e aafia ai faleoloa ia sa tele ina aliali mai i le tausaga ua tuanai atu nei. Atoa ai foi ma se fesoasoani e $4,000 mo faleoloa laiti po o dairies e faapipii ai ia mea o fana asu ia taua o fog cannons i totonu o latou faleoloa pe a manaomia. Faaalia foi e le Palemia e oo mai i le taimi lenei ua atoa le 517 le aofaiga o gaoiga e faaaoga ai taavale e talepe ai faleoloa po o ram raids, ma o le tali atu i ai a le Matagaluega o Leoleo, o lea ua molia ai le aofaiga e 360 o tagata ae 145 le aofai o tamaiti na tuuina atu ai i le Matagaluega vaaia ia alo ma fanau e afaina i le Tulafono. Taua foi le pau ifo lea i lalo o ia ituaiga o soligatulafono mai le tulaga maualuga sa i ai ia Aukuso i le na o le 13 i le masina lenei o Novema ua tau faaiuiu. Na tapuni le tele o faleoloa laiti po o dairies i totonu o Niu Sila ananafi, faailoa ai lo latou tetee i le faalavelave na maliu ai se faatau oloa i Sandringham i Aukilani i le vaiaso talu ai. Toatele le aufai faleoloa laiti na auai i ni solo tetee sa faia lea i Aukilani ma nisi foi aai e aofia ai ma le laumua i Wellington. Ona o le le fiafia lava i lenei faalavelave, latou faaalia ai ua tatau i le Malo ona faamalosia le Tulafono puipuia ai le ali mai pea o ia ituaiga o soliga Tulafono. O Aukilani e toatele tagata tetee sa vaaia i fafo ane o le Ofisa o le Tamaitai Palemia, Jacinda Ardern, i lona ofisa faaitumalo i Mount Albert, ae i le laumua i Wellington, sa faia ai foi le isi tetee a tagata faipisinisi i fafo ane o le Ofisa o le Minisita o Tupe ia Grant Robertson. O le toatele o latou na auai nei tetee o tagata Initia ia e fai o latou faleoloa laiti, ma ua tele taimi ua afaina ai i latou ia i osofaiga o ram raids, ma ua mananao nei ina ia maua se puipuiga mo a latou pisinisi mai i le Malo. I Aukilani Saute, toatasi le tagata na maliu ai anapō i se faalavelave tau taavale i Papatoetoe pe tusa o le afa o le 7 i le afiafi. Toalua isi sa auina atu i le falemai ona o maluaga mai lea lava faalavelave. O le isi vaega o le tatou tala, ua faia se taumafaiga tuufaatasi e tagata o lo o taulamua i le tetee atu i mea tau niukilia ma le auatamamai suesuega faaleaoaoga e tetee atu ai i se fuafuaga a le Malo Iapani e lafoai i le sami i le Vasa Pasefika ni otaota mai lona nofoaga e gaosia ai le malosi niukilia lea na faaleagaina i Fukushima i nai tausaga e le i mamao atu nei. O lenei fuafuaga a Iapani, e 30 tausaga le umi o le a faasolosolo ai ona lafoai i le sami ia otaota nei mai lona nofoaga o le malosi faaniukilia, ma e faapea o le tausaga a sau e amatalia ai lea faamoemoe. O le fuafuaga e faia se gaoioiga tuufaatasi e teena ai lea fuafuaga a Iapani na ioeina i le taimi o se fonotaga na faia i Dunedin i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na faaulutalaina o sootaga faaniukilia i totonu o le Pasefika, Nuclear Connections Across Oceania Conference. Faaalia mai e faapea, e tusa ma le 800,000 ia tone o le suāvai niukilia mai le nofoaga lenei o le Malo Iapani, o lo o faamoemoe lafoai i le sami i totonu o se taimi e 30 tausaga le umi, amata i le tausaga a sau. Ua faamaonia mai e le kamupani o le Staff o le a faia se tetee a le au tusitala ona ua toalia le gasologa o talanoaga mo le faafouina o se feagaiga faigaluega e aafia uma ai le aufaigaluega. O le aufaigaluega lenei a le Staff o le a auai i le tetee o sui auai o le iuni foi lenei e igoa o le E2, ma ua faamoemoe e amata lea tetee ma taofia a latou galuega i le 2 itula mulimuli o le latou sifi e amata atu i le aso seia oo atu i le Aso Faraile. Peitai a aulia le vaiaso a sau, e ona taofia lea o latou galuega mo le umi e 24 itula. O le siitaga o lo o mananao ai ia le kamupani e faia mo lana aufaigaluega tusitala, e tusa lea ma le 7%. Peitai e le o talia ma le fiafia i ai ia le aufaigaluega i lea siitaga o totogi. E pei ona silafia, o le kamupani lenei o le Staff e i ai ia lana itulau o fesootaiga o lo o faapitoa i ana talafou, ma o latou foi e pulea ma faafoeina ia nusipepa e i ai le Sunday Star Times ma le Dominion Post, ae faapea ai foi ma le Press. Ua faia se malaga fou a le kamupani vaalele a Fiti, le Fiji Airways, i le va o Nadi ma Vancouver, o lo o valaauina ai tagata Niu Sila e avea lea malaga o se tasi o auala e oo atu ai i Amerika i Matu. Faaiuga o le vaiaso talu ai, na amataina ai lea malaga fou, na sosoo ma le toe amataina o le malaga tuusao a le Air Canada i le va o Aukilani ma Vancouver, lea na taofia ona o le faamai Koviti. Taimi nei o lo o i ai auaunaga a le Fiji Airways i le va o Aukilani ma Nadi i aso taitasi, atoa foi ma isi ana malaga e lua i le vaiaso mai Ueligitone, ma isi malaga e tolu i le vaiaso mai i Kalaesitete. O le kamupani vaalele a le Air New Zealand, o lo o i ai foi ana ia malaga i aso uma i le va o Aotearoa ma Fiti, ae faapea lana auaunaga tuusao i le va o Aukilani ma Vancouver. Taaloga. I le taamilosaga soka o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo nei i le atunuu Alapi o Qatar, ua le au i le vaega o le suegafusi le au a Kanata, ina ua faiaina i lana taaloga lona lua i le ma ma le aumalosi mai le atunuu o Croatia. Ai o lea taaloga e 4 sikoa Croatia ae 1 Kanata. O le isi taaloga na tutusa ai Cameroon ma Serbia e tai 3 a la sikoa, ia mae o lelei o lo o lelei pea avanoa o au ia e lua e oo atu ai i le lio o au e 16 mulimuli o le taamilosaga. Ia ma le tala faaiu, na manuia le taumafai o le ausiisiu a mea mamafa a Samoa i se tauvaga na faia i Maunganui i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Toalua i laua sa faatuina ni matatia fou mo atunuu o le Oceania lea e aofia ai le Pasefika ma Niu Sila ma Ausetalia i paga sa sii ai. O le Liadon o Peloge lea na pine auro mai taaloga Malo i le Taupulega i le amataga o le tausaga, e 3 ni matatia fou na ia faatuina i lana paga o le 96 kilo, 102 kilo lana sii malele po o le snatch, 207 kilo ia le clean and jerk, ma le aofaiga e 367 kilo. Ae o le tamaitai o Feagaiga Stowers lea sa siliva mai i taaloga a le Taupulega i Birmingham i le paga o le 87 kilo, na ia faatuina i Maunganui se matatia fou i le vaega o sa sii ai i le clean and jerk e 158 kilo. I le paga e 24 kilo na manumalo ai ia le tamaitai talavou mai Samoa, Olivia Selemaia, 16 tausaga le matua. O isi tamaitai talavou o Imoa Sina Pelenato ma le Silafia Pule, manumalo uma foi i paga sa tauvā ai i Mount Maunganui. Sa faapea foi ona lelei le taumafai o isi sui uma o le ausii lenei mai Samoa i le tauvaga lea e pei ona fai ai i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa mai e le alii faiaoga o le au, le Afioga Tuopepe Jerry Wallwork, o se tulaga e faafiafiaina ai ona o le maoae o le taumafai o alo ma tama fanau a Samoa, ma o se tulaga ma se taunuuga lelei tele lea mo latou i lenei tausaga. Faaiuga lena o Tala Fou. Alo mai e se faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa e le tautua faifaipea a le Siufofoga o le Laumua. I le uluai seleselega a Faleata muamua i le vaiaso na tea nei, na faatautaia lea i le afioaga o Vaimoso. Na faaalia ai le tele o le fua o faaeleeleaga aemaise le au faifaiva ma mea taulima a tinā ma tamaitai. Na faaalia ai le tapenapenaga a Faleata 1 e tali atu ai luitau tetele o le a feagai ma le lalolagi aemaise lava le atunuu o le Pasefika, aemaise lava le tulaga o le taugatā o le soifuaga i oloa i auina mai atunuu i fafo. O le faamoemoe a Faleata 1 sa faamanuiaina ina ua faatasi ane i ai nisi o Minisita o Faatoaga ma le Vao Matua mai le Pasefika. Lea sa faatasi mai i Samoa i se fonotaga a atumotu laiti o le Pasefika, lea na faatautaia i le aso 28 i le aso 30 o le masina nei lava. O le susuga o le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS Vaimoso, le Susuga Amosa Rupena, na ia tatalaina se sauniga lotu le faamoemoe e amata ai le maimoaga a le atunuu ma le aofia sa i ai, faatasi ai ma nisi o sui ma le Palemene, e maimoaina taumafaiga a ia foi afioaga, e le gata o fua o faaeleeleaga aemaise lava i le talo, taamu ma fai. Ua faapena foi i mea taulima, o siamupopo, o masoa, o tipolo, o esi so o se ituaiga, o koko Samoa ma isi. Mai le maea ai o le saunoaga faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma tuualoaia atu ai foi ma tulaga masani o fesoasoani a le Matagaluega o Faatoaga e ala i mea faigaluega o fatu laau ma laau toto ma se tino i tupe. E saga uunaia ai pea tagata o le afioaga e totō ia lava taumafa e tua i ai i aso faigata lea o lo o folifoli mai le lumanai. Ua amata le 10 aso e faatauaina ai le polokalame a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai atinae o nuu ma agafesootai, e faatauaina ai le autu o le malu i fale, e faaataata ai le tetee atu i sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, faapea foi latou i ai aafiaga tumau o le soifua, ma e oo foi i tamā. I faamaumauga na maua mai i suesuega i le saogalemu o aiga i le tausaga e 2000, na saunoa le Afioga i le Minisita i lana saunoaga faapitoa, e 46% le aofai o tinā na sauaina e o latou lava taitoalua i le taimi atoa o mafutaga faaleugaalii. Na toe faia lenei suesuega i le tausaga e 2017, ma faamauina ai ua siitia i le 60% le aofai o tinā na sauaina i le taimi atoa mafutaga a le aiga, ma ua faailoa ai ua siitia i le 14% le fuainumera i totonu o le 17 tausaga, ma o se siitaga ua maoae tele le silasila a le Matagaluega. Sa faamauina ai foi le suesuega i le tausaga e 2017, le tusa lea ma le 90% o fanau na sauaina, ma o lona uiga, e toatolu pe toalima fanau laiti e aafia i taimi uma e faatino ai nei faiga le alofa i totonu o nisi o aiga i le atunuu. Ma ua atagia mai ai foi se isi suesuega e ono toe faailoa mai ai le faaauau pea le faatupulaia pea o se fuainumera i le lumanai. Saunoa le Afioga i le Minisita ia Leota Laki Lamositele, e faitau fia miliona tālā tupe ua fesoasoani mai ai Malo Aufaatasi ma atunuu eseese i le lalolagi e fafatu ai polokalame eseese e uunaia ai le taofia lea o sauaga ua le gata i totonu o aiga e faapena foi le tafiesea mai Samoa, ae o lo o vaaia lava le faatupulaia. Ua toe fautua atu ai le Afioga i le Minisita i le atunuu, e tatau ona amata i totonu o aiga taitasi ma le tagata lava ia se suiga fou mo Samoa atoa. Na faatumulia le nofoaga atoa o le paka faauo i tuamaota o le Malo i le eleele fou i le aso ananafi, na savavali ai faalapotopotoga eseese a le Malo faapea foi Matagaluega, ma laeiina le lanuliuli e faatauaina ai le amataga o le 16 aso e tetee atu ai i sauaga e faasaga i tamaitai ma fanau iti, faapea foi i nisi o tupa o tamā. Ua faailoa ane se fonotaga na auai atu i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, na faatautaia lea i Niu Sila, e silia ma le 400 tagata Samoa lea o lo o maua mai Niu Sila, ua latou faatinoina foi faiga le alofa ia o lo o fai e tagata i atunuu i fafo. O le se'i ese mai lea o ata o fanau o lo o i luga o upega tafailagi aemaise lava le Facebook, ma faatau atu ia i latou o lo o faia gaoioiga po o ata faasolitulafono. O lea mataupu ua faateia ai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ona o lea ua i ai tagata Samoa ua maua o lo o agai ma fiafia i luga o upega tafailagi ia e maimoa ma faaaogaina ai fanau laiti i faiga faasolitulafono le alofa. O le mataupu lea na taua e Auapaau, ua amata ai nei suesuega a le Matagaluega e sailia uma i latou nei. Ma ua i ai foi se manaoga faapitoa i le Matagaluega o Leoleo e faaopoopo nisi e i ai le tomai faapitoa ma le agavaa latou te sailiilia ai tagata Samoa ia e faia ia solitulafono i luga o upega tafailagi, ae o lo o maua uma mai Niu Sila. E i ai foi le talitonuga a Auapaau, ua i ai tagata Samoa ua o latou faia foi ia ituaiga soligatulafono e pei ona faia e tagata i atunuu i fafo ma maua ai a latou tupe i faiga mataga. Na logo vave mai e leoleo a le Malo Niu Sila ia le Malo Samoa i se tasi o ana Matagaluega o lo o faia fesootaiga i luga o upega tafailagi po o imeli e felafoai ai tupe ma se tasi o kamupani Niu Sila i ni galuega tau le Malo e taofi le seleni na tuu e lafo e silia ma le $100,000 ona e i ai le tagata gaoi lea ua ia osofaia fetusiaiga ia ma sui na o le mataitusi e agai ese i se teugatupe sese i le seleni na tuu e lafo atu i lea Matagaluega a le Malo agai i lea kamupani Niu Sila mo fefaatauaiga faale-Malo. Na faailoa e Auapaau, o le faiga lava lea e tasi na sefe mai ai foi tupe a le isi foi pisinisi i Samoa, na osofaia foi e tagata gaoi i luga o fetusiaiga faapea e ala lea i le sui o se mataitusi e tasi ma gau ai le silia i le 200,000 a lea kamupani. O faiga faasolitulafono ia o lo o mafai ona maua mai e leoleo Niu Sila ma fesoasoani mai ai i le Malo o Samoa e puipuia ana tupe felafoai e faaaogaina ai upega tafailagi. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso lo tatou atunuu, faasoifua ia. Thank you. saʻasaʻa mai ia ʻoʻoe lava o loʻu mitamitaga. Matiʻa matiʻa i tuʻau o loʻu malae fono. E pule a sau o loʻu igoa o Vaisigano. A sau i auala mai Salafaga sa ma Sataua. Papa fale alu po tufu tafae nei afu ma fale lima. Salafai e ala mai a Taofi mau o lou pale nei ʻAvea o le au faʻavae Oi le alofa O le amaopopo i loʻu laumua. Fale toi e le malae ua lau iloa. Mai Siuvao i Sagone o Salega. E pule ai Satupaitea mai Vaega foki Satufia. E la'u pule ona e tula'i mai e saʻasaʻa. Kalauni i Sisifo e mai foa i lalo i Taga. Palau Faafetai ma le susuga ia TV Manusina ina ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e tasi, e le tatou polokalame e tuuina atu i le itula e tasi, ia se i paia le itula e lua. Ia toe faamalo atu i lenei taimi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga, ia i lenei taimi o le aoauli, ia a o agai atu foi i taumafataga, ia aemaise foi malologa a le au galulue, ia ma taligasua a nai matua matutua o lo o faafofoga mai totonu o tatou maota malaoa, ia ae faapea foi i totonu o maota tagata matutua ma maota gasegase. Toe faamalo atu i lenei taimi ia te oe na e sa e galue mai i le taeao analeila, malo la foi le tauatai i feau ma galuega. Ia faaauau mai pea faafiafiaga, ia faasolosolo atu ai pea faafiafiaga sui fifileo i lenei taimi, ia a o alo foi tatou i taligasua, ia aemaise foi latou o lo o manaomia ni musika o le aoauli, ia se i faalogologo ai, ia a o feagai foi latou faaauau pea latou galuega e le i malolo mai lava mai le itula e 12 i le taeao i le mai le itula e 7 i le taeao analeila, ia lea e oo mai lenei taimi, ia o lo o galulue pea i latou, ia ua vaivai lava foi la si vaega na, ia e manaomia ai nai musika foi e, ia e faafaigofie ai foi a latou galuega i lenei taimi. Ia tatou agai i le pese lea ma le susuga ia Mautoatasi Asuao, ia o le pese lenei o le pese a le Golden Alii, ia lea ua toe usuina e le susuga ia Mautoatasi Asuao, ia Tolu Manuiti, sa pepese i fea? Tolu manuiti sa pepese. Sa. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Ia, o le pese nei e taina atu ia mo i latou ia sa nafa ma nai matua matutua lenei aso. Ia, e alofa atu mo outou le pese lea e i ai le manatu, ua alu lenei aso, ia e fai o le kuka, ia i le taeao na leila, aemaise o kuka o le aoauli, ia o le tapenaina foi o le fale, ia o faiga o taga lavalava se i tulou, ia o faiga o palaau, togalaau i fafo, o le moaina o le vao, e le faigofie foi le galuega, aemaise lava ua e pei o nai tinā ia e nonofo fale, pei o latou ia e tigaina i taimi faapenei. A, i le pese la lea, ia e alofa atu ai ma outou, ua talofa atu ai ia te outou, ia ae manaia foi e ta atu se pese lea, ia pese lava foi ai e faasolo ai ou mafaufauga i tinā po o le tama o le aiga la e faigaluega. E au la se na e io ia te au o Le RSA ma le pese, ia na e ioe ia te au anapō, ioe, ia o nai pese lava foi e molimoli atu mo i tatou o lo o feagai pea i tonu aiga i feau ma galuega, aemaise nai matua matutua o lo o tou tapenaina ai a latou taumafataga, ia e le gata i le taeao, aoauli, afiafi, ia e faapea foi latou o lo o galulue i totonu o fa, o maota o tagata matutua, ia malo lava foi le onosai, malo le faamalolosi, malo foi le faamaoni ia i galuega o lo o tausia ai nai matua i nofoaga o lo o tausia faapitoa ai latou. Ia faamanuia le Atua ia i lenei aso. Ia Samoa e le atunuu pele talu ai ona ua oo mai le taimi e faamaeaina ai le tatou tautua i luga o le tatou alaleo o le 106.1 FM. O le mea lea e momoli atu le faafetai tele i la outou tatalo, ia lea ua iu ma le manuia ai le tatou galuega i lenei aso. Le tautua lau alaleo o le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Faaauau pea luga o le tatou Facebook ma le YouTube i le polokalame o le a sosoo mai, ia se i paia le itula e 2. Ia ae mai lenei taimi, ia manuia tele lava fuafuaga ma galuega, ia o lo o faagasolo i lenei taimi i le tatou atunuu, ia aemaise foi nai matua, ia o lo o mafuta mai i luga o tatou upega tafailagi, ia aemaise foi le tatou alaleo, le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, matou te faatofa ia faasoifua atu, ia mo lenei taimi i le tatou atunuu. Yeah. Toe faatalofa atu le faafofogaaga a le atunuu o lenei itula. Toe maua le avanoa matou te faatasi ai ma le Afioga ia Alo Brian Duffy e talatalanoa atu i nisi o mataupu suesuega faasaienisi mo ni faamatalaga. Ia e mulimuli la le polokalame lenei itula e fuafua le polokalame ua mavae atu. Sa talatalanoa i nisi vaega o taua o mea tutupu i totonu o tatou tino, ia ma le taumafai lea o e aoga faatauaina o taumafa lea e faaaoga e tatou, e aoga e fesoasoani i totonu o tatou tino aemaise le vaega lea o le manava, ia e pei ona i ai le talanoaga talu ai nei. E faataua ai lea taumafa ia e i ai fibre, vaega lea se i faamatala auiliili atili le vaega lea. Pe a oo atu ai, e lua la ia mataupu lea ma te talanoa i le polokalame lenei, o le taua o tatou taumafa e i ai le fibre mo totonu o le tatou tino e fesoasoani ia tatou e fau ai ia vaega ia e tea atu ai faamai e maua ai tatou. Ia ma le sunscreen, o le isi mataupu lea e tele foi ina maua atu i tatou tala fou i lenei tausaga i suesuega a le consumer e maua nei, ia o le tele ia o isi mea ia e aumai e tala sese ia faamaumauga lea e aumai. Ia o vaega na e tatau ona oo i ai le talanoaga e faamalamalama atili le vaega. Ma se mataupu foi sa ma talanoa ai ma le Afioga ia Alo Pea ma le fa ea 5 tausaga talu ai, ia ma tau faapupula atu le sese o nisi o faa, ia lea ua faamaonia e oo mai nei o la e maua lava o lo o sese lava ia ma ma foi ma faamaonia mai e le consumers i nei Niu Sila. Talofa lau Afioga Alo, malo lava faafetai ua toe maua le avanoa e ave ou aso malolo, a le o maua ma le avanoa ta te talanoa faaopoopo ai i lenei vaiaso le faafetai lava le faaamanoaina o lou taimi. Faafetai, faafetai lau Afioga Masaga mo le avanoa. Faafetai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua maua mai lenei itula tatou te talatalanoa ai i tulaga o le soifua maloloina. Malo, manaia o ananafi lea sa talatalanoa i vaega foi o tino ma nisi o suesuega o lo o fai ia e pei o lea e fuafua le talatalanoaga e tau faapupula ai nisi o vaega e oo i ai polokalame lea ua uma faatulagaina ma le Malacan Institute of Medical Research. Ia o le tele o isi o suesuega ma o le a i ai se taimi muamua ona faafofoga foi lea o le tatou au faafofoga. Ia ae pei o taua talanoaga e tau ina atagia ai aemaise o lea e fai le gagana Samoa e faafaigofie ai. Ia lea la ua ta i ai nei, ia, o ta talanoa i le vaega lena, ia ma nisi o suesuega ia o le sunscreen lea na oo foi i ai taua a. Ae pei o le polokalame lena a le high, le taua o le fibre i le talatalanoa ananafi, atonu mo le faafofogaaga a le atunuu, a o ma talanoa i mataupu nei, amata ona se i taufai se tatou polokalame e faamau ai ia mea e taumafa a le aiga i le taeao, o le aoauli ia ma le afiafi. A maua mai le ata o taumafa o le faamoemoe lea na aumai ai le ma talanoaga malo, ona vaai lea po o le a tonu lava ia mo nutrients value po o le taua o taumafa ia masani ona faaaoga e tatou. Na taumafai laia e faa e talanoa po o le a tonu lava la le galuega a le tino i le taimi lea e te taumafaina ai le meaai sau lava mai lou fofoga e alu atu pasi i le isi vaega muamua lea na oo foi le saunoaga a Alo pei o na lea e mimiti ai vaega taua o le o meaai. Ia na pasi atu loa lea i lalo faaaoga ai loa lea e siama ia i lalo o le manava isi mea. Pei, pei o le, o le, o le vaega lena na ou talanoa ia Alo ina ua uma ou fai atu. Manaia pe a fai se polokalame faapea ina ia malamalama lelei tatou i le gaoioiga o le tino ma le faaaogaina e vaega eseese o enzymes po o a e tele o isi mau mea ia e le maua. Ae pei o le vaega lena, ae lau Afioga Alo, ia o le a avatu ia e te amata mai mai isi vaega e oo atu i ai le pepa lea na tapena mai ai taumafa ia e talafeagai tonu lava ma le vaega lea. Faafetai tele lau Afioga Masaga mo le avanoa aemaise le faafesili. O le tulaga lea e le i oo, e le i oo ai le manatunatuga o tatou tagata i ia ituaiga vaega. Ua ua lea foi faaigoaina e le e le Professor, o le science fou lea ua ona e, o le manatu o le tagata ia pei na o se vaega foi lea e pasi atu ai meaai ma a lea ua oo nei ua ua fai mo vaega ia aumai e le falemai e fai ai ia suesuega. E leai, o le matua faigata tele o le ituaiga vaega e leai e leai se isi na iloa muamua nei mea. Lea foi la ua sue loma vailaau. Lea foi ua sue atu vailaau. Ia, o vailaau nei e leai se isi na manatunatu e maua e fai e le tino. Aua e pei o tau amasaga o le tino o tatou, e le na, e le, aua le faapea tatou ia, na o tatou. O le isi afo o tatou, o siama. Ua matou e 30 trillion ia siama. Tumu, tumu kākou e fau siama. E 30, ua e, o le tulaga lea i le lalolagi i suesuega, a la ua tasi i le tasi, ua sa tasi i le 10 i le ratio, a. Sa, o suesuega ua tuanai sa 30 trillion ia sele o le tino, ae 300 trillion ia siama. A o suesuega fou la, o la e le i, e le i sink in i suesuega aua la e o tele lava pepa o le vaitaimi nei la e sau lava le 1 to 10 a. A o matou la la le e faapitoa i vaega ia. O la ua 1 to 1 uiga a 30 trillion ia sele o le tino, e 30 foi trillion ia le aofai o siama o le tino. A faatalanoa la i suesuega faapenei, tusa e tau mai, o tatou o siama. Tulou lava le gagana i le tele, a, ua tusa, tusa o le, e fai, e tusa o le afaafa, e afa, e afa le tino le ilo a tatou, afa siama. O le siama lea a faa-Peretania o le bacteria. A, o le saona o le upu e po o le germ. O le a le faaupuga sao e? Faaigoa la matou o le microbiome. Microbiome. O le uiga, e le na o le bacteria. E i ai foi virus, ua le foi na talatalanoa i le igoa o le virus tagata latou, e i ai le virus, e i ai bacteria, Virus. mea parasite, e i ai fungi, e i ai molds, o mea uma na, e kau le vaega mo microbes, kusa o vaega gigii e ka ka mafai ona e vaai i lalo o faaka faalapopoa ai mea. Ia o fasega uma na, e lalo uma la i suesuega, suesuega uma lea e te vaai nei. I laia i lalo o le vaega e tau o le microbiome, o le tulaga A le, ua le te faaaoga le upu Samoa le o le siama a, a o lalo la o le siama lea e i ai uma vaega ia lea te Ia la, o tatou la i tatou gagana, a tau la o le siama, a, ia, e, e le tasi, i lalo la o le siama vaega uma la ia, a. Tele lava ituaiga siama eseese. Ioe, aua lea foi e taua ta, lea foi ua i ai le tatou le fai mai o le mea o le, o le lega, o le molds, a. Ia, Ia aua lea foi e iloa e tatou ua le e masani ona vaai tatou i le TV lea fai mai o le o le fungus po o le funky lea e ola i le atigilima, lea e lanululi i le atigilima. E maua ai vae o isi. Ia, mea uma la lea i totonu o le tino, e le ni mea e pipii, tusa o mea uma la lea i le tino. Ae a faapea la ua ua tuu i ai se avanoa foi lea i le tino e ola ai mea ia, taavaaia loa la, ua amata ona ola ua tetele, tai pei la o le funky i le atigilima po o le atigivae. Ia, ia. Ae o vaega uma na i suesuega, vaega uma la i lalo o le vasega la o vaina o o auaiga o miosiama, o le microbiome. Microbiome. Manaia. Talatalanoa la aua e i totonu la o le tatou tino, ia o vaega uma lea o isi e ola i ai ituaiga taumafa e ola ai, o isi e le ola i isi ituaiga taumafa. A. Ae tatau ona tatou vaai po o a mea, aua e foliga mai i totonu o siama lea e tau, e i ai siama lelei, e i ai siama leaga. Sao na le. Sao lelei. O le, e sao lelei a faapea e, o le faiga lea, lea ua malamalama nei matou i suesuega nei, a faapea ua le lava le faipa lea e tausi ai siama nei, o siama leaga la, e faaaoga e latou meaai lea e totoe atu, lea ua pasi atu i le tino. Tai pei o le suka, e i ai le tulaga lea le mea o le suka foi lea e maua i le susu, e tau o le lactose, lea na tatou talanoaina. E le mafai e le manava ona vaevaeina le suka lena. E pasi atu loa la le suka lena, maua loa e siama leaga. Pe fiafia ai tama leaga. Mea la lena e tulou lava le gagana e faafaigofie ai le talanoa. Mea a ferment loa la e le aualii na le, e ferment la e siama ia mea mea ia o suka na a. A ferment la, aua foi a ferment le pia e maua ai le CO2 le kasa a. E tutusa lelei la ma le aualii a, o le tulaga foi la lena lea e maua ai tulaga na fai le kasa na a, e maua i le manava foi la lea. Ia o tu o o siama leaga la na e faia le vaega lena a. A o siama lelei e faatalitali mai latou i le faipa. Ua lea na talanoa ananafi po o le a lea mea o le faipa. A faapea nei e e e e sasaa se vailaau na e i luga o se laulaau a. Ae alu ese uma lava la mea o meaai lelei la i ai, ae tuu mai lava la pei pe ni mea o ni tauaga. Ia, alavalava, pe ni alavalava. O le faipa la le mea lena. A faapea la e taumafa ia le se lau kapisi, a, o vaega uma la lea kili ese pe a, e faaaoga la le manava. A, o nutrients mea na. A o faipa la lea e totoe, o meaai la na a le a siama. A, o le mea la lena e, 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 e taua, o lea e taailoa nei, faapea ai, ai lava na, na, na o, na le alu atu loa maua le meaai a le tino, ia uma. E i ai, o le afa o lou tino lea e faatali mai. Tai pei o le tulaga foi lena le, i le olaga faa-Samoa. A. E taumafa le lomatua ma le toeaina ma tamaiti i mea lelei, a. O vaega la lea totoe, mo le au gasese, a, nai ia taulelea ma, a, tautua. E faapena foi la le gaoioiga lea e tupu i tino. E muamua lava ona alu uma mea lelei i le tino o le tagata. O vaega ia totoe, e faaaoga la nai siama ma lelei loa tatou, o le tele ia o le aoga o vailaau foi lea foi o le a maua mai i ina i siama. A. Atonu a ta taumafai e taufai e faafaigofie i le mafaufau o le tagata la e faafofoga mai, ia leaga lea e le i tuua i luga se ata atonu e i ai se taimi se polokalame muamua ona tuu lea i luga o ata ia ua uma ona ta vaavaai i ai i faiga o suesuega. Ae se o vaega faafaigofie talatalanoa foi lele, i le polokalame na ma talanoa ai ma se tasi foi o le soifua maloloina, na ma vaai i le taimi lea e taumafa ai le tagata, na pasi atu lea i totonu o le fofoga, ia tiu faa taumafai e faamalu, na alu atu loa lea i lalo o le paipa lea alu atu le trachea ma mo manava ma mea. Ae i ai foi la le tatou, pe a taumafa le se tagata tausami, ia ona pasi atu lea i lalo i totonu o le ala, atonu o se paipa e alu atu ai i lalo, tau loa lea i le tamai manava lea e pito mai luga, a, le intestine. O i ina la lea e aveese loa ia meaai ia e ala, a, o le sao lena. O le tulaga sao lena, ae a faapea e taumafa atu le mea taumafa, e i ai le vaega muamua e tele, vaega la lena e leai lava e faaigoaina e tatou o le stomach. Ia. Ona o i ina la e loka, e loka i ina, e pei se mea o se, tulou lava le gagana e faafaigofie ai le talanoa, pei mo se ulo, se ulo faisaka. Ia. O meaai uma lea e taumafa, e loka uma i ina. Okay. Ona taasasaa atu lea o vailaau i ina, e vaevaeina le vaega lena. Oh. E le mafai ona faataga le manava ona alu i lalo, ona e leai se uiga. E muamua i vaevae i ai taafaataga, taafaigofie ona mimiti ia i le tino. Ia. O le tulaga la lena e loka ai luga i ina le vaega lea a. A faapea uma la uma sasaa atu le vailaau lea maatiati e tau o le hydrochloric acid, e vaevae loa, o le vaega la e maualuga lava le manaomia o le vaevaega, o le protein. A, e vaevae le protein ina ia faalaiti e maua ai amino acids. O amino acids la e faaaoga e le tino. A, a o isi vaega tai pei o le gao ma isi vaega uma na, e vaevae foi. A na la e tatala muamua le manava, e alu atu loa le pito i lalo, ta amata loa ona vaevae ia mea o mea lolo, mea pena. Ae pei o i le manava a latou, e amata atu le pito i luga. Pito i luga. E amata atu lava i ina ona vaevae. Tai pei o le lea foi taua o le tulaga lea le aafia i le soifua o alo ma fanau. E le mafai ona faatana e le manava ona tatala pe a le uma ona vaevae le sisi. O le sisi le mea e sili atu ona faigata tele. Ona ua uma, o le sisi ua le toe faaaogaina o se meaai. O foi o le meaai o le, o le mea o le kulimi foi lea o le susu. Avatu loa laia, o le faiga o le sisi e fai ai i fale gaosimea, e avatu le kulimi lena, ona sasaa lea o siama. Ona maua ai lea o malo ua ai uma e siama le suka ma mea uma, ae totoe le sisi. O le vaai la faasaienitisi i tulaga na, ua le toe i ai sona aoga mo se taumafa. Aua foi, o le a faapea o le siama e tutusa ma tatou, o le a la le isi vaega e mafai ona faaaogaina le sisi? Ua toe ai, o le a le mea o le a ai, ua leai se mea. Ua leai se mea. Tusa a o le faigata la lena, a alu la le sisi i le manava, e 10 itula o tau tipitipi e le manava ia le sisi. O le mea foi lena e ala ai ona tele lava le vailaau e tuu i le manava ia vaevae le sisi, ma maualuga lava le malosi o le vailaau lea hydrochloric acid. A oo loa la ina toe faasuavaia le vailaau lea, o le a aumai e le tino ia mea o calcium o ponaivi. O le mea lena ua tele ai mai ponaivi ma tele ia i latou ua aafia ponaivi, tulou, ona ua toe aumai e le tino ia calcium o ponaivi. e toe faaaliu suavai le mea o le acid lea ua maualuga tele i i. Pei o le tulaga la lena e, o le sisi lava o se, e tatau lava ona mamao se tatou, o mea ia o sisi e faaaoga e le aufai oloa e leai lava ma se mafaufau i le fai oloa i le soifua maloloina. Aua o le mea e manao ai o le tupe. A o suesuega ia e fai i mea nei, matua faamaonia ia, ia matua tigaina lava le tino latou. Ua lelei ia laki lava tatou Samoa ma le Pasefika tau le toatele ai sisi. E ala ona maua le sisi pe a faatau mai lau McDonald, ia ae le, ae le faatau ia e tele afaina ai lava. Ua talitonu lau Afioga Masaga lea foi sa taua muamua, a fai ia mea o pati foi na a le au papae le tupu, e tufa mai le sisi. E fai ma mea o finger foods, mea mea uma la e sau ai ma le sisi. Ua taulia lea o le a loka le manava. E 10 itula lea o le a taumafai le manava e tipitipi. O le a le oso Sofia ai. E uma le pati e le i oso Sofia ai. Aua foi e le tau vaevae le manava le sisi. Mea la na e lelei tatou a fai ia mea o faaipoipoga ma aso fanau, o la e la e e a foi, e lelei ia taumafa la e aumai, aua foi e le o i ai se sisi. Ia, a o tama sasao ia, ou te iloa ua fia ia pati a lau papae ou te alu ai, ia, o le tele o le sisi. Ia pei o le tulaga lena, e le oso sau, e leai se isi e toe mafaufau i se isi meaai i tua atu o le tama lena. I, atonu e laki le au faafofoga lea ua faafofoga mai, aua i taimi faatoa sau ai te ite nei, e maua le mea lena, aua o falefaigaluega nei e tele ina o a le fai se social, a, e te vaai atu lava la e tifo mai ma, ia manaia la taai, aua e fou foi la taai, a. Ae ta te le iloa le tulaga lea e i ai, o lea ua tau malamalama nei ina fai ta polokalame. Ae atonu e aoga foi mo le au faafofoga, ia atonu e i ai nisi e o fai sa latou foi suesuega, ia pe a faapea e tau fesiligia le le a foi le talanoaga, ia ona maumau ai laia, ia ae pei o lea e fai ai latou suesuega ma maua ai faamaumauga nei. Ua lelei, taatia la le sisi, ae ta talanoa la i fibre ia, ia taumafa ia lea ua aumai le lisi na ou te vaai atu ia i ou luma. E amata ona talatalanoa i ma mafaufau la e tau i taumafa Samoa latou Pasefika i talafeagai ma, ma, ma le faafofoga a. Ia, aua lea sau i o le faipula lea ou te vaai atu ai i lau lisi. Ia, me, lelei le tulaga lea, faafetai lau Afioga Masaga, faafesili. O le, o le tulaga lea ua ta amata na, na ataata mai suesuega, o lea ua ta faamautinoa mai ai le tele o le, o le vaega na misi e tatou. Mataulia lau Afioga Masaga, o tulaga lea e i ai ia suiga o le soifuaga i lenei vaitaimi, aua na ou ola mai au ia, a le maua se fasi povi po o se moa ae aifua le faalefukalo ma le fala, o le matua malosi lava. A o lenei vaitaimi i nei atunuu, a leai se meat, ua pei ua leai se meaai o tamaiti ia ua fetagisi foi a. E i ai le tala foi faapea, ua leai ua leai se tatou mea lelei. Ua leai se mea lelei. Ia la na ola i Samoa, ia a maua lava le saka a, ua lava lena. Ia, pei o le tulaga lena, o le o mea uma la ia e tau o fasi povi, o moa, a, o i'a, a, o mea na o proteini, a, e leai ma se faipa i na vaega. Ia. Ae o la ua te matau lava i faiga-ai a le tatou atunuu i faaipoipoga, vaega. A ou vaai i le tele o ipu ia e i ai, leaga o le fasi povi, o le moa, o le masima, E leai ma se laulaau e vaai ai. E le misi lava le puaa. O le tulaga lea, lea la ua faamaonia ai le suesuega lenei, tele le misi a tatou ma tele le mai. Ia. Aua foi, lea la la faamalieina le tino, ae faafefea ia le isi vaega o lou tino, ia siama. Aua e 50% o lou tino siama. Ia. E mana, o le meaai le manaomia e siama, o le faipa. O le faipa la, tusa o le, a faapea e taumafaina le, e faigofie la pe a faapea, a taumafaina le tolo, Ia. Ua uma na, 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 na ai le tolo ua alu ese le sua suamalie mea. O le pau tolo la, o le faipa. E faapena foi la i laau. A uma ua alu ese uma vaega lelei o le laau, o le vaega lea e totoe, o le faipa. O le faipa la, o le meaai la lena a siama. Toe le i gaoioi i fuafuaga a le Atua le ofofogia. Ua muamua faasolo ia vaega lelei mo le tino, ae tuu le vaega lea e lea sa e leai se sina mafaufau i la aso. E fafaga ai la le isi vaega o lou tino i siama. Siama lelei ia. Siama lelei, a. Ae pei ona taua Masaga i meaai la ia lea foi lea ua uma ona taua i le tatou talanoaga muamua e pei o susu vaega na, o i ina e sau ai ia meaai o siama leaga. A, na e tai pei o le lactose e le mafai e le tino ona vaevae a. Ae o le faipa la, ia e faamaoniga aua e i ai pepa ia o le suesuega ia e fai nei, o le faipa e fesoasoani e faapaleni le Tusa o lea e alu le suka ma measumalie i le tino, a. A o lea e faapaleni mai e siama. O le siama, la te, la te taumafaina ma vaevae e latou le faipa, e maua ai le vailaau e faapaleniina le suka o le tino. A. O isi, o le isi vailaau e faaaogaina e fesoasoani e aua ne i maua le kanesa, o le kanesa e pipii ana i le ala meaai lea, a. Lea e faaigoa o le colon cancer. Yeah. O, o vailaau ia mai le, mai siama. E le, tusa o mea uma lava ia, lea e faapaleni mai e le siama le tulaga lea sese ia tatou, la e faapea tatou, o la e lelei lava. Ae leai, e i ai le vaega la e taumafai e toe faafoi le sese lea e tupu. Yeah. Ia o le vaega foi la lena, le, e latou te faapaleniina le, le tulaga lea e faaopoopo ai le gao o le tino, le obesity. O siama foi la na e fesoasoani Ma e talitonu lava Masaga ua toatele ia alo o le tatou, ua toatele ia tagata o le tatou atunuu na soifua mai lava o le tino lava le latou. E le lapoa. E ofo atu, e taumafa le tagata le. Ae o talanoa foi la i ai, e paleni lelei ia, e fai mai e tele i mea o fualaau faisua. O fualaau faisua na e tele le faipa. O lea la e fesoasoani e faamaualalo le lapoa, e le mafai ona lapoa le tagata lea. Aua foi le paleni lelei, a. A o tatou la lea e taumafa ua na o fasipovi, o moa, a, mea uma na. E, ua leai la le paleni lea, aua o lea e tatau ona fafaga vaega ia, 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 ia siama. E faapaleniina le lapoa lea, ia gao ia o le a faaopoopoina, faaopoopoina, faaopoopoina. Tusa o le taua tele lena, lea lea ua o suesuega ia ia matou, lea la matua faamaonia. Manaia. O le paleni lea o le natura, le misi. O le tulaga la i mō mea o lea na taua le faipula lea ou te vaai atu ai, ae a mō mea o tatou lava faimata foi ia aua o lea e fai le saka fai, ia o le talo, o meaai na, o taumafa na, ia o le ulu, o mea ia lea e maua. E i ai uma lava le faipa i totonu o mea. Sao lelei. O le isi vaega taua lena, lea foi ua maua i suesuega nei, o le faimata. O i ina e maualuga ai le mea o le, o le, o le mea o le, o le a foi, e faaigoaina e matou o le resistant starch. A, ma, o le resistant starch, tusa e le, e, e tuai lava na, na liliu ai le tino e avea ma suka. A. O le tulaga a faapea e taumafaina le falaoa, e vave tele ona liliu suka. A. Yeah. A o le mea la e tau o le resistant, tusa e fiu le, e, e, e umi lava o taumafai le tino e liliu e avea ma suka. A. Lea foi la ua faamaonia i tulaga ia sa ola mai Samoa ma, ma le Pasefika i aso la, a taumafa la le talo po o le ulu, a, o le vaega lena e faigofie lava ona alu i luga le suka. Yeah. Ae a faapea la e toe faafaga le aso sosoo ai, ua maua loa le mea tau o le resistance starch. O le kama la, o le mea la e o le a foi atu o taimi ma masana o te tana tuu mai mea ia ma taumafai e vaai i suesuega nei e fai pe mata o le a le mafuaaga e ala ai ona soifua maloloina ia tatou Pasefika ma Samoa. E faaaogaina tele e tatou ia mea o mea tau mo mea faafaga. Ia. A o lena, a toe faa, lea la ua faamaonia aua o le taimi lenei lea ua taumafai matou e saili po pe faapefea ona maua le resistance starch. A faapea e fai sau se alaisa, po o se, po o le a se meaai, po o se pakeka, po o le a se mea, ae manao e toe faafaga i le aso sosoo ai, e le, e tusa po o le falaoa po o le a le mea e fai, po o le pasta, a, o tele lava la o palagi sa matou faaaogaina mea ia. E ai loa le, e ai loa le pasta e maualuga oso le suka. Ae tago toe faavevela, tuu le aisa ae oo i le isi taimi toe faavevela, ua resistant, ua faigata. Tusa a fai le upu lea o le resistant, o le tusa o le o le starch lea i totonu a, tusa o le pei se Ua umi lava o tau masoa a. Ia, ua umi e taumafai, ua amata loa le starch, o le carbohydrate. E umi lava o tau vaevae e avea ma suka lua, ona toe vaevae lea e avea ma suka tasi. A o le vaega lea falaoa ma le pakeka lea i le amataga, na o le na o le taumafa atu lava, tasi lava le vavae, ia suka tasi. Ae a oo loa la toe faafana pe toe faama toe faamafanafana, ua faigata, ua fiu lava le E le i i ai foi se isi i le mafaufau i nei mea muamua. O le uiga la, o lea e faapea, se fai mai se tatou saka fou, tuu ia ngā mea o le mea faafaga ananafi, ae le iloa e aoga. I sao lelei, ua pei o le agaga lou ola mai ai Samoa, e pei e taua lea ia mea faafaga na. E muamua fai le taumafa a le toeaina ma le matua taao i uta e fai le maumaga ma a. E umi, e uma lava le aso e le fia ai. A o lea ta faamaonia nei, o le mea la na e ala ai ona le toe fia ai le toeaina Samoa, aua foi o lea ua resisting le starch lea. E uma lava le aso i uta, e le E le umi ona E sui. ka koe aai mai lava i le afiafi ina ua foi mai uta, a. Io, pe ua faapea tagata o le fai atu, ia ai mea faafaga ae tuu mea. Ae ua lelei, o lea la e maua atu aua e pei o lea e tau agai lau, foi lele lau faamatalaga i mea ia e masani ai ona taumafa tatou. Ia pei o mea na, ia o le alaisa, a uma loa le fai po o le talo, ia e laki a maua se ulu, ia ia ona soso mai loa lea e tatou e moi ai taamu ma mea na e faatau. Ia o isi pei o nai Toga ma pei e tele lava latou i mo mea o tapioka po o manioka, a. Pei o mea na e taumafa, pei o le, o le, ia o tatou la e uma loa, ia e tele lava o le falaoa lea e sasa ai tatou i aso uma le taeao, o le falaoa. O alo ma fanau ia e fanau i inei, e malie, e fai le saka talo po o le mea ae vaai atu a oo i le taimi o le dinner i le afiafi, a o la e sau ma le hono falaoa. Faapea la, e lua la mea e aoga i le mea lena. O lea ua lelei o lea ua sefe mai le talo ia mo isi ia fiafia e talia latou ma ai latou falaoa. Ae mafaufau la le, le misi e latou o le value, o le, o le taumafa lea e pei ona talatalanoaina. E aoga, ia aua e tele se fale, se faaipoipoga o se falaoa. O falaoa. Ma faafetai ma le faafesili. Lea foi ua maua foi ma le isi, le isi foi vaega lea atonu o le a te i mai foi nei le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Na talanoa foi i le falaoa egaega muamua, o la foi toe sau le liga lea. O le suesuega la lea, o lea foi e maua ai e le falaoa latou. Ona o vaega uma ia le le mea o pau o fatualaisa ia e fai mo mea o falaoa enaena. E maua ai a vailaau lena e faaigoa o le lectin. Lectin. O lectin. Lectin. Tusa o tulaga na, lea foi na, le, e i ai tagata faafesili mai, fai mai, e aafia lona tino, fai atu lana fomai e aafia lona tino i le tamato. O lea ua fai ua maua e suesuega lea, e maua foi le tamato, e maua le mea o Isaraelu. O vaega na e maua ai le vailaau lea. Ona o le vailaau lea, e aafia ai le matalia o talanoa ma saga i le mea o le o le o le vaega lea o le tino e faasolo atu i le meaai. E tasi le cell le manifinifi. O le cell, e le mafai ona vaai e tatou tatou mata. Na iloa lea i le manifinifi tele, ae a le fesili, ae faapefea na na ona o le manifinifi na, ia faigofie ona sopo atu le meaai, le suka ma le protein ma le vaitamini, o a uma mea ia, e sopo atu i le alatoto, ina ia alu le alatoto e momoli i le tino. Vaega eseese o le tino moomia. Moomia. Ae o le vailaau la lea, e alu atu ma selesele foi la le vaega o le tino. A, a leai la le vailaau lea e maua mai le mea o le faipa, o le vailaau lea, e sau e toe soosoo. E toe, e toe e soosoo. Aua foi o le vaega tonu lena lea e ola ai siama. Ia. Mea la na e ofo ai, ona lea la sa masani lava ona ua pisi foi na tagata faapele i mea ia o mea tau gluten, gluten ia gluten na e tutusa lelei la ma le vailaau lea. O le gluten foi la na o lana amio foi na e fai. Ae le e tutusa e patch up e le vailaau o siama ia le amio a le aualii ia e toalua. Uiga na e aoga foi le latou galuega e faaavanoa le auala e mafai ai ona mimiti e le alatoto ia mea ia e aoga mo le tino. Leai, o le o le Po o le na e lavelavea ai le tino. O le tulaga lena le galuega a le aualii ia, e faapitoa e faapitoa ia ia sele nei e ulu atu ai le suka, o le amino acid, o mea uma nei e manaomia e le tino. A o le aualii ia, ua o tatala ia le avanoa e o atu ai ma mea o poison foi na le E le manaomia. Le tuu i totonu o meaai, mea la na le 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 e talanoa atu ai lava saienitisi, process food. E tuu ai vailaau. O vailaau la ia e sopo atu la i totonu i ina. E le tatau ona alu i totonu. E le tatau ona alu i totonu. Mea e faaigoa, lea e faaigoa e matou o le leaky gut. Ona o le aualii ia, ua o atu ua fai avanoa e sopo atu ai loa ia mea ia e le o manaomia e le tino. Aua e tai pei la mea o lanu ia e faaaoga i fagu wing, o meaai, e panikeke a tatou lea ua oo ai ua lanu piniki, lanu samasama, a, mo mea na flavor foi na ma mea o a foi, o le lanu. A lea ou te fiafia i pani samasama, faapea atu ai uiga la na e sau ma mea na e le aoga i le tino. Oh. E foi o vailaau mea na. O vailaau po o le a ituaiga mea e tuu i le meaai o mea o vailaau. Ia, o lona uiga foi la o le pata, e leai foi le vailaau la e leai lana faapela. O le vailaau la lena, e maua i le pata, e maualuga le pata. O le, o le, o le mea lena e mafua ai le igoa o le pata. A, aua o le igoa lena o le vailaau, o le, o le butyrate, butyrate, o le B-U, a, o le pata, B-U-T-T, a. Pei o, o le maualuga tele o le vailaau lena o le pata, e ala ai ona faaigoa le, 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 le a foi, le, le, le pata, i le pata aua o le igoa lena o le vailaau, a, butyrate, a. A o le leaga, a faapea e taumafaiga le pata, e, e, e a foi, e sui e le tino, aua o lea foi la ma le alu i i tona manava loka ai, tuu ai vailaau, e oo atu i le mea lea i siama, ua leai, ua, ua sui foliga o le vailaau. E le manaomia la e tatou le pata. Ma le isi mea, o le pata e maualuga ai le cholesterol. E le manaomia, e moni lava o le, o le, o le vailaau e tele i ina, ae le oo i le mea e tatau ona, e oo atu i le taimi ua oo i lalo, ua leai, ua sui e foliga o le vailaau. Manaia, se i vae lava foi i i se i ta mai se toe taoto lea i le isi vaega lea, faamolemole alo. Faatalofa atu le faafofogaaga a le atunuu, ia o le maa faaauau pea le ma talanoaga ma le afioga ia Alo Brian Duffy, faatatau i taumafa lea e masani ai tatou aiga Samoa ma Pasefika e aoga mo totonu o tatou tino. I le vaega lea, aemaise lava le vaega lea e tau o le fibre lea e maua ai tatou taumafa masani ai, fai, o talo, samu, o ulu, mea faapena. O le tau ai o le atunuu lea tatou te i ai, ia e tele ina faaaoga foi e tatou le alaisa, ia e faapena foi Samoa i le tele o isi aiga e tele lava ina faaaoga e latou le alaisa, ia o pateta. E a le vaega lea, o lena foi e lelei? Ia, faafetai lau Afioga Musana. E, o le, e lelei vaega na ona o, o le a foi, o le, o le, pei o le, o le a foi, o le meaai lena e maua mai ai le malosi galue. Ia. O mea uma na e faaigoa o starch. O le starch la, e liliu e le tino, e, o le, o le tulaga lena e fautuaina e tatou, taumafai e lamulamu i malu lau meaai. Ona, na o le pau lena o le pito o le tino e mafai ona liliua le, le starch e avea ma suka. Oh. O enzymes uma lea i le tino, i luga le gutu se i tulou. Fofoga, ia. E vaevaeina le suka, le starch. O lea e manaomia e suka tasi. Ia, a tele le galuega a le, a le a vaega lea i i, e uma ona aumai le, o le starch, o le, o le mea o, o suka lua, ae, ae tele. Ona vaevae laia maua suka lua, toe vaevae maua suka tasi, ta alu loa lea i lalo o le manava, ta i le toto. O le, o le fautuaga la, taumafai e lamulamu malu ia taumafa. E le mafai na faatotope ma follow se i tulou, aua e leai ni nifo o le manatu. Ma le isi mea, e le o lava le ia vailaau e fai ma enzyme e vai e toe liliu, aua lea e o luga o le gutu se i tulou le maua ai. Ua i ai le agasala i suesuega lea e masani ai ona fai faa-reference le tulaga lea i paguta foi na Amerika lea sa i sa sa faa-paguta a Siamani ma Iapani i taimi e tufa atu ia meaai pe tasi lava se ipu se mea o se sipogi araisa a. E i ai le aualii na na tea mai na ua maua ua toe faasaoloto a. E pei e le i loto lava talupuipui. A o nai isi tagata lea e molimau tatou tagata i ata lea e vaai ai, lea moto ai toe aponaivi se i tulou a. Ae ofo, ae faafefea a o le aualii ia, e pei e le i loto lava puipui. A fai e interview e TV, ae iloa ifo ai, fai mai a avatu le sipogi araisa, e lamulamu ai lava, lamulamu. Pei manumanu. E uma lava le aso kaafolo, ka aua foi la e liliu lemu lava i ina i totonu i ina ka alu, a galu sa, a o le aualii e le kope le aiga o le, a, e le o tele se se suka o maua e le tino, aua foi foi fai atu o luga lava i i le i le vaega e liliu ai. Ae a kope la le taumafa, e le tele se se suka o lou tino o maua. Pei o le tulaga lena o le fautuaga taua lena i tulaga faapea le araisa ma le pateta, taumafai e lamulamu malu a, ina ia i faapena ona vave ona liliu e le tino e avea ma suka e mafai ona alu gofie i le toto e maua ai le malosi galue. Ia. Ta mai la i vaega ia lea e faaaoga i mo mea o fualaau foi ia lea e taumafa ma fualaau fai faisua. Ia, pei lava o mea ia e tele na maua i maketi i aso nei mo mea o kapisi, o celery, ia, o a mo kukama, mea faapena, o tamato, ia, o oo mai fruits, ia, o mo mea o grapes, ia, o plums. O le apu le isi mea taatele tele. E i ai le faaupuga foi lea, le apple a day keeps the doctor away. Keeps the doctor away. Ae e tele foi i faleoloa ma tele i le maketi e taugofie. A o le tele o tatou aiga seasea e vaai se apu. Ae ai ai foi, e uma lava ona toe ave tiai aua e le ai, e le fiafia ai se isi e ai. Ae pei o le isi taumafa lena e tatau ona faaaoga e tatou a. E sao lelei lau Afioga Masaga. O le vaega lena lea e faaaogaina e matou suesuega, ona o vaega na e sao atu i le manava pe a taumafaiga e totoe na maua mai lea i lalo e siama. A faapea o le faipa lea o le a alu atu ma le vaega lena, e maua mai lalo e siama. O vaega la e tele ai le vailaau e maua mai latou faipa, o le apu, o le kiwi fruit, ia, o le, o le a foi, o le apu, o le kiwi fruit, o le almond seed. Almond, ia. Pei o tulaga na e maualuluga e tele le vailaau pe a alu atu pe a sao atu manava ae maua mai e siama. O le vaega la la e maualuga tele le vailaau la lea i suesuega. Vailaau la lea e taua e fesoasoani la e patch up pe fesoasoani e toe faaleleia vaega o le tino lea ua faaleagaina i isi tulaga. O le vailaau foi lena la e fesoasoani e faapaleni le suka, fesoasoani e faapaleni le mamafa o le tino, fesoasoani e faate, e taofiofi le tino mai le kanesa o le colon cancer. O vaega la na o le apu, kiwi fruit, almond milk, o le almond seed, o le soia, tulaga uma na, o vaega na e maualuga tele le fua o le vailaau lea pe a faaaogaina e siama. E mea na e fautuaina tatou i taumafai taumafa le apu ma le kiwi fruit. Ae a ia mo mea o green leaves ia, e laukele ai le a foi le mo mea o le spinach o kapisi o a mea faapena. O le tulaga la la e manaomia ai le faipa, maualuga tele le faipa laulii lena. Ae se i i ai se taimi e toe faaauau atu ai le tatou polokalame o le ato paleni, ona faalau atu loa le alofai, le aloaloai o mea o vailaau. Ae ona o suesuega ia e fai e matou, o lea e faapitoa i le vailaau lea i le mea o le vaega lea o le manava. Ae a talanoaina loa ia fualaau faisua ma fualaau aina, ia le lisi umi o vailaau, e mafai ona tatou talanoaina pe a toe fai le polokalame lena. Ua lelei. Ma le isi taimi, a talanoa taimi e uma lava le taimi o le Ua lelei faafetai. Mea sili lena lea ua tau ataata atu le talanoaga e faauma mai le polokalame na ma talanoa talu ai i isi vaega ia e matau mai e aoga mo tatou ma le ma le ma le foi faatauaina o le fibre lea ma le taumafai e lamulamu lemu tatou meaai, aua e i ai isi e avatu e ese lava le ituaiga na avatu ai le umia avatu alu i totonu, aemaise le tupulaga talavou, e le lamulamu lemu. E pei se tau tuuga le mea la e fai pe a oo i le taimi e saofai ai i le laulau ma ai. O le vaega lona lua lea na tuu se i oo se tala o nei foi suesuega fou ia ma faaiuga lea aumai, faatatau mea nei o sunscreen. E moni o lea e winter le taimi nei, ia a ga foi e maua le malamalamaaga a oo i le taimi e tau pe te malaga i le Pasefika pe a tatala mai malae vaalele pe toe oo i le taimi o le summer, ia ua maua ai foi se tatou malamalamaaga. I tala fou ia na avatu i masina ua tuanai nei e tusa ai ma suesuega a le consumer i nei Niu Sila, Consumer New Zealand, ia o la e faamaonia ai o le tele o mea ia e tau faavalea ai tatou i faatau i chemist ma supermarkets, e tau mai le SP, le numera o le sunscreen. O le SPF. SPF, o le a le faaumiga foi o le mea lena? E tau mai numera o le 30 plus, o le 50 plus, po o le a le numera. Ia, a lea ua fai suesuega. Ia, lea foi la faamaonia i suesuega faasaienisi lea lea i ai pepa a alo lea na, ia, e sao lava e sese ia. Manaia taatia atu ia e fai sau tala i le tele o vaega ia faamolemole alo. Faafetai lau Afioga Masana. O le tulaga lea o lea ua matauina e le matou vaega i lenei tausaga, ua lua lava masina sosoo o sau le lipoti a le Consumer New Zealand. O le tulaga lea ua i ai, ua na ala ai ona faasau le vaega ma fai suesuega lea, ona e i ai ia tina ma latou alo atu i luga o le TV, ua mu i le sunscreen. Lea la na avatu le latou latou faasea e fomai. Ae sau le tali a le fomai, e le o lava le sunscreen. O la e o la e avatu tina sa faaaoga le mea o le 50 o le sun protection factor le faaumi o le SPF. A le fai mai, leai e le o lava, toe faaopoopo. E, a, o le, atonu o na e, o na e tautala penai, ona e magaomia e vaega lea pau papae se tulou lava le gagana mai Europa, a, ona e le o lava le puipuiga faanatura, puipuiga o le tino, a, melanin, a. A o tatou, o lea lava, e le manaomia e tatou, a, ua toatele lava o tina Samoa le fai mai e leai, e, e taumolimoli lava matou i le i fautuaga a le Soifua Maloloina a Niu Sila, a. Faigata, e le o sau le faa, le, ia, ia mea o faatonuga ia o, o, o aoga a Niu Sila e faaeseese mai ia ituaiga tino. A fai mai, o tele o faatonuga lea sau i le TV, mea ia e faaaoga e tatou ma, ma aoga ma faalapotopotoga, o la e sau mo le au papae. A malamalama la tatou i ituaiga mea faapea, aua la e fai mai tina, ia, la e sau nei ma na mea, a la e manaomia e tamaiti le SPF sunscreen 30 ma le 50, fai atu leai. O mea na e faapitoa mo i latou e soifua mai Europa, ona e le lava le malosi o le la i le mataulia e le mafai ona tuu tuufau e le Atua nisi e nonofo i vaega eseese o le lalolagi e aunoa ma se puipuiga. O le vaega la la i atunuu malulu, e le lava le susulu ma le malosi i le la, e le lava foi la le puipuiga faalenatura. A o tatou le i le equator, e maualuga le puipuiga faalenatura. E le manaomia la, a la toe tuu atu foi la le sunscreen o lea e lava le puipuiga faalenatura, a lea e manaomia e le tino o tatou le vitamin D. O le vitamin D e fesoasoani i ponaivi ma le tele o vaega o le tino. A toe tuu atu la le, e le popole tele la le vaega lea mai Europa, e faigofie ona maua e latou le vitamin D. A se ona poga, e leai se puipuiga faalenatura e aafia ai latou i latou i isi mai o le tino. O le tulaga la la e mea ia o sunscreen, o le sunscreen la, lea la e ua lua nei lava masina sosoo o sau i le lipoti a le Consumer New Zealand, ua maua ifo ma suesuega, ua na ala ai ona faaoso suesuega nei o nai alo ma fanau lea na mu sunscreen. E ifoga, o isi matuai ova i segi le SPF, o isi matuai maualalo, a, pe a faatusatusa i le tulaga lea e sau i luga o le oloa. A, pei o ia, e faitau afe ia sala, ia, o te, ua sau le isi vaega muamua pe lima ea pe ono ia company, ae toe sau le, e faapena foi le numera e tau mai ai, o lea e sosolo faasoloatoa le alofa lea i ai nei. Ae fautuaina lava tatou tagata, So ia tou te o e faaaoga mea na e le o mo tatou. A o vaega na mo nai nai vaega ia e le e papae le tino, e le lava le puipuiga faalenatura. Atonu i te ua e mo taua foi puipuiga o le tagata aua e eseese tagata. O isi tagata la e moi o Pasifika, a ua aafia gofie ua leva foi ona i inei latou tuaa generations a i auga tupulaga. Ia lea la ua fanau ai si ua tai pe ua amata ona tau tau climb, acclimatizing nei New Zealand ua tau maua ai. Na i ai isi tagata na ou, i ai le taimi na ou fai ai le galuega i le ACC. Na ou alu lea ou te faamatala upu i le faamasinoga o le isi alii na finau i lana case. Ae faaali mai le patua o si tamalii lea, ia na maua le mea lea o le melanoma. Ou faapea, oh, o le Pasifika, ia ai ua leva foi ona i inei, pe ai e masani ona faalala ae. Aua e i ai le isi faamatalaga lea e fai nei i Niu Sila, e ese lava le vevela o le la i inei, e ese le vevela o le la i Samoa. O tatou pei tau i ai se afuafu foi lea polokaga ia se mea, ia a o nei, ia sau lava faasasao tonu o le tino o le tagata lea pei na mauagofie ai tagata i inei. Atonu pau lena o le eseesega a. O le fautuaga masani lava ia i toto tagata, i alo ma fanau, ia ma tatou matutua foi, tele mea faigofie e faaaoga. Faaaoga le vitiafu lima umi, faaaoga le pulou. O le faguu Samoa, o le, o le sunscreen e fetaui lelei i tatou tino, o le SPF 7. Ia, o le tama lena e aoga ia tatou. O i Samoa ia, e te le i vaai, e te le i faalogo i le isi ua, ua moa ni cancer po o le tulaga i Samoa la, a o Samoa e vevela le la. Ona, o la e fetaui. Ia. O le tulaga la lea ua, le suesuega la le tausaga te'i nei ia Iuni, tausaga le 2020 a le FDA, mai o le FDA a lea i Amerika, o latou la te faatagaina ma latou faaleaogaina ia mea o vailaau faaaogaina i oloa. Lea la le suesuega lea na tea nei, tausaga tea nei, e sau le lisi, toeitiiti lava lisi, o vailaau uma la lea faaaoga sunscreen. Ua le pasia. Aisea? Lea foi na taua i tatou talanoaga ua mavae atu, o vailaau nei e maua mai le lab, i suesuega le lab, e tuu atu le vailaau la e fiki i luga le gila, tusa la ua mimiki e le vailaau le UV, a o le UV o le UV a le masini. Ke le iloa po o ai le palagi ua alu fai lana pisinisi i ia ituaiga mea. O le lima lea ua uma ona taua i tatou polokalame E i ai mo pupu foi na le sau le afi. Ia. E tuu atu loa sunscreen le vailaau lea, sau le UV o le la ua vaelua le vailaau. O mea la tau free radicals. Ua oso loa i totonu o le tino, maua loa le cancer. A la fai mai, ua cancer le la. A la cancer le la o le vailaau. La la tuai fua le la. E le i, e le e le, la, a tuai kaka le ia mea nei i le la, ua tusa ua tuai i le Atua. Na ala ai ona fai e le Atua le la, ia maua le vitamin D e ola ai le tino. A lea ua cancer loa le, a lea e faaaoga le sunscreen tuai loa le la, a le, a lea e maua ai foi suesuega a le FDA lea ua aumai. E liliu, e vaelua e le UV o le la le vailaau, alu i totonu, alu loa taamilo i le alakoko. O le mea sili ona leaga, ua maua mai suesuega, ua maua i suā susu o tina se i tulou le gagana, lea e faasusu latou tama. Ia vailaau ia, mafai loa alu le toto. Mea la lea e fai atu ai, o le suesuega lata mai lea e talanoa ai le suesuega a le ia ma le FDA le pasia vailaau. E leai la se isi e toe finau i ai. Atonu manaia foi mo le ituaiga polokalame lenei o lea e faamatala atu suesuega faasaienisi mo ni faamatalaga ma faaiuga lea ua aumai. Ae moni, a vaavaai foi ia tatou lea na ola i Samoa, ia, a o vaai le au kamuka po o le aufaigaluega ia e o atu lava e la tinitini, mu tinitini le la, a. Ae ta te le i faalogo atu au faapea ua maliu ona o le kanesa o le melanoma, pei o le mea lena. A o i inei i Niu Sila, ua i ai tagata Pasefika ua maliliu ona o le melanoma. Lona uiga, e i ai foi lava isi tagata e aafia gofie o latou tino i le mea lea. Ia e pei e tau mafaufau foi, fuafua ai foi le tala lea e tau fai atu leaga ua uma ona faamaonia. Ae mo le toatele lava ia o tagata pe a tuu ai foi suesuega, o lea ua faamaonia e le aoga ia tele o vailaau ia na faaaoga i mea ia. Na o le maua e tupe a latou ia na faia ia fagu nei kulimi nei, ia a o lea ua maua nei na o le e le o talafeagai ma latou tusiga lea e tusi ai i luga ia vaega ia. O le faamaonia lau Afioga ma saga o tulaga ia. Tele na ua alo fanau sau i luga o le news, mu sunscreen, ua oo ai aumatutu, o isi matua mu lava le tino. A o le mea leaga ai a tagi atu i le fomai, fai mai le fomai e le lava. Ia atonu e le i mau manatu tele foi le fomai e faapea ai o le sao lava lena o le mea, ia ae tatau ona mafaufau foi aua e, ae sao. Ae pei o le tulaga, ia, ae mea sili lena e le iloa atu lava o le faguu Samoa ua i ai le faamaoniga lea ou te vaai atu ai, a, o lea e omai i i le, ia, ia ituaiga vaega ia ua taulia, ia o lea e pito lava i luga tatou ma le olive oil, a. O, o vaega la ia o le, o le natura, ua na sue faatasi ma vai, ma vailaau ia, aua vailaau ia e le ni sunscreen, vailaau ia e faaaoga sunscreen taimi, na sue faatasi. E maua, e maua faatasi ai le, le, le ituaiga treatment na fai, e faakusa ai, ae maua e foga. Ia o le koko, o le suauu, suauu lea faguu Samoa, e fitu, e 7.1, a o le olive oil e 7.5. Ia o le castor oil e 5.6, almond oil e 4. O, o le fetaui uma lava vaega ia i le, i le, le ituaiga tino lea tatou Pasefika i le la. Ona, a, a faaali atu se ata i suesuega nei i tatou screen i le, i totonu o le tino, i le vailaau lea e faaigoaina o le melanin, a, e pei uma se faamalu. E alu atu lava le la ma tau ai i laulii e le tau, e le tau i se sele o le tino lea ma a. Ae e, e pei ni faamalu foi lea o le tele ia o faamalu faapea i le, i le pau o le tino. Tatou, a, e leai se vaega faapea i le vaega lea mai Europa. A, ae a maua foi e togitogi foi lea e le se faamalu. A o tino o tatou. O le vaega la, mea la e, a faaigoa i science ia tulaga lea o le lanu o le tino, e le faaigoaina o le black and white. E faaigoa e matou o le shade. O le, o le shade lea o le lanu. Ae le se, ua pei ua avea lanu, ua fai ma mea foi lea ua faaeseese ai tagata. O le tagata ia na fai e le Atua, e tasi, tasi lava le tagata. Ae ona o le vaega o le lalolagi lea e aumau ai, mataulia e mofia selau o tausaga ma afe, ia, e le, e le manaomia e latou le puipuiga lea ona e, mataulia o le la e susulu atu i vaega malulu e le, a o tatou lea i Kueta, ia, manaomia tele e tatou le vailaau. Ia, vaai ata ia pe a faaali i se isi tatou polokalame, e pei uma ni faamalu. Ia. E i ai le faamoemoe mo le agai pea i luma o le tatou polokalame, e i ai le taimi e iu lava ina outou vaavaai mai ae avatu ai ma ni ata e faamatala atili ai mea nei e faafaigofie ai foi mo le faafofogaaga a le atunuu. Ia leaga o le toatele lava o le tatou au faafofoga o lea e i luga i le 106.1, ia e le o maua e latou ni ata. O lona uiga e penefiti ai na o latou lea e i ai le Facebook i le taimi nei. Ia ae pei o lea e tau agai i luma le fuafuaga a le tatou Ofisa Faasalalau ina ia fai polokalame ma tuu atu i luga ia ata nei e malamalama atili ai le mataupu. Ia ma le faamoemoe o lo o agai pea i luma Niu Sila ma le faaaogaina o tekinolosi. O lea e loma foi le faaaogaina o le 5G i inei i Niu Sila, o le taimi nei e 5, o le 4G. Ia atonu o le a lelei ai foi mo ata e avatu i luga, ia ma taugofie, tausia a taugofie ona faigofie ai loa lea ona faamalamalama atili nisi o mataupu. Alo, ia, faafetai mo le taimi, ua uma foi le taimi o le ta polokalame. Avatu nei avanoa e faafetai tele lava mo le faaaoga o lou taimi, o lea foi ua faaopoopo atili i nisi o tatou mataupu nei, suesuega faasaienisi mo ni faamatalaga. Ia, e avatu le avanoa mo lau saunoaga, ia ona faamuta ai lea o le ta polokalame. Ia, faafetai Afamasaga mo le avanoa, lau Afioga. Faafetai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. E faamalulu atu i tulaga ne i aveeseina i nisi suesuega nei, a o suesuega nei e le mafai ona toe sui e se isi ua faamaonia. Ma le isi tulaga, ia e taumafai tatou e e taumafa le faatele ma le faisua ma le felauaiga ina ia lava le faipa i le tino, aua le puipuiga, aua o le tulaga lea i le faipa lea, lea foi e faamaonia i suesuega, aua lea e taumafai ia e tui puipui, a o lea ua tele lona puipuiga o le tino i taimi o le fai tui puipui. Ia o le tulaga lea ua faamaonia e suesuega. Ia ma le isi tulaga, ia o le vaiaso fou lea o le a la malio mai ai le doctor le faapitoa ia ia le suesuega lea, aua matou ia mo support, support staff. Ae mo le taimi nei, ia faafetai lava mo le avanoa. Malo faafetai, ia maua foi se isi avanoa toe talatalanoa mo le faafofogaaga a le atunuu, ia faafetai foi le faafofoga mai, maua foi se isi avanoa toe talanoa. O le taimi nei ma te faatofa, faasoifua. Vaega faamoemoe.